Whawheloa ima whaatalo whātu. I le pa ia maurunga le tātou atinu le suafa manu mālo le tātou le ifa ole Jesu Kiriso. Tātou mafuta fo i ala le tautua si fonga lau mua. Tātou ole mai ai le nei aso fau i ai le alofa ma le anga leo le atua le asong fua le nei. Lua se fulma le tasi al masino APR lua afe lua se fulma le lima. Tālofa lava. Alo maia o le tātou sauninga loto le nei tai au. Te ta ia le sunga i le whaifi auto ina, Reverend Alta, nove vaila au. E kalesia whaapoptonga Kerusiano Sāmoa, porirua i Wellingtone. Usimaya le whaafonga. Le suafa Jesu Kiriso le ao le kalesia. O te mai whatalofa ma whawhelo atu i le whawhonga anga le tātou atunu le nei whoitai au. Te tonu malei fua mai. No tātou atunu i le rofa ma le anga le lei o le atua. Wana whawhangu ina mai e lo tu soi fua malo uola. I le nei fwoi esu fau. Wea fwone nei awa noe. A watu ai whamanu yanga o le vai tau o le aso maliu ma le aso toi tu o le tātou o li whaola i le whaafonga anga o le tātou o tunu. Ia e wala watu tu mai o tau whinangalo ma o tau nganga tātou tāpua i le atua i le nei tai au sei o tātou te tālo. Ala whai mailo o tunu i le nei tai au e na o mawai atu le pōngi sā mala mātou malo longa o le pō. Wai whanguina mai mātou lo alofa tū noa. Mau a mātou mōri mau ina foi lo mātou o fie. A mātou tāpua inga o le vi inga ma le whane tanga e whaafo i a te oi. Awa mai lo o nganga. E manuia ai. Awa o mātou tālo elai lo suafa Jesu le li i mal whaola. Amen. Whaita wina o le tuspa ia, tusfilfilia wa maua mai le evangelia luka. E rona mta upo e luas fumalfa. Au te whaita wina mai le whai upo e iwa e whangata mai le whai upo e sfumaleono. Luka i rona mta upo e luas fumalfa. Whai upo e iwa e whangata mai le whai upo e sfumaleono. O lātou toi fōi mai nai le tūnga mau, o na lātou whamatala mai lea o ia mea uma, i le toa se fulu mai toa tasi, a toa mai lātou uma. O Maria fōi le makatala, mai o ana, ma Maria le tinao ia kopo. Mai lātou uma sa ia te i lātou, o i lātou ia, e na whamatala mai ia mea i le au apostolo. O lātou manatu fōi a lātou upu e peise i se talanoanga. Lātou te leita li tonu fōi a te lātou. Awa tui lunga Peteru ua mamo e le tunga mau. Ua punou fōi. Ua iloa e ia o ie ua tū whatasi. O nālu ai lea o ia ua ofo i le mea ua whaia. Whauta fōi. Ua olto lua i lātou I le aso I le aio e mau le ingoa. O lo lava mai Jerusalema e onunga fulu o se tātio. Sa whitau tala I la ua ia mea uma ua whaia. O la whitau tala ma whesue a. Ona whala talata mai ai leo Jesu ua o whatasi mai la ua. Aua puni tia o la ua mata o lea ua le loa ai o ia e la ua. Whetalai atu ia I a te la ua o a e ia upu o urua whelafulafua iai. O urua sāwa vali ma ua mata whanonoa. O le tasio I la ua I ngoi a Kaleopa. O tali mai a te ia o whapea mai. Pena o oe ea lea o mau. Jerusalema, malelei loa, o mea o tutupu ai I ona ponei. Ona whetalai atu lea o ia I a te la ua o a mea.
Ona la fai mai ai lea ia te ia. O mea ia Iesu le Nasareta. O le profeta lea sa malosi mea na whaia. A toa mana upu I luma o le atua ma le nu uma. Whanmanu mai le ngango le atua I le whaitawina o na fionga mai a tu mau ia te ia lona lava vi inga nei se iao I le whawavau lava. Amen. O le aso nafi o le aso sa whamanatu I na ai le lalolangi kerisiano le toi tu mai o Yesu Keriso. Le alo le atua mai le oti ma le tunga mau. O le tala o le toi tu o Yesu Keriso, o le tala na taualunga I le vai aso whaingoa ina o le vai aso paia. O le vai aso na uru fale whaatupu ai Yesu I Yerusalema. Fea ngai ai Yesu malona whaalata ina. O lona whaamasino ina. O lona whaasala ina. O lona whaasatauro ina. O lona maliu malona tanumia. Ai na taua lunga le vai aso I lona toe tu manu malo mai. O te tono to teleo tātou sa o I le lotu. Ma wai tapo inga le aso le toe tu sa tātou whalongolongo. I le whamatala ino mōri maua le au whaia vangalia I le tala o le watu o whawhine. E ave mea manongi I le tunga mau o lo te wai Yesu. I le tafa o ata o le asolo na tolu. Talu o na maliu Yesu. A eo atu o na o le tunga mau tu fua. A wale ise tino maliu o Yesu. O inana mata alia e aile tala ua toi tu Yesu. O le tala na maua mai e whawhine mai tangata e toa lua na ofu I ofu pupula ma la au mai le tala mauti noa. Ua toi tu Yesu. A fatu se tusa tala le o apostolo a tonu ese moni maua I la tau I mena tutupu I le vaveao lea. Ai lea se fe se inga I la lato mori mau. Ua toi tu Yesu. Ma ua vea ai tala o le maliu ma le toi tu o Yesu Keriso. Ma o ngāto tonunga le mo le fatu o tuanga kerisiano. O le tala o toi tu Yesu. O le tala ave. Ma le tala momoli. O le tala e tutu ngutu ma tutu talinga. Mai lava I le vaveao le asolo na tolu. Se ia o mai lava I o tatou au ngā tūpulanga. O le tala na amata mai I le tuunga mau tu fua. Ai tu sai ma le moli mau a luka. O lea na wha savali ma wha talamnoa. Le tala mai Yerusalema e anga I atu I e mau. Tu sai mal mole mau a luka e leo se tala e te tau ona ngu ai fofonga o tangata. Pe tu tuli ai foi le whalongo. Pe le mawhau ma le manatu natu iei loto ma nganga o tangata. E le ai. O le tala na o ma whawhine. Ma whamatala I so o Yesu. O nao foi leo so ma whamatala I isi tangata. Ma o lea foi na whalongo I ka le opa malona wo. Na toe foi e mau. Ma ua la whetau tautala I mena tutupu I Yerusalema. A o I le ala. O tala I le maliu mal toi tu o Yesu. E leo se tala e mawhai o na ina, pe tau fia se tangata e au noa ma le wha ma tala ina, ma whetau tala ai. E wha soa ai, e tu whesili ai, e tō manatu ai. E le wha upunga wha Sāmoa le uta le vale tau whimau, le uta le poto e whetalai.
o le tala i toi tua Iesu, mai le oti ma le tunga mau, e leo se tala e tatau ona fai mauta le vale. O le tala e tatau ona whetālai whaauta le poto. E volte le tonunga o tangata Sāmoa fai mai, e fai vai o tala. A e fai talinga au pā. O le tala le maliu mal to tu o Iesu, o le tala e fai ona vai. O le tala e fai lona ngutu. O le tala fo e fai ona talinga. O le tala i ei ona mawhauwhaunga, ma ona mana tunatunga. O le tala i ei lana whe au momoli. O le tala e whaatupu manatu i mawhauwhau, ma loto o tangata. O le tala fo i ei lana rui tau, i so i fua, ma filifilinga whai e tangata. E leo se tala e tau ina tūsia i whamaumaunga. Ai o le tala e whe pāsia i loto ma mawhauwhaunga o tangata ola. O le wainga lea sa tātou whaitau ina i le tae o nei, mai le mōle maua luka. O le wainga i le ma whai o na pūni tia e se tangata o tala ma mōli mau o le maliu ma le toe tu o Iesu Keriso. O le wainga foi o lo au mai ai le whiau, tātou te mō o mia le whaatasi mai o Iesu mai tātou, i teimi tātou te whaatala noi nai tala o lona maliu ma lona toe tu manu malo. E no whaatasi ane Iesu le savalinga, ma le whaatala noanga ka le opa malana wo, o i nāna wha mala malama, ma whaalo loto i nā e Iesu le tala noanga o lo whai. Au tātou whia ngai ma wha moe moenga o le nei aso, o nai a o onga nei mo tātou i le wha soa o le nei tai au, mua. Ia vei tātou ma ave whe au o tala i le maliu, ma le toe tu o Iesu Keriso. Lua, whaava nolo loto i le awa i mai o Iesu, tātou te tala noa whaatasi, i tala o lona maliu, ma lona toe tu manu malo. Tolu, tu sa lava pe pōngi sā, ma le manino la tātou waai, ia Iesu malon whaali mai. Ai whaalo loto ina lava e Iesu o tātou loto manganga. Tātou te iloa ai le winga moni o lona alofa tū noa moi tātou. Ameni. A tātou vi atu le pese o saunia. Of the
E o tatu talo. Pa ia, e pa ia lava lawa fio le tuo le na whaia le langi, ma le laro langi, ma mea o tumu ai. O lawa fio lava, o le atua mai le amatanga e o lava i le ngā taanga. O le atua na e whaia le langi, ma le laro langi, ma mea o tumu ai. Mātou wala whai mai nei tai au, e na wai whawhangu ina mariso i fua ma le ola o loa tunu. Mau tangata i le nei tai au fau. Mātou mōri mau ina whoilo mātou o fie. Mātou whawhatai o no loa lofa, o le mawai moi mātou, wa wai fōai, o mātou sa ili, ma mātou maua. Ma ua whao ngā le sosia ma le tamau a inga o lo e whaasoi na mai moi mātou. Mātou whawhitai o na au e whionga mātou te whaitau ma whaalongo ai. I le nei whai vai tau o le whamanatu ina e le lalolangi kerisiano o lo maliu maloto soi fua manu malo. Wa vea lava o fionga e whaima ala mātou te whaitau ma whaalongo. Le whamatala ina o loa lofatu noa mō le langi ang sala. Mātou whawhtai o no Yesu Keriso ma le tau langa o le tōngi ola. I lona soi fua o foina mai. Wa vea ma wha moi moi ola i le tangata anga sala. E na ue manatu mai, ia i mātou, ma ue whaia le tau langa le tōngi ola mō le lalolangi ang sala. I lawa fio le vi inga le whamanu ma le whanetanga e whawavau. Mātou whātou ese ma whamau lalo i uluma, o au i mātou lava o le whanau ang sala. Le ato toa mea mātou te whaia. Telefoi na wha tumu lima lo mātou wola ngā lulue, ma le ola tau ma whai mo lau fio. Mātou talo ia e wha ngalo mai mātou o lau whanau. Mea wale ato atoa o no mātou whaia, o no mātou valea, ma lo mātou whatamala, ia e wha pale mai lo mātou atua moi mātou. Mātou te tālo matui nātu i lau fio whamoe moenga o le nei aso. Le ala whai mai o lou nuu mau tangata. Ma le whenga iai ma whamoe moenga ese. To tono a inga i to tono o ngā ruenga. Mātou te tālo ia awai mai lau fio e manu iai o mātou whaiva o le nei aso. Mātou tālo mo e o lo whata otolia i tono a inga ma mauta ngasi. Iai au whamalo longa. E wāla whai mai whano noanga o le nei tai au. Mātou tālo mo au wha mawhanwhananga. Mātou tālo mo e o lo i tono whale pui. Mātou te tālo i na ia maua lo lātou salamo i o ruma. E mātou tui nātu le ngā solonga o whamoe moenga o le nei vai aso. Ia iei lo alofa tū noa, turi loa ina ai o mātou wola. Le nei aso maona whamoe moenga, awe mai lo nganga se iau lava ina. Uma le nei aso ina ua tū mau mai lo alofa moi mātou. O mātou te tālo ia, ma te talo le leoa, ai le leoa i lau whaafofonga anga lo mātou atua. Ia whaialo lau whina ngalo, ai le o mātou lotu. O mātou te tālo mwala au e ala ia Yesu Keriso le li i mal whaola. Tu mai o mātou lunga ma lunga o lau whanau le langi atoa le lofa,
ma le file mua la wa fio le atua lo mātou tama. Ne lo fasisi ese o Yesu ke riso le li i malfaola. Ma futa ina i mātou e lo lava nganga pa ia nei se iao e le whawavau lava. Amen. O le na ua whaafonga le tātou wa tunu ui le sauninga lotu le nei tai au, te ta ia le sunga i le whewhi auto ina, Reverend Alta Nove Vaila au, e ka le sia whaapuaptonga Kirisiano Sāmoa i Porirua, mo le atua i le mātou nganga whaafteitele lava, le sunga le tau ina, ia mo le tāpena ino le tātou sauninga lotu, a meisi le upu fola le nei tai au, e tō matau ina i fo i ngā luenga mawhai wālo filima, ia meisi fo i mālo longa le nei aso, a le tātou wa tunu ia le mole mana le upu le nei aso, Famnia te foi i lo sunga le toina, ia o le tapo inga foi alfa le tua male nofo alo, ia e whaapea le mamalu le kalesia whaaftai tele lava. Wa luas fu 5 minuta te enei le tu la fito le si fonga la mwe Wellingtone, ia o le vi inga nei o le tua, whangasoro i leo le tato poklame alfa le fitu, ia o le poklame masani o le ata o le tai au. Good morning, kia ora, ta alofa lava. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
le aia se whainga mea e asa ma se lape. Kai fonfonga. Sāmoa. Kai mo le balaulia. Hi Sāmoa, is Auntie Tala here? Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the babayao, su fongalo mua, atau le tayao.
Ya programa le atal tai au le si fonga la mua toi fa felo i toi fa tala fatu le tai me le tai au ma lo le soi fomaria ma lo le langi mama ya vi le lo fole tua tata wo le mai fo ile nei aso fo ya fa popo le to soi fo ma so mata wola ya wa fo ile tata maftanga ile nei aso ya i le tautua i le ngata i lunga le leo le tasi ona tesi ma le tasi fa mo ya fa pe fo le tata maftanga i lunga penga te fa ilangi fa talo fa felo ya tu ya ile swa fa ma lo le tata wali fa ola o Yesu Keriso le nei tai au ya misala fo yo le wa si le fi un fo tatou le aso malo lo fo le nei ya o le to te le tatou fai le au ngalo lue ya ai pangale ya pe on silfia ya ele malo lo fo le tatou tua le fo la o tatou mafuta ya fa felo ya toi mo le nganga fa alo le pa ia mo le malo le tatou tunu ya na fo mai atu mo le sauni ngalotu ya pe on fa fo ya ta plena sungo to ina nove reverend nove vaila au ya a ole nei time ile tai au ya fifi la vole wa vai atu le wa sa vale mai na uso ia ma tu tenga le lua fata si atu le sa mari fa valu ya mis fo ile sunga ya pole uso ya Jeremia po Jerry tapu manaya ya wa mo fo le maftang le uso ya wa le utele na malo lo fo inga benga le yaso ole va yaso pu fo ile nei ole va yaso pu fo ile nei ya wa le malo lo fo las freile lo no winga ole to tele la vo tato ya na le tolu sa fai ngal wenga le neva yaso ya ma le foi nai malolonga ia ma futai foi ma inga ma fanau ya fai foi stala ma mo foi sina moela tau ya awa foi ile ya nai mo fa popel malosi awa le fanga ya fi au ngal wenga ya o fa na fa malulu atu tatu tunu ila tu lo fa nga ma tatu app ya olo yese fa le tonu tatu app le temile ya ai le o toi mamau ya ona toi vatulea toi fa foi sia na au nanga ya mo ila tau o fa fonga mai tono nga wenga i fa nga mai tatu app ya lo politi munga le mal malulu le wa tau fa le tono mai tatu app le tai au ya ai le toi mau ya ona fa le lo le ya ona vatulo le ma fa fonga ye tatu tunu ya le wa al tatu fisa fo ile sabe Jerry talo Jerry ya sai fo ma ni vai ngole nei vai ngor tai au ya vas mano la fo ilon sai mano nga lue se am nga lue ngol nei am tai nga fo nei vai as ya pe nei le yaso malo lo ya sai fo ma wi nei tai au tas malo la vateri ya mai le am tanga fo i o le nei vai aso e mai se le tai mi o le malo longo le aso maliu ya na tu e tele fo i sa pisi fo i le na vai aso tu na ya o le fo wa tato ya le nei tai mi ya o le aso tu tu nafi ya lo winga ya sa pisi fo into tele tato ya ole ya mai le fa ingol vaso Jerry sa ninga lotu ya sa noanga ya lo so lo ngale le mea uma ma na ya fo ia tu langa fo pe ona ya ia le so mali ya nga te fo le o tato nga e fo le so le to tu le so pe ona ia so nafi ya o te lo le sa e awo ya nafi sa ninga pe ona ma sani ai tole mo le fatu a malo lo asa uninga lo tu la so nafi ia ai on mato e kale si na mato mai la sa uninga lo tu la so tofi ia sa wela sfraile ia lo i mo le pola sto na le pola sto na ka se tum io sa uninga lo tu na tu fi sa fa pena le tiro e kale si ia sa o le lei ia sa fa se sa uninga lo tu e kale si nafi Jerry ia sa nga ia fo sa uninga la so nafi ma mo le mawina fo ia nisi fo por kala me wala fo il famna tu no le seta mo to tu ya mana ia fo fi au moli e to e ti mata fo il tatu fa nga malanga ni to sang ya ile mafua anga fo iole le maliu le fa ola mo to tu ma ya ono tu langa ole lana ngalwenga fa misiona mo tatu ola fa na ya vea fo io se va nga to ti matalia nga ilungo le nga I pe o tatu au fo la ngol nei tau sanga me se fa fo nga tatu tunu ya sa ole le ya Jerry ya ole nga ya tar si ya to tu ma Yesu ya ma salamo ta wa Jerry ya wa ta u ma ta un ta salamo ya tatu mari ma ye tanga ta voile le umwa le to tu wan nafi ai le Sāmoa ma tu ale au nga almali ur ta tu ni
Ia, ai te ona le tātou teimi. Ia, le la atu e te whaia le tātou whaatalofa le tātou tunu. Ia. Ia, ntai le tātou pese, ia ma tātou mafu, tātou ila fōi. Ia, se ipa ia le tātou pukarame le ato le tai au, ia ala fo atu, ia te whaatalofa le tātou tunu. Ia, lei le ngangolo loto maulalo nei vanga le tai au, ia mātou te whalofa whaatalofa atu le pa i maulungo le tātou tunu, i on tūlanga whalupe, ia suisunga i whawhenga taulangi, maulatou whalitua, i so se whatawhai taulanga, ia sa whapena fo i o na ulufale, ma ulufafo fo i le aso na nafi tapo inga, ia wala fo i whamna tuina pe o na iai, ia le nei vai taimo le seta, ia maanga ia tulawa le toi tua pe o na iai le aso na nafi, ia ma loma, whaftai fo i tūlanga fo i uputi mai, ia ngāta fo i lea, ia o toi whamanatu fo i mōre au keu siano umanawa, ia pe o na iai le aso na nafi, ia le uo mai fo i le nitai au, wha o popo le so i fua ma leola, ia whaatalo whātua le pa ia maulungo le tātu tunu ne tātu tinamata mā tutua o whaafonga mai, ia ngāta fo i leo le tō telo le tātu tunu o le pena, ona maua me le tātu porkalame le nitai au, ia awa o le malo lo le tele o ngā luenga le nei aso, ia i le nganga maulunga ma nisi fo i o ngā te leona i tātou walum whanau, ia o loo whenga i nātum whai ngā mālo longa re nei taimi, ia whaatalo whātu ia tau tau le nganga le roto maulalo, ia so i fua manu ia le nei tai au, ia o le tau tua lawa le nei male au unanga le tātou ala leo le Sāmoa Capital Radio le nei tai au, ia te tau loa ina loutou pa ia ma loutou mamalu tālofa, ia tālofa lava. Malo, ia la tātou pese, Lei. So le tātou puklame.
Ia, toi whatalo whātu nei teimi o le tala le tau mua tātou Wellington i le so, o le whamere wai tau. O le so la ia e whaiasi malolosi o timunga. E teimi e tau lau fia mai ai a waoa. A o le au te lenga lava o le nei aso mua tātou Wellington e whaiasi timunga o le nei aso. Ia nis teimi o le a malolosi mai savili ino fuanga ta alai lai. Whasolo atu le aso atai au. Toi fo i mai le vai o le la. Whapena fo i le stofi es freile. Ia a le aso lua atai au. Aso lulu. A stofias freile ia le famele vai tau ia eva ai le la ia se vanga lai le so ia e malosi ma to uti munga le ia so atoa lo no winga ia fuafuanga la vai me tau na fai ne ia so ma lo le fale pe fa pena sa fuafu ni ta faonga ia ai pule la vale ainga ia pasolo atu le motu isaute o le famele vai tau e fa pena fo i auto ia e to uti munga in el sone kala istete va ai le lai Queenstown lo winga ma na Queenstown te fa le so o ina vakako le whapena fo i le vai o le la. Ia sule lai le so. Ona whasola tūle si o tātou tenu i Sāmoa le nei aso e pāpāwha i tiri a pia. Ia lua se fulu ono le mawhanawhana o le vivera le whaamawina lua se fulu ma le valu. O suwa i fiti, ia e au waoa le nei aso lua se fulu wha le vivera, a le mawhanawhana o le vivera le whaamawina e tolu se fulu. Ia rauratonga, ia pōkuki ailani e pāpāwha i tiri le so lua se fulu ono. Ia le mawhanawhana o le vivera le whaamawina e lua se fulu ma le fitu. O le malulu le tau nei mo Wellington e se fulu ma le lua. O le mawhanawhana e se fulu ma le ono. O porirua, se fulu ma le tolu le malulu, se fulu ma le valu le mawhanawhana o le ea. Pasolo atu i loa hat. Se fulu valu le mawhanawhana o le ea le tau nei, se fulu ma le tolu le malulu le tau nei. Pasolo atu i wainui mata, se fulu ma le lua le malulu le tau nei, se fulu ma le valu le maulunga le mawhanawhana o le ea. O apahat, se fulu lua le malulu le tau nei, lua se fulu le mawhanawhana o le ea. Mai tau atu e peo na mele vai tau, ia i le so lava ia, le aso ngafua, le aso malolo, ia i New Zealand ato, o le tele lava vaenga o le atunuu, ia o le ati munga, ai mai se lava le motu i saute, o le motu i matu nei, ia e la, ia vaia le la i au kilani, whaasolo mai i Hamiltone, o le whaasolo mai le i nai Gispen, ia e vaia le la i ati utau lon winga, se vangana ai, ia le pito lava i lalo le motu i matu nei le i Wellingtone, ia le famele vai tau e to uluti munga mamafa inisi o taimi. Ona whaasolo atu lea i le taimi e ngoto i foile la le fiafia nei Wellington e se fulu male ono minute i le tu la e ono e ngoto i foile la. Mo Wellington to e oso le la le tai au i le to e 5 minute i le tu la e fitu. Mo tato Wellington. Ia mo le au whangota le nei aso, ia vai pe sau fia se faiva. Ia mai se lava tato Wellington na sua le te whasau atu, e sua le tai le tau nei, i le toe tasi le minute le tu la e se fulu ma le tasi. Pe le tai le fiafiana nei, le tātonu le tu la e 5 mo Wellington, ia toe sua leo le tai le fulu iwa minute te ai le tu la e se fulu ma le tasi le poa na nei. O porirua, ia mo le au whangota, pe le tai le tau nei le te au le se fulu, sua le tai le fiafiana nei, i le 5 minute e te ai le tu la e wha. O le au te lenga nā tūlanga le ai le tau, ma le tala le tai, ia mō tātou Wellington, ia e meise fo inisio vāenga o New Zealand nei, le motu i mātū nei, whaasolo tuai le motu i saute. Ia ai o le swing o le tupe, ia i le so, se i tuatu le usa Jerry. Ia, o le swing o le tātou tupe le so, o le tasilta la New Zealand, mau ai le 5 suma le valu sene Australia, ai 5 suma le tasi sene, 5 suma le valu sene Amerika, 5 suma le tasi sene le tasi tala New Zealand i le 5 suma le tasi Australia, o le tasi tala New Zealand, ia o le maua le tala 5 suma le ono ia iso tātou tunu i Sāmoa, whaaftaile anga le lei, ia whaaftaile ala lofa iso tātou tunu. O whaamlianga wa soifua ma sa whanau, whaamnau to tupele tātou imeli masani, asa whanau at samoacapitalradio.co.nz. Manuia tero to wa soifua, o tonu soifua mai lene aso le asu luas fumulatasi o Aparila, whaamnia le atua ia te utom to e whaopoponi stau sanga sa tele, ia e fo i pele malosi e warwhianga ia i whiau mga aduenga. O le tus whaitau o le neta e ao, mauale le salamo o se lau sumale iwa, ia alo no whai upe se lau luas sumale valu whapelo no whaitau wina. O le mea lea o te manatu ai ua tonu au whiau a toa umalava
o te ino i ala pepelo umalava. O le melea o te manatu ai ua tonu au whiau atoa umalava o te ino i ala pepelo umalava. Lona winga ia o loo whaataua i le ino i le pepelo ia i le neivaenga o le tai au ia manuia te leo tau asoifua.
O tala mena tupu le tala whaasalo pito lo langi le so ia lua le aso lua se fulma le tasi o APR le tausanga umawai. O le so i le tausanga fitu lima lua PC fai tele si levo le tausanga le nei. Fitu lima lua PC na mauai e tangata to olua nei o Romulus ia ma Remus le nuu o Roma. O le tausanga e tasi valu lima. O le nofoa fi mua lava na kolosina ia le awalau papa lea ia malevai lea o Mississippi River ia ile so. Ia nanga iatu ia le nofoa fi lea ia makolosi le awalau papa lea malevai lea o Mississippi River Bridge. Ia mai Illinois i Owa. O le tausanga tasi valu ono tolu. O le tangata le nei e suafa ia pahaula. O ia sa whaavaina le ekalesia a pahai. Le whaatua tuanga pahai. O le aso na taunu uai ia i le se tasi o vaenga i Baghdad i Iraq. Ia e taua o le Dakarin of Rivden. Ia mai ia whai ai sana saunoanga ia o ia o le awewhi au o le atua i le se fuluru aso sa iai i le nofoanga lea. O le aso le tausanga tasi valu ono lima ia na avatu ai le tino maliu ia o le presidente lona se fulma le ono o Amerika o Abraham Lincoln i le train ia mai Washingtone i le tausanga tasi valu ono lima. O le so le tausanga e tasi iwa valuiva na lolofi atu ai fai tau wafe o tamaitia onga ia i le atunu o saina ia e wala au mo se lato solote mo se lato saolotonga i tūlanga whaapolokiki. Ia male so le tausanga e lua afe se fulmale ono o le li Amerika musika tau ua fo inawa i taimi le li nei o Prince ia o le so na maliwai e tau ua tele tangata pese lea ma tangata musika lea ia i le toenga musika fo lea o le rock and roll. Ia ma le pop i vai tau o le valu se fulu ma le iwa se fulu. Ia na maliu le lima se fulu ma le fitu o ne tausanga mai le ovo le fuala au whaasaina. Ia ma le so whaafongo mai tātou tamā. O le so ia e whaamamaluina ai ia le Husband Appreciation Day. O le aso le nei e whaamamaluina e nisi o atunuu ia lea vaenga ia po o le aso e whaafetai ai e le tina o lātou teito o lua ia lātou pito la au ia manafa tausi i to tonu a inga ma nei a tele. Ia tamā whaafonga mai tātou ia e alofa ia tina ia wa lea e whaatau e le aso ia ma whaafetai ai tina ia tātou umalawa ia tātou matafa ioi ia e maise o tātou pito la au ia o nafa tausi tonu a inga. Ia o nisi na o tala mena tupu le tala whaasolo pito la langi to mor whaaponga le aso atai au au le uto e 2 minute o na tala leo le tu la valu. Tala valu whaafonga tātou tala mai Sāmoa ma tala whau le sifonga lau mua i Wellington. Jerry, le asau whaalongolongo mai le nei aso e whai o le aso malolo to e whaamana tuatu ia le tio a tātou vai atu o le ai mani ta avale le mātu le tātou ofisa whasalau ono le aso malolo. Ia mana ia o le tele na aso malolo te i fwoi lau whaalongo le vaenga le na e sau no ian nei Ia le whaatau ina o tina ia le whaatau ina e whaafetai ai e tina ia o lātou teito o lua o ia tātou ia o na tūlanga fo lele o le mo o folele o tofinga ia po o matafa iau ia le tamai tono le ainga. Ta wote. Lo ino se asa folele whaafetai ia le tamai ia si ona te ulua. Ia te ulua folele whelangolango mai ma whai le whaatasi. A to inga te ulua folele le whai atu. Ei, la tāne har se fulu lua e tere to e tūlua. Ia, e tala whenga ino whaafetai e tina le nā to inga vaenga tebi. Ia, mana ia. Ia, tate, talung te whai lota i tōru, e rifa whatai alota. Ia, to yo i startala. Ia, na o tala vat. Ia, ai, ona lea to e tasi minuti an tale o le valu. Ia, whaangala nei taimi e tātou whaatalofa i le tātou atinu. Ule o mafuta mai, le ngāte tonu a inga.
ia nei mtua tausi o lo mafuta mai ia fa pe foi ia o le tātou atunu leo mafuta mai lungo tātou pinga whailangi sunga pari sina sunga whetaringa mta wha pa o no lani ia o le whetalua whaletua ia se filina vaoa ma alo whaatai ia o Katie Crichton ala timu ma alo whaatai le mafuta mai pa talo whaletua tiresa ene ia o le sunga eti tasilimu ma alo whaatai ia o tangata nei o Naioka Pavihi whaatai tele lava ma alo lava manuia nei aso o le whaletua ia whetu masina manuia lava nei aso ma alo lo Patalofa foi faltua ma fo Eric ia o le sunga ia Wilma atoa malo fa taile ma fta mai Manu Amosa ia o Yohane Alessana malo John manuia lava ni yaso patalofa sunga ia Ellen Solmona ia faltua Sarah va ai malo fa tai ia le sunga Alex Tatasi talofa Alex manuia lava ni yaso ma fiti va yonga ia le sunga ia fatalofa tu foi ile sunga ia oili si leo te vai tu ai Angelo moe ino ia tino pe Sāmoa ia fatua tahiri tuina manuia lava ni yas fatua luiva mapsua ia ini si Terry ia fatua Epi Marina ia o Terini ia malo Terini manuia lava ni tai au faftai tele lava ni mafta mai Sarava ai. ia na paula na Ia, nei. ia ale ua talo male valu ia tatu watu loi tatu tala mai Sāmoa ile sunga ia ta se salam sam Whatala whātu e lo tātou atunu le nei aso mālo lo le aseta, ai o nisi neo tala meo lo te tupu isi o tātou atunu i Sāmoa, usi mai ele whaafonga. O le ua whaalau i lo whaalau wei tele nei se polo inga, mai ina matanga rengo le soifua mālo lo ina, e lea awhiai o le tātou atunu po ua pēsia, nisi ele siamo le fiva po na evi po le dengue fever, le ua whaamau nia nisi e toa iwa, mai i le lua vai aso talu wai. Ai mai wha munga talu mai le masino i anuari le amatanga tu sanga. Wa toa se fulma le lima i lato atoa. Le ua wha amaunia wa o lato tau aveina le siama o le dengue fever. E pei una se le fia le ua maliwai se alo se tasio le atano. Sa tamu whai atu i New Zealand mo tau fitinga o no a fianga o le fever po na evi. Pei tai wale manuia. Na tā ue se tasi o pāanga wha moe moe na o telefou mai mau tanga se ngasi un mato tua. O le alo leo lea tunu o sāmalanga mai fiti, o loo maa losi e le pepesi o le wha mai, mai maa walunga le tali tununga, na a fiam pe sia mai tutono lea tunu, au le malanga mai i Sāmoa. O le whainu mera to se fulma le lima pe o na tā ua, o wha mau munga lawa ia i lato mai le mau tanga se ngasi un mato tua, a ieli tali tununga soi fua malolo ina, e le na o le pāwai leo i lanto wā fia, o na leo fia ni siaki wha bea mai whal mai wha i tu malo, a o iei fo inisi o lea tunu, e li o o ne lava i le mautanga senga se mo siaki. Mai o ia fo i wha mau maunga wā fia, e na o te tonu lava le motu i upolu, e le iei se tasi o wha mawina mai le motu tele sa la whai, o no whanga mai lau lii anga i atu i mole whanua. O aunga o le wha mai o le fiva, ti ngā tele le ulu, ti ngā whafonga po mata, ti ngā so onga po naivi, wha whau ma wha swati, pata le tino, vai mga ngase le tino. O aunga ma fōlinga wa aia wailo ai wa onga tele le wha mai, mai te tau e lona wawe wa aise fō mai, ti ngā tutui le la walo, whaatitele ina le tinga o so onga o pona iwi, sau le toto se i tulo mai nisi o vaenga o le tino e a fiai le fonga po le ngutu, ma losi le whaafau, ma filo ngia le pua inga se i tulo. Wa whaalawi lo nei le ofisa tu tutonu, o whaalawe lave matu i an tutupu whaafo sei, ia whaasisilanga i whasota i atu le malusi angatau el tise, e le whaasoasoa i na i o le el tise le atu nupe o na iai le maasina taruai, e o mai le amtango le masina le nei. Na amata mai le aso lulu le vaiaso u mawae, le amata ola o afi el tise fau po afi el tise whaavai te mia lima, le ua una ia mai le el tise mai whale afi furu o sou, ma ua maua ele fisoasoani mai le tātou wafi fianga, tanu ngā manono, ma tātou wafi vai mai lalo maua, ta ele whanga, ta fito ala a lawa Samsoni, ma le whale o le fee. O se whasi silanga na whae loa i le nganga fia o le pūlenga,
Taruai wa ngā whatia e le tātou au nanga mālo si angal tau e tise, le tise mo mia umai le antunu, ma ua wha leo ngai nei loma le polo inga ma polo ka la meo le whaso so ina, o le tise i vaenga ese o le antunu, pe o na iai tanu mai le masina ua mawai. E ui ili mātanga o fio le whaau o le eseta, ili maliu ma le toi tu mai o lo tātou whaola, e pei o na whaamana tuina o lo tātou tunu i le vai tau nei tau sanga uma, pei tai o lo filungi e lava mga ruenga ma tau tia le fili, e pei o na whaama wina le mtanga ruenga o leo leo. Ni whaavilave mātu ia se lua i le vai aso taruai, e se alo tamai tai e se funma le whātau sanga le matua, e iei mana onga whaapitoa, e whaapesa reporti na tu ue o na mātua mō se teimi le umi, ai sa na o le tua ngalo le tina lea ua masalomia nei, sa iei whaatasi ma le ua maliu, pei tai e fo i ane mātua, ua maliu le teinei titi, mai olo iei manu angai lona tino, ma o lima neo leo leo lea li i olo o whaia iei su e su enga, mai ono iei nisi mōlianga wha au popo, e lunga o le mōlianga, whasio tangata wha moe moina, o mia se a upenga matautia, ma le wha o manua ua maliu ai se tangata. Ato ai ma se tina lea ua wha mawina fo i elmatanga ruenga leo leo, na maliu i le polas freile le wha ai unga le vaiaso, e na ua wha o lima i eilo na lava to o lua e wha o ngai na aise anga ese, ma o le ua mōlia e tolos fo maltasi tau sanga le soifua, mai o lo ua wha wau nei su e su enga leo leo i lea mata upo. O tala fawia mo le nei aso nga fua, manu e tele le nei aso malo lolo tātu o tino fa soifuia. Talo falava o talafou mai le siwafonga le lau mua i Wellington e mo le nei tae ao, aso lua se fulutasi o aperila lua afe lua lima. Na whaalie se whaalapotopotonga e tū mo pisinisi, ua tuai tele tū la fono i e tā ofia i le tālanga o whale o loa i le aso sao le e seta ma ua mo o mia le toe whaafou. I lalo le tū la fono o i tū la o fe whaatawa inga tasiva iwa o. O le tele lava o whale o loa e te tawana tāpunia i le aso sao le e seta. Whaatasia i ma le aso wharaile pa ia po le Good Friday, aso kirisimasi, ma le afa mua le Anzac Day, wanga nai nisi o nofuanga e mapu i aitanga tatawa whao, sa talosanga nisi o pule ngā nuu ina ia tatala. Na whaalia le pule sili o le Retail New Zealand, Carolyn Young, o le tutusa o pisinisi i lalo le tula fono o iai nei, ua mafu aile ne nefu ma ua o le taimi e te tau na sui ai le tula fono. O le tatala o whale o loa i le aso sao le e seta, e mawai foi tupea pisinisi i le tele o tangata tawa whao, pei o na ia whaalia. Na ia whaalia foi so se tula fono lava, e te tau lava o na pui ai ai a te tau a tangata whainga luenga, pe amu musu e ngā lulua i le aso sao le e seta, le o loo au fia i le tula fono loo iai le taimi nei, pei o na whaalia yang. E tali tonu le e tu, le uni pito te le le atunu o atangata whainga luenga, e ui o loo iai le tula fono e pui ai ai a te tau a tangata whainga luenga, e te e nai lo la taunga lulua i le aso sao le e seta, aila e titi lava le manoa e wha mauti no ai, o loo iai le whirwhilinga sa auloto i tangata whainga luenga. Ai ui foi e mawai le manoa e manui ai pisinisi mai le au tawa whao peitai, o le taimi o le e seta, e whaalango tele i ai tangata whainga luenga i whale o loa, e malolo le le iai mamafuta maolatou a inga. E ui foi o le e seta, o se whaamamalunga o talitonunga whaalilotu mo le toa tele, ai whaalia tuaila tātou tausile le o tangata, e sili atu nai lo whainga wha pisinisi, e te tau lava ono puipuia, ai le ave e sea, pe ona sauno Rachel McIntosh le whailautusi o le e tū. Sa toia a fia foi au kilani i tūlanga lolo wao le tau i le aso ananafi, ai mai so le whai unga le vai aso,
A o fea ngai le tunu uma le faa mamalunga o le aso maliu ma le toi tu manu mahalo o lo tatou ali o Yesu Keriso. Sa toi faa lea o ngā ina ni la pata inga mo timunga mamatangi e au fiai wila mafaititili le afiafia na nafi. Ini vaenga o le tui sisifo au kilani. Aina lipotia ni lolonga inisio vaenga. O lo o ngā lulu e pe au whainga luenga e toi faa ola le elitise. Inisio a inga na motu si ai le pawa. Ile taimi o le mae au ni tō inga o le afao tam. Ma le te tele o wila ile tae au o le aso tō nai. Sa fautua ina au kilani na ia fao ngā se upenga tawhailangi li potia tuaini vaenga o polo kai le suavai. Whaapea fo ini la au e palalasi i lunga o fale. Na whaaliele o viso va ai tau. O le a whaawau pea o nā whaina ni vaenga o New Zealand. I tō inga o le a whao tam se ia o la vaina whaititia i le aso. Ma ngā i mali e se atu i le tu i sa sae. Ua fia maua e leo ni whaamatalaga e whaatatau i se tangata na manua i se whaalawelawe tau taawale ai na sola le awe taawale e le i tu e fisosoani i Wellington i le pō le aso to nai na tau e Brett Main o se Constable Senior na lawea se tangata i le whetaula inga o awala i Tori Martinison i le taulanga petu so le afo le ono i le afiafi e le i tu ngā teleni o na manuanga ai e lanu moana le taawale e iai fo i le talitonunga o lo o leanga salutimu mai le whaalawelawe na maua i masini pueata ma o loo whaonga ina i leo le ata e fesosoani i ala tau suenga. Ua toi maua le tau lea na leilo mai le malaiwa a lele au kilani i le tae au le aso wharaile ma o loo saonga le mu pei ona whaalia ilo na ainga na mai au na siaki pepa malanga o Corey Dean Wirihana mo lana whainga malanga i kalai estete ma mai a fo o na siaki i le vaenga o le tiu te peitai e le iyo o i tutono le wa a lele e ai se tangata o na ainga na whaia se whaasala launga i lunga o upenga ta whailangi i le afiafiana na fia whaapea o le ua maua ma o lo saunga le mu ma ua whaamaonia fo i leo ua maua le ali i o Wirihana na whaafetai e leo lo na ainga o nol whaasilasilanga ma lo la tau fesosoani e sa ili le tau le alea. Ua whaateteleina le whaafitauli o le ova o pāua e ave whango taina e tangata i Wellington ma o le 30% o tangata i ana siaki ua latu solia le tula fono. E na o le 5 pāua e mawhaiona ave e le tangata e to atasi peitai ua maua e sui o le ofisa o lo nafa malea mata upu le whaitau se lau o tangata o lo solia le tula fono. O le aso whareile maliu po o le Good Friday. O le aso whareile maliu po o le Good Friday e to alua ni tangata mau na mawaini pāua e whase lau tolu i tawhatawane o Red Rocks i le talawhātai i saute petu so le awhale fitu i le afiafi. Sa iai fo ili poti o whangotanga e le whaatangaina i le tula fono ngota e le whaatangaina i le tula fono ngota po shellfish mo fe whaatawa inga e le whaatangaina. E silia ma le lua se lau tangata na maua o ngā oi pāua i totonu o masina e iwa e o mai le masina o mati ma ua siti ai le popolenga i le tūlanga o whainga whaiva. Na whaalia i polo ofisa mo whaatuatuanga taulotu Peter Linehan e o atu i le tolu se lau 5 tangata na papatisoina i le aso saole e sita i le St. Patrick's Cathedral i le onga tutono au kilani. O le au whainga leo tangata na papatisoina i le lotu engelani i le tausanga taluai ma e tau mai ai e iai se mea o lo tupu na ta ua foi e nisi e ka lesia na talanoa i ai ua si itia lava ala tau foi numero o tangata na awai i sauninga i le nei e seta. E o lawa i sauninga o le aso whareile pa ia po o le Good Friday. E tele e ka lesia na whaupopoina le numera. E o lawa i sauninga o le aso whareile pa ia po o le Good Friday. E tele e ka lesia na whaupopoina le numera o alato tangata awai. O le tele o e ka lesia te tele na moli mawina fo i le tele o tupulanga talavou na awai ai. O le tele fo i o tangata mai fafo ua malanga mai mau i New Zealand ua whaupopoina i fo i tangata lolotu pei ona saunoa polo fesa Linehan. Na tāpena ina se leo se whaafanua fau mo le atunu atoa e sa ili ai po fea tonu vaenga o le atunu na muli lawa i ai tangata ia na leilo loa i le 5 tausanga taluai. E lata i le 5 lau tangata na leilo loa ma ua iai fo i le talitonunga ua maali liu ma ua manatu leo o se poro kalame fau le nei le mawa e fisosoani i ala tau suenga. Na tā ua e Senior Constable Paul Carlos Spencer na mafua o na tupua ai lona manatu le fuafuanga ina ua whaalongo i polo ka aisa te tele ia ua amata o na liu suava
vaia. Ona a liusua vaia le aisa, e lima whaiona toe mawani tōinga o tino tangata ia e maliliu, whaapea ma mea tō tino. A whai ai tupu lea mea, o le a whaapea whea la ona a mata la tō suenga. Ai o ma whaiona fisosoani le whaafanua, e sa ili ai po o ai tangata e ona ia tōinga po o ni iwi se itu lou, pei ona tā ua e Spencer, e toa lima walu tangata e maunga i Hauraki Mount Cook, na leilo loa, ma ua amata nei e Spencer ona sue po o whea tonu lawa na muli i ai, a ole i toewa aia o la tau tino. E lua se fulutasi ni masini whaatangata na a wai whaatasi ma le whaitau wafe o ni tangata soifua na taufetuli i le awha malafoni o Yizhuang i Beijing ma ole taimi mua lava ua miliaini masini mani tangata soifua i se taufetulinga e lua se fulutasi kilomita. O masini nei o robots e mai se kamupaninga o si oloa saina e pe o le droid app ma le Noitex Robotics e ese umao lato la iti ma le lapopoa o nisi e pupu ui fōna i lo o le se lau lua se fulu senitimita o isi e uumi e o atu i le taitasi tesi ma le valu senitimita o le talami mita a le isi kamupani e whaapea e toi titi lava pe se tangata mo i la lato masini ona e mawhai ona wha iwi le mata e mawhai fo'i ona ata na whaataitai uma e iaka mupania lato masini moni vai aso a ole i whaia le tū unga na i loa aile le leo le tamo mo e a masini a e sai ai lava matangata e a o au ina ia masini i le taimi o le tū unga o isi masini na whaio lato se e vai tamo mo e o le isi masini na whaio na tōtini lima o le masini na manu malo o Tiangang Ultra mai le Beijing Innovation Center of Human Robotics e lua i tū lama minute fase fulu o le ali ina malo i le tū unga o lona taimi e tasi le i tū lama minute e lua. Ai lava masini po o robots e le i whaingo fie ia i lātou le tū unga o le isi robot na pa ufao lava i le amatanga moni nai minute a o le i toi tū i lunga ma toi tamo e. I ta alonga o le lakapi Super Pasifika na manumalo le Chiefs i le Highlanders whaono i le sefulu whaia ina le moana Pasifika i le Brumbies lua sefulu wha ai i le ai. Na tutusa le ta alonga mata ina i le vao le Hurricanes ma le Force e ta i sefulu fitu. Manumalo le Fijian Drua i le Waratahs lua sefulu valu i le sefulu wha. Ma le Crusaders na manumalo i le Blues i ai e lua sefulu lima i le lua sefulu lua. Tala fōwia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Malo whaaftau nao whaafonga le tenu i tātou tala amata o le ni tai au telefou. Ia mai le si fonga lau mua. Ia pei ona tāpenaina matuina mai. Ia il tamita ia ana whaasolo. Ia whaapevo i tātou tala mai Sāmoa. I mea lo tupu isi o tātou tenu. Ia o sāuina mai le sunga ia tāse Salem Sam. Te wafonga i le tula iwa i le tau nei. Ia o lea ua se fulufitu minuti o te nei le tula valu. Jerry. Ia. Salo le ua o lai mo moe ia le tele o tangata. Mai se la fo ina i whanau wa le fatu ate ale vatu. Ia o le taimine ia o lai tu lo wa le nei tae o lai pu lo wa le ia fo le isi wa la wa iloa. Ia o le aso malo lo le nei. Mo le seta. Ia sa o lei mana ia te lo ua maua fo isi aso malo lo le ngato le au ngarue. Ia ai o le whenga ia fo i o le whanau ma le nei vai aso i tuwanga pe o ia a onga le malo lo le taimili nei. Ia ai mana ia telefo i le whala longo fo i tulanga i telefo le tofina ia ana. Wa o le vaenga lea sa au whaitau e fo ia ui ana po i news ia le one news. Le ana i le fesili le whai mai o le ale me o le a loka i foa ia whale o loa. I le taimi o le e seta. Ia le pe ona whaaria i talafo. Ia wā len tātou wa i le taimi o le e seta. E ia isi whale o loa le sa tatala ai. Ia pe la whaatita ingo tātou nei porua. O le sa tatala ia tātou le super value. O le na tatala le dairy. Ia whale o loa le sa tatala i le ia ai peila o ele o fie fu le tunu ia ona sa fa pe sa tau ona a fa pe lo ua loka ia tau lo na loka uma ia a fa pe fu tatala ia tau fu tatala uma ia o le tulanga fu le ia ona o teilo ia le pe ona o le ana nafi a solo le so saso
o le matua I pisi a matua I tumu o me se la fale o lo la iti ia ono le tūlanga wai pe ona ia o le pe o le whaamamalua o le aso Kirisi Masi o le Anzac Day ia o le taimile o le se tapi o taimie tele na le na whaamamalua tātou e tau ona loka ia fale o loa ia wa o le ilalo ai o le tulafono pe o le whanongonga tuai I tāna whaua ana. Ia I tulafono fōle leo I tūla o whawhatau inga. Ia tasi iwa iwa se fulu. Ia le na me le tulafono le tele lawa whale o loa tau o ne tāpunia I le sā. I le sā, Good Friday. Ia mo le asfarai le pa ia. Ia aso Kirisi Masi. Ia me se fo I le Anzac Day. Ia vangna ini sino whawhile le mapuia I le ia nei tangata tāwhao. Ia sā tau sanga ina ini si pule nganu. Ina ia tala. Ia ole aso aia nafi. Ele ia mas fale o loa te telefo I pe o can save sa tala ina. Ale no inga na o na I fale o loa la itina. Ia lea sa tala nafi. Fai whaatau tangata. Ia ale maari fo le vaenga lea tasile o tatala noa. O leo fai mai o fale o loa la iti. Ai atatou onu I fale o loa la iti ia. E maua uma ia o loa la I fale o loa te tele. Pe la whatita inga o le super value. Le fai mai o le fale o loa ia ai atatou onu I le super value. O mea uma lai o le pick and save. O le maua uma I fale o loa te tele I fale o loa la iti ia. Ia ma sa tawai foi sa matua I pisi ala tau matumu I le taimi o le aso malolo. Ia. O le si tūlanga pe ona maari e fo I o te loa le o le a fo I lea. O le ana I le tūlanga I nei leo. Ia. O nei leo le aso malolo le taimi o le ona matua I pisi a leo tele le taimi o le e se tele asfaraidi. Ia. Tele na wa ia leo tu manga ala mata vale mata tu ina ia ila tau e a fo e ole ma fo watu fa fo me le tunu I awala. A o lea la e sau ia tātou tala I lunga o lea I le aso o le po le aso to ona o le fai mai sili e ova ma le se lau ta vale ia sa tamitia sa fai ala tu nga ta vale I fe I si viu I pitone valu tu sei over le valu se fulu I le se lau ia ta vale ai lua suma le tasi ai fai me valu se fulu ia ta vale le sa maua leo ma ai lua suma le tasi ta vale fo I fa le ngaina o le to inga me le fai e fa na wa pe o le va no tonu le fa pe le opisi ona o ai la ia fai le to inga me lo fai le fa ingoe la to o me fa I pa o male le la fa pena fa mo popo tu I tatou nei polua a nga ia tuloi oi piton le siviu I na le mena I le kei matana I na piton ia ma nga ia tu fo I o ale va ia tu fo ele na nei polua e o fo I o I Hawke's Bay o le fa ia fa tino fo le va nga le po ale ma o manu tu lo na winga le mat pe o taimi panga no ia Moi lo le ia la wali ia la la iti le ita vale fa pe ia so e malolo I wa ngao lungo lea lai ona o fa pe ia o fulai na ICVU ia si le fo yo lungo tonu le samile le wala na ia tamala na sa o umi fo ia no no winga na ia o tau fo mana leo ia taimi tatu te fai tio ina leo ia ai le fa pe o se o le tula fono le ma fu ai ona tau fia la tu ta vale ma le saunga le mu o istangata ia e o foi la le ngata la I mei rungo le awala ia le fo tatu fa fonga tu tala foi pa ua ia o isole ia wa ai lua tangata ai fase lau tolu pa ua mau tangata to lua ia le fai mai o le afa le fitu le fiafi le a wa pe o le mamo mula tatu le ia le tai Wellington ia tai tala fa tai o saute I tatu I nei Wellington ia lo no winga ia oka le wa matona to e popole wa pe o le lima pa wa le ia e pe o taimi o le winga o le ta u faso o le o taimi nei o le o ano I tatou tau na manolo a o taimi la o le o tangata fa ia va enga ia o le ai tinga ina nei li malo se vai le mali Yesu ale o fainga pa o le o mali Yesu I tono tangata nei ia e fatu ai fo ile no mali Yesu le sfraile ai masau ninga le no anga il to te ele ilo tangata di sala mo fase la tol pa wale na mo leo ia ai te lo tasi le mo ina le anga wa ia istanga tau matua I greedy ala to I me nei mana o I fa tau
wa o fa longo le tala li ta sina ta ua wa o fa longo le tala e ni so la to te o mai pa wa le ona o le fa tau kilo i lunga i kila fa le wa ai ia wa sau nei la le tupe o matua i so malia ia o fa pelo o ia o le a o le ke ai tasi ale mawanga lusi atu ale to arua lusi le fa nau lusi mea fale lusi le ta avale lusi le fa ngota lusi le fale lusi le to arua o te reiro la pa la sisi mea te me pe ele lusi le to ia wala talo sia le oni o tatu tangata ia le ana maua i tai mamu i Australia ia o te loa i longa na i Sāmoa na le whango tel te mine o le aso maliu wala sao le whainga i sauni ngā lotu e ngai ma whainga lotu ia sauni ngā lotu ia talo sia le oni o tatu tangata ai a wha pia fo i lana o e whai pā watas ona o tangata ia na malanga mai fo le a ingai malanga mai la vara le lima ia se va ila to lua e fase la to ia o mo tino wa fo le lo mo lia fo tu la fono solo ato ia ma vai on va pena wa ave fo ia me fale me va pena ia tu alalo ia o le fa manatu ia me fo le ta te le ta tu tel no ai fo le telo po kala me ta to ai po kala me si fongola ia na tatou tali e ma tatou nei o tatou ainga ma wo pe a o mai teimi nei o aso malolo ia e holele fua i wa e fai fo i ole mana o avele oso ia a maua fo ila na tangata Wellington ia o ainga ia le o fai paua ia e na ola ia la ufia wo mala to pau ia ale tu ita lungo fam sinong e tau fo na fua fai tau vai ngale ngole o mai a inga ma a inga te no mai ia fa matala le ia le lima pau ai a fa pela la fia mana o tau sami pau mana a veloso saula oi vai le va ale o fulea alu la mo alu e moluna i roina ile se me fengo fi ma la ia le tau nu atu leo mal vai ngale mawala io mawala io ele au te langai mawa ele io oi lalo la upu pia ia la na fa manatu ona o lea o mai tau atu ia o ta o mai o le mamumu le tele tatu tai ia malo tatou o fangota fo ile nei aso ia na o si o na tupe a mo hale lima pa o e fo le fai ele tau maftanga na yu ainga le na mai Sāmoa ma fai ai ia fa malulu atu o le isto o so pa o ia ona o le fo le mo ia le tau fa pe mal talo le tau ia se system le policy aso mali tau sang fo ia na to mai fo la ia va tu pa o a wala va na pa o fa to na ia naf ia manai ia na ai le va pe ole ai ma ave ia na on nai vai nga fo le fa mana tu tatu tu wala so malo lo le nei ia mo tatu wa ye Wellington ia va yo le fa pe mal talo tau e ti mu tatu ia ai fu le ia fa pe sa ta pena se ta fa o le nei ta yao ma le nei aso ia ma futa fo i po fele na tu e o i po se paka yo le nei aso ia o le tala yo le tau le nei aso mo tatu Wellington la va ia e to uluti munga mo ia la ofie ni se taimi a le tele la vol taimi o le nei aso o le ato uluti munga lona winga o le maftanga le leia fale o le fa sanga i o le tamama le tinama le whanau ia fai po le asta longa tau le fai se pele suipi fai le tomino o te maiti le fai ngā le tomino ia mata longa fai le mu fai le lau papa fai le ia na ia fai le alu lua o fia taisu ia falte taisu la tau to pele ai falte taisu ia ole si vaenga ia ole matal no wa fa ta u fo ile le yaso le na mai tatu tala mena tupu tala fa so pitolo lang ia wasam nei ia fa fa ia e tama e tinata ma ia ila to nga luenga fo ia ta fa yo tono lai a ti le fia la o tas na mana ia le va ngana le sa ta fa so le tai ia na ufa alongo tu lo telefone sa mai Sāmoa i le mele tupu si ma finele fa pe so fa tau sa o va pe so
Ia le o fetau i la le tūranga pe ona ia me le tātala noa. Ia ma mea i tutupu le seifuanga o le tātuk te o la. Mo i le leia. Ia ai o le tūranga le ia e sao pe ona whaasoa ma le tunu. Ia e tau ona whaafetai. Ai fo e taimi e tau na whaafetai e fo e tātou i angan wenga o lo whai e ta leanga e o le whawina o le ainga e le whaapea na o le tama e mo i o le tama o i o le ulo le ainga. Ia langa te le fo le pito la au o le tina e tau na whai. E siri mau tueli tinga hina o tina i lo tama. Oh yeah? E siri mau. Ale ane mete au so o i le whala lo siri. O lane mete au so o i tina. O fo ile langa lau te ilo o le tele lava o e mo i o le tama o le ulo le ainga. Ia? O le tele lava o matafa i o i tono le fale. Ia? Ma tono le ainga. E pe o tina ai fo ile le taula mua i mea le lei. E le whapea la e le lei a mea whai e tamatu lo. Ia ai pe o tina pe fo ile le pe se whaama ite. Ia. Whaama ite i mea le lei. Ia vai o mata. Vai o fonga. Vai o fonga vai ngora o tat. Mena le tu te fai mai au te ritina. Ia nei langa lau te iloa. Wa o tu te nofo mana na ia vai nga o le soifuanga na tu te. La winga lo so noanga. La winga lo so noanga lina na. Ia o le wa fa le valu. Ia tatu wo swa fia nei e vai foi. Ia, hello. Ia se te fatalo fatu si vai nga le o mafuta mai le te lo to manuia foi ia malolonga o le ia so malolo. Ia le fatua ia le lenga le ota sunga ia tuai sione. Ia fatua ruiva mapsua. Ia sarava ai malo ala pati le la ulu malo fa taile tele lava le mafta mai fa mavaenga saufai. Ia sunga fa fawina tanielu malo fa tele lava manuia fo ne aso malo lo. Ia ole sunga Cornelio no malo ia fa befo ia fia ui tilali malo fa tai mafo Eric. Ia faltua ia tahiri ia tuina ia manuia lava le tai au manuia fo ne aso malo lo ia ma ul fewa. Ia. Ul fewa ia. Nai tele ia tau maftanga na fi toi whaavela. Ia, mana ia. Ia, ma whail to ina malom tua. Toi whaavela atu le taunga na nafi. Ia. Ia, a whai mai ala ua e le ai. Mai na se mai puti. Wale tene anau ma atu e teim whapene i o sa fua. Tau sami a nafi. Toi mai le mai puti ai se whaai ane le malu au na le na toi a nafi. Ia, tu e se ma ai e le uli tu lau. Na ino i leo mafuala au te fo ua toi tapa atu toi ina malom atu alu au. Ia, o mana ai e whaiawa. Te uto e whapea sto ina, se te whapela mai malu au na le nafi. E whai ele ma, ala wha mai to lua whai awa. Se te lei loita mai tia po ile na. A lei lo, lei lo le lia na, ai lon to lua. Se vai, ia mi. E wale lefe mai whai awa. Alo, ne tai au. Mai mai siva siva mai siva mai siva mai siva siva mai lue o mai lu o lima siva mai siva mai siva siva mai lue o mai ta ta mai ata ata mai ata ata mai ata ata mai ata ata mai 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 lue lue mai lue mai lue mai lue lue mai no mai lu lu o li ba siva mai siva mai pusi lau panga mai tanga pa ata mai ata ata mai ata ata mai ata ata mai ata ata mai
ata mai. Ata ata mai. Ata ata mai. Pe whawhianga mle pepese o le young lovers ia mal pese o le ata mai le tai au ia ua fitau i leifo i mare ngole tātou poklame o le ata mo tātou fia au nei sisi whadi ia se i watu lava le whaasilanga nei whaasilanga ale maaftanga lango ale HRPP i Wellingtone whataia i maunga o au pa ia Sāmoa o oe o le au mamala i le whaasaunga o au ma le atu folasa o wale su o le au whainga luenga le atua i so o se whata whaitaulanga le whale le o tupu matamali. Ai tainane le whala se o whale upolu o tō whinga. Pa ia o wātu mua mapule o i tū au mala taua a inga i le tai ma le wa au whona ti. A fio le nofo ma opu ma le mamalu le whale anga folu. A fio le nofo a whaatiu ma le mamalu le tauto o tō ma upu le manu a tele. O pa ia Sāmoa ma le malai tele o le malai o tō whinga, o le whale ula taua itu ma le whale ula, tau tangata se ia pā ia, ele sā o le tonu mai pea ma tapa au e tausi e la taua. Tūlou na lava. Ai whaasila, ai whaasino tonu le nei whaasilasilanga, iso i au ai uma o le maaftanga langolango o le HRPP Wellingtone, ma i lātou uma e fia au ai. E fia maua se tātou whailo inga i le aso lua se fulu mane lua o Aperila, no ingo a tai au lea, i le ono i le afiafi i le Goodwill, a Chinese restaurant. Le tuatusi iwa se fulu valu High Street i Hart Central i Lower Hart. E whaamna tuatu foia tātou tusi lulu e whaamau popo i le afiafi ai mo i la tau o mana umia ni tusi lulu mo porirua whaafsotai le sunga i a tiu malu se fulu tā vila i le numera o lua o lima fitu whaatolu tasi iwa. Mo Hart Valley, whaafsotai na nai ma lo peleseuma i le o lua o tasi lima iwa tolu lua wha. Po Margaret Road, a pāle poi i le o lua tasi o fituwalu tasi lua wha. Mo Wellingtone, whaafsotai a mataanga sulunga taiti i le o lua tasi lua iwa wha tasi o. Whaia ma le whaaloalo tele, o lo sainia e mataanga sulunga taiti tai fono male laulaua fono. Ia, na pauna o le whaasilisilanga le taimi. Ia, wa fo whaafonga mai le tātou atinu. Le ua toi lua se fulu lua minute. Ia, o na tālea o le tula iwa. Ia, manatu e ia ainga o ia lātou poklame ne yaso. Ia. Mai se fo ia kalesia. Ia, e fia walau mai. Ia, po ani fuafuanga. Ia, po whaifu se maftanga tau e kalesia. Ea, mana fu e whailo mai. Ia, pe fia tā whao tuei, po e fia mai mo iai, mata. Ia, ngai, o taimi ane e le tau na wheo hai. Ia. Wai, ia inga le ua to e le whatanu ina la tau fuafuanga na tu e malangai nei. Ia. Na lau whaapea i le tama. Ia, tātou malolo, ia le whale sei. Wawa, ia tupo fea se, vahenga tātou te o iai. Ia. Ai wala au mai rola manisi. Ia. Ma ia o le mātou, au lotu le whai le mātou. Ia. Papa Ia kiu po tō ani whasa. whaenga fo ile le po ni whaafia fianga. Ia, mana ia yo mata ai. Mana ia. Ia, o a fo ini fuafuanga le ainga lava ia. Ia, mana ia fo ile. Whailo mai po fele la. Po nai tu te mafuta o tō le whane. Ia. Tātou tala noa ni tai au se walau mai. Mana ia. Walau mai tātou eva ma tātou. O le aso a ia, ma le nei aso. O le aso malolo. Ia. Ia, lono winga. E le tatau ona to e usu tangata le usu tai au. Ma whaapea. Le lava la moe. O le fisiri, o halala mea whaile nei aso. Aso malolo. Ia. Sa tauna e moe ai e usu e tai aronga luenga lai te latu lai matua. Se lau pasene lo malos. Mana Ia. ia. Wa le aso, o le vai aso lava nei teri. O le matua pu ua. E pō. Na le tolu aso whainga luenga. Ia. O tai au, aso lulu aso tofi. Ia. Ia, ona toi malolo fo ilea ile aso. Freile. Ia. Ia, si tā mea tu tātou wala au leo tam whai mai. Ia. Talo wala au. Se fua manuia. Malo se fua au ngia. Ia. Malo, manuia fo ile seta. Wa mai le tau au kirani.
Ana wo e ko o vero me no so me makala karsia yomi. Sa. O deo pinga nga fonga mai ko materi. Ia. La o como singa me da waru vidinga fako. Oh. Vai dai mo komando le. Ia. Te malo matala. Matala. Kari di mangene, kandi malwa o kulo singing ia. Tiko singi ka me o ke fa nga yo ir gimi. Awa. Sure. Langa o pisini sila ngio. Faila na fata la wala. Pawale fa pisini sila stup. O do pisini sila ko. Kari di papa. Pagkanda mo ka ba may kape, singin lang ano, wag nung alea. Yung nga, yung pati po mo, para sa musip na. Iya. Na dewa, o nga dewa, so hindi dewa ka nung ako, nga makamano ka nung ako. Kaya na iyo lang ka nung nagpawa. Iya. Wala, ridiculous ba na ito niya? O ang makakapay ka, umayar ka na po ka isu. Iya. O se ole nga o ke la sofa bene. Mali. Wala ka u ne pa. La to wan men to wo kir kala. O wan o e fa Yesu. O pa nga no o pero ko se ka o del la. Se o ma ko nga o. Yes, you know what? But Jerry Marco, what is the hockey? Makodio, on Faikong there. You can get that for Faikong, why Faikong Faikong, that's what Padem, but Faikong is already the Pay, the many simple. Some man over push, they're like oh, yeah, the Faikong there. Yeah. Taungan me waruna de lo ko de so te lo sa lo de comigo de o mata o de sa no ese que se obliga o casi casi venga capera o de que querido es como yo vi bien ahí el con la de no acabo de no usar ahí acabo de no por no pues para de aquí lo de no ale wela ngona ina le fe aule na momoli atu tala wa pe talo fa alungi ai longa o le lotu ringa le wala va i le tala le ale tatu o fenga venga len foi la safari le lotu lungi que no yo que wa vea poco ngapan ma de wa ma garoi ba ai ai la ma que poco la menga so nga wo kan ko wa de wa o lo de o nga da so nga na ma ko po pa yesu o que me pa wo wa no ko puro kar ko pa ia mo ka ya wa ro mo que le ma o nga ko nga ya o se no marca nga tanga kuskuru oire le ko pa ma me ka ma em ko ki ma ko nge ki ma eu ki nga mi eu que era com kai ko kan ka ko de tai go tang talo ta sinol pa wa ko kan lo ase ko nga ni mo pa wa e mo ki ngo we pe no ko pa ese ni to we mo ki ano kaya ko ano kaya ni mo mo no ito ma ko no ito ma ko ano se va a ko ano sa ne ka cuando te ale ka ko kalo ni ma ki po mo i ka de lo le quiero ka ito wa kalo ya go na i wo ko ya por le fita la valuta la se ne kilo io eu que com uma computadora não me tinha ido pelo culpa o fitau i fo ia matala talo nai ma sen tome tu fato va ai tu va ai ale to nga talo wi ni fa metatu ya sola fato le talo to talo fato le talo tanga talo nei so ro nga ko vera o kina dia ro nga mo malo ngia mira ella vai no nga yo le o que voy a hacer un pa o to le o ai mai ni ya le me
Eu ana no o me dau ki na kia ko o me ko ka pe pa o ko e ko ka ra po ko i nga ko wa ko nga kai di ma pau. Fase lau mo tu pa we na mo wala fro. E tasi ara ta ai ai ma sa i po se pisinisi o le sa ta foi le wala. Ni eu Pasifika po ni eu. Ya ele o mo te ni po ni. Ya. Ni po ka me mo i so le ser ko wa ka me fa ka. Ara ta ngota pa mo. E karsia ia o ni bo i biso ka ko. Ya mo ile mo. Ko ko mo ni perkula ko se de ia si no va perkula ko. Sa ole. Mo. E ro pa wa ru ava ku fa ne ava ku perka va ne ava ku mo me ya ona ne me. Sa ole le. Mal to ru. Ya no ya o ura ku ne ko ga si ro wa ru ke ru i le ve pa a kama o ga ya ta vi una pa. Ai pe sa o ngaton wana fa ngani. Ngaton wana lo sa wa e alu oi malau matai tai ya. Ya, mongwe ko kala. Tai. Alo fatu ngia mo nia fo ne ya sa malo lo. Ya, alo fatu. Ya, fazo. Tisa no na uma na ki le fala tua urungia o masinta vala. Ia. Vala au mai lo lungia. Sa la tu ina te tu e ta fala masini se o vili la wali ila. Si ona fala tua le sa fa ia la sa vali el masinta vala. Mata muti la o tau. Ma ne fo ili wa le wata pe o le tata no va ngale pe no sa no fo ia ungi pa o o le wata to va ia lungo pe ngat fa ilangi le o mono sa ni e Donald Trump ia le fatananga ina o le o nga sami fo ili le lima se lau a square mai la le tele square mai la tele o le ngata i fale le mo fa ngota ina tutuila America Sāmoa. Ia ma mole fo le ora fa munga altano Trump. Ia ile ato le fa mna tu no se la ulo suma lima tau sanga o America le Sāmoa. America Sāmoa. Ia te lo no to te le la to mata ia. Ia awala o me ma li le na tatu tala no ai le ta wala me le ula fala. Ia. Tātou tala no nei me ura fala sa tātou le amana ia aso. Ia e peo a veale sunga ia teve tua, ia o tangata la wilo la kapi. Le o tātou wa ia i fo i ta alonga la kapi, ia o tātou wa ia i nei fo i atana umanga lele ma fa alongo tana umanga i ula fala. Ia le tātou wa atu la son te unei. Fa ula ia. Ana ia va inga lea. Va ia la langi me se fo i presidente, tasio presidente tau ula langi. Mole atu nuu ta ula lang. Ia ile fo i va inga tatu va i moli mawina lungo pinga te fa ina. Ia ile fa ula ina ile sitamari Sāmoa lea ia o le presidente o le malo Amerika. Ile ula fala. A tu a fomo ta malo kalolo so le ula fala so. Ia le na. Ia. Na mata i ma ufai tau olo te tele no ufai tau i ko meni ali tas. Ia esi umata ngate o latu ngona mo latu natu ka. Ia isi ko meni fe me ai se ale me fa ftai ai fua le le PlayStation ono o le o nga sami ma tu langa le fango taina wa pe me umiele fango taina. Ia au istangata na mato i fa ftai ai la to le se ni no le va ngale. Na. Ia, na i vaenga foi le tātou tata no nei taimi. Ia, alea ua to es full tasi minuti na tāle o le tūla e iwa. Ia. Ia, la vai foi es tātou pese. Ia. Ia, si fai tau su e tūli tamale pe a mal tūlanga sa i fa ingol vai asa. Ia, lei. Alo vai tai. Atamu, waso so lai leva atamu, waso so lai leva so lai leva awe
so lai le vao wala fati mai la wole mati e wala fati mai la wole mati wa faia yola titi wala fati mai la wole mati e wala fati mai la wole mati wa faia yola titi awe atamu e wa so lai e vao awe atamu e wa so lai e vao atamu e atamu e wa so lai le vao wala fati mai la wole mati e wala Ia toi wha ua tuli tātou pesena ia i le tamaya a kamu ia ono le ua mō tātou fsota inga ia mō mai fo i le wanoa ia o le uso ia a kamu. Tālo whātu ina whionga la pepe. Mālo la marsai whomnian le tai au. A whiloa i atu le sunga mai awa le nei tai au e ui ua e sori tula whono ni sile lo whainga luenga le aso malolo. Ia ai le a whaina. Ai nau tau masau salo ai te vidi mai. A ue re alu te malolo le ono lo fiata noi whai ungo tā longa i nau macho. Ia mālo wha tei fo i lau whionga ia umo fo i fsota inga le tai mira tai au. Oa mai ia au kilani au pepe. Sorry. Whai aswale tono le taua mātou i le eseta atole nei ia ono o tūlanga i le a whaalea sa ta milo atu le situ. Ia ai was telena pa uel timu i lunga ia mātou au kilani. O le o tau whiololo melene ia so ia na pua oa ia ma se taimi whora atu i to ulu timu. Ia ai olo manuia mea uma. Ia oa mei ia le malolonga le eseta i tono le laumua. Ia manuia lava ia le malolongo le seta ia umatu fo i le pisi sa iai ia mo sauninga lotu ia e whaftai ule fo umo ni ia vanoa ia malolo i le to atele o le tātou atinu mai ngā luenga ia wa le mai tau atu ia pu fo neva yaso yaso malolo nei ia to yaso malolo atu ai malasfrai no inga na le tolu asa whai ngā luenga neva yaso ia le tātou atinu mara ngā lue ia o se i tūre leifo ia wafo i se whaasiri ngā malos ia wa fo i to huswe fi au ngā luenga i tai au mala so lulu mala stofi ale bep ia o se matou fale ia le talina ia matou malo sa malanga mai Wellington ia o nisi fo yo o nei usoma to fa fini fo yo o mai e fai e se tamai ia au le lave o tau no mai ia a famila to e se mana yo tau Wellington ia le wa fai siti mungo toma a malo sipsaviti ia o tūlanga la vole whapena, ia, ai sa le lau tala, e nā ore tōlu aso le whainga luango ni vai aso. Ia masalo tele o nei ai ngā fo i e le ingi whalau lavi. Ia la e wa malo lor vai aso ato, ia o tātou i lau whai whalau lavi, ia le uto e usu. Ia o le tūla, o le vaenga e tau ono whai, alo pepe, i le whain tātou tu ua ia fuanga fo ia mesi fo yo fa mo mo a inga pe a tupu mai vang fa pe ia na on fe fisilia tua ia lo tau ma wani talana tu sa to talo oi ia au te o mama mo tau le tal no me o to au pol me o na uta pena mo le tau sang fo pol me o lo ia sfa mo e au atu ai le top 6 ia wa se matou au ia o le na malolo ia tawai atu fo la fodile se pe tau tasil mata la fodile fa ia mata talo ia le apaina o la wa tau lo le puseira ia o le awa mata na se mali atu sa le blues a mo wana I malo talo nga ia toi wa tau no fiatu le top 6 ia le tau pai atu ia wa le lunga I foto au mata wa
Ya te lo sa to la malo to ta lo nga le mal force le foi te vai ya to la force ya e o fifa ina voi la to ya ai o lo yele te mi ma to ta lo mal aulena ta sia ya o atu te le la to ta mala vela nga le to so ni ma to malo te min o le la be o to e fa longo ale o to e va ai fo le upu le sa no e fa ngol va ya so ya o me silina ele ilami tele le ufu le lami la nga e sia vodi ke so fanua ya na faila to tala mai e lolo ai na mato lami ya o to ya kilan ilo ai na mato lami ya o to la loi ya no vai at wala ki fa o la fodia ni nga len ko mo sala ren malo ya le apai yo ya fa sta yo le me sile on tato mo fa ta sile nga o le aso mariu yo ya i popo nga tato fa la yo se vai nga fo tato te e mo moli fo i mole aso mariu ya e fa yo to fa ina ya mo ya nan to fa ina ya ma to le sa ju sala mo la ma to ai ya e fa ngol vai aso te tu san mato fa inga male awor to no me ya tu sa la fa inga me ala pe pese mertaba a pesila tu ya para no to te pesa ne fa ina va mai ele lan tele la ya mato la mi la ki ya malo ya me sili lai ele te pe le foto ate ala foto misanga ya to no o atu ai po to e lu to e tasi talonga ya wai lo fo ya u tau na lunga le ono pito lunga ya lai mana ya sa o ya e pe o le tasi ele ai le fo le mo mo ma to ya to ya ai foto ai lo fo ya le to e lu talonga u mo tam misanga ya ona lo fo ile o au le anga ilunga le o le vaenga ono pito lunga al talonga te le vai a sonne le talonga al moana ma le tua e fai nei ilunga nei no fapa ai la to na ia le wata to va ai atu la val al moana ile ta lo arisa ve ai spale ton ia talo sia la vai a sonne ia uto malo sia ari mai ona manu anga fo ia le sa ta mfai e fa malo lo ai ia ai te le yo le se ngorta alo ta ma le ia ni lato mo ya le wata to vai to ila ofiti ya oni fo ye tam fai mai fiti ya mo po me se sela to malo ya e pe te va fatto un dirta longa na ni la stona ya awa le mato plus ya le malanga te ta lo male red ya o le red so le au mo lungal na Australia la ya le temini ya o la fo home gate ya te le la to advantage ya atalsia ina ya ada le awa vai atu ya le awa to eta mo mele ta alo se mato au le sa ye te sangante ne ya te la polo maua yo a fi nau fu ya ya ai te do ma wo po ile panga to au vai asole ya no winga o to ma le Reds o ma to ma le Brumbies e fai fo ya o Australia ya le talong ya no winga le fengo fie fo ma to talonga ya se uma fa so ya tu tama le to inga game plan e tau na fa nga le au le Brumbies io pa warta la fai tama o to de la va fai maliu le te sang ato tu po mai rose si fa la ya wala fa palang i rol fai nga wala ni tonga ya ai ma lo ta kwai ile il tato au nei fam natu le il tato se io le istala le na man malo o le na tato so malo lo la spareli ya o te lo tam fan fatino la sotaya ya poi la to la man malo ya tato X25 Ultra lua i wata pena tato company fa tato se lo no wingo tato pokala mela stofi ya la faina lo ai ya po nisi o se tato atu le man malo ya po nisi foi tonga city van watu ma paponikini ya ono atu no mana le nga va tato fa pito pe ala fole tapa plus futa la pesiliatu ya pe fanga fata tu cliquex la foi ya tato se lenia nga Sāmoa ya mona ya inga le ai fo iponi ani fata nga mona ya inga nei aso ono la foi aso mano lo Sāmoa ya ona mfanya top up online ya na foi tel mtala tato dairy sem fanya fata we tato top up o tulanga fata ya o la tel mtala ya falo lo Sāmoa ya me sa falo lo no itua ya na mfanya la fusa lo talo fa bauta ya wa foi fata ngalo ainga ya me se fango la to cash power molnia so malolo
Ia, manuia fo ia li lua tiu tem fai vole. O ni aso, fai mau e fai se maro longa e lo le au ngata le fai se au pali te au sau whenga ruen. Ia, ma te tele la wala fianga la pepe, mo nia fo ne yaso, ia so malo lo, ia, ai mesi fo ia ngā luenga la whenga i neva yaso, tātou te whilo i la stofi, e whāsoi fo ia. Ia, soi fo. Soi fo. Ia, la whianga la petele, tala i lene, ia le whātonu si, tātou komini telefoni, o le titiu sāl, o le ua tātonu le tu la iwa, ia si mele whafonga i tātou tala mai Sāmoa. Whātala whātu e lo tātou o tunu le nei aso mālo lo le seta, ai o nisi ne o tala i meo lo te tupu isi o tātou o tunu i Sāmoa, o se mai ele whāfonga. O le ua whaalau i lo whaalau e tele nei se polo inga, mai i le matanga ruenga o le soifua mālo lo ina, e lea awhiai o le tātou o tunu po ua pēsia, nisi e le siam mo le fiva po na evi po le denki fiva, le ua whaamau nia nisi e toa iwa, mai i le lua vai aso talu wai. Ai mai whaamomunga talu mai le masino i anuari le amatanga o tusanga, wa toa se fulma le 5 i lātou atoa, le ua whaamau nia wa o lātou tau aveina le siama o le denki fiva. E pei una se le fia le ua maliwai se alo se tasio le atunoo, sa tamu whai atu ni usila mo tong fitinga o no a fianga o le fiva po na evi. Pei tai wale manuia, na ta ue se tasio pa anga wha moe moe na o telefou mai mau tanga se ngasi un mato tua. O le alo leo le atunoo sa malanga mai fiti, o lo ma losi e le pepesi o le wha mai, mai mawalunga le talitununga, na a fiampe sia mai tutonu le atunoo, au le malanga mai Sāmoa. O le whainu mera to se fulma le 5 pe o na tā ua, o whaamaumunga lawa ia i lato mai le mautanga sa ngā se ulu mto tua. A ieli tel te nungon soifua malolo ina, e le nā o le pāwai leo i lato wā fia. O na leo fia ni siaki wha bea mai whal mai wha i tū malo, a o iei fo inisi o le atunu, e le o ne lava i le mautanga sa ngā se mo siaki. Mai o ia foi wha maunga wā a fia, e nā o te tonu lava le motu i upolu, e le iai se tasi o wha mawina mai le motu tele sa la whai, o no whanga mai lau lii anga i atu i mole whanua. O aunga o le wha mai o le fiva, ti ngā tele le ulu, ti ngā whafonga po mata, ti ngā so onga o pona iwi, wha whau ma wha swati, pata le tino, vai mga ngase le tino, o aunga mawhōlinga wa aia wailo ai wa o tele le wha mai, mai te tau e lona wawe wa aise whau mai, ti ngā tutui le lawalo, wha ati tele ina le ti ngā oso onga o pona iwi, sau le toto se i tulo mai nisi o vāenga o le tino e a fiai le fonga po le ngutu, ma losi le wha whau, ma filo ngia le pua inga se i tulo. Wa whaalawi lo nei le ofisa tu tutonu, o whaalawe lave matu i an tutupu wha fosei, ia whasinsilanga i whasota i atu le malusi anga tau el tise, e le whasoasoa i nā i o le el tise le atu nupe o na iai le masina taruai, e o mai le amtango le masina le nei. Na amatamai le aso lulu le vai aso umawai, le amataola i o afi el tise faupo o afi el tise whaavai teimia 5, le uauna ia mai le el tise mai whale afi furu o sou, ma ua maua i le whasoasoani mai le tātou wafi fianga, tanu ngā manono, ma tātou wafi vai mai lalo maua, ta ele whanga, ta fito ala a lawa sa masoni, ma le whale o le whee. O se whasinsilanga na whae loa i le nganga fia o le pūlenga, ta ruaiwa ngā whatia e le tātou au nanga marusi anga le tau el tise, le ele tise mo mia umai le antunu, ma ua whaale au ngai nei loma le polo inga ma polo kalame o le whasoa so ina, o le ele tise i vaenga ese o le antunu, pe o na iai tanu mai le masina o mawai. E ui ili mātanga o fio le whaau o le eseta, ili maliu ma le toi tu mai o lo tātou whaola, e pe o na whaamana tuina o lo tātou tunu ili vai tau nei tau sanga uma, pe tai o lo filungi e lava mga ruenga ma tau tia le fili, e pe o na whaamawina le mtanga ruenga o leo leo, ni whaavilave mātu ia se lua ili vai yaso taruai, e se alo tamai tai e se funma le whātau sanga le matua, e iei mana onga whaapitoa, e whaapesa reporti na tu ue o na mātua mō se teimia le umi, ai sa na o le tua ngalo le tina lea ua masalomia nei,
Sa iai whaatasi ma le ua maliu, pei ta ia fo ia ne mātua, ua maliu le tēnei titi, mai olo iai manu angailona tino, ma o lima neo leo lea li i olo whaia i eisu enga, mai ono iai nisi mōlianga wha au popo, e lunga o le mōlianga, whasio tangata wha moimoina, o mia o sea upenga matautia, ma le wha o manua, ua maliu ai se tangata. Ato ai ma se tina lea ua wha mawina fo i el matanga luenga o leo, na maliu i le polas freile le wha ai unga le vaiaso, e na ua wha o lima i eilo na lava to lua e wha o ngai na ise anga ese, ma o le ua mōlia e tolos fo maltasi tausanga o le soifua, mai o lo ua wha wau nei su enga leo i lea mata upo. O tala fawia mo le nei aso nga fua, manu e tele le nei aso malo lolo tātu o tino fa soifuia. Talofa lava o talafou mai le siwafonga le lau mua i Wellington e mo le nei tae ao, aso lua se fulutasio aperila lua afe lua lima. Na whaalie se whaalaputupotonga e tū mo pisinisi, ua tuai tele tū la fono i e tau fia i le tatalanga o whale o loa i le aso sao le e seta ma ua mo o mia le toe whaafou. I lalo le tū la fono o i tū la o fe whaatawa inga tasiva iwa o. O le tele lava o whale o loa e tatawa na tapunia i le aso sao le e seta. Whaatasia i ma le aso wharaile pa ia po le Good Friday, aso kirisimasi, ma le afa mua le Anzac Day, wanga nai nisi o nofuanga e mapu i aitanga tatawa whao, sa talosanga nisi o pulenga nuu ina ia tatala. Na whaalia le pulesili o le Retail New Zealand, Carolyn Young, o le tutusa o pisinisi i lalo le tula fono o iai nei, ua mafu aile ne nefu ma ua o le taimi i tatau na sui aile tula fono. O le tatala o fale o loa i le aso sao le e seta, e mawai foi tupea pisinisi i le tele o tangata tafa whao, pei ona ia whaalia. Na ia whaalia foi so se tula fono lava, e tatau lava ona pui aia ia tatau a tangata whaingaluenga, pe amu musu e ngā lulua i le aso sao le e seta, le olo o au fia i le tula fono lo o ia i le taimi nei, pei ona whaalia Young. E tali tonu le e tu, le uni pito te le le atunu o atangata whaingaluenga, e ui o lo o ia i le tula fono e pui aia ia tatau a tangata whaingaluenga, e te e nailo la taunga lulua i le aso sao le e seta, aila e titi lava noa e wha amauti no ai, o lo ia le whiriwhilinga sa au loto i tangata whaingaluenga. Ai ui foi e mawai lava noa e manui ai pisinisi mai le au tawa whao peitai, o le taimi o le e seta, e whaalango tele i ai tangata whaingaluenga i whale o loa, e malolo le le iai mamafuta mao latou a inga. E ui foi o le e seta, o se whaamamalunga o talitonunga whaalilotu mo le toa tele, ai whaalia tuaila tātou tausi le leo tangata, e sili atu nai lo whainga wha pisinisi, e tatau lava ono puipuia, ai le ave e sea, pe ona sauno Rachel McIntosh le whailau tusi o le e tu. Sa toia a fia foi au kilani i tūlanga lolo wao le tau i le aso ananafi, ai mai se o le whai unga o le vai aso, a ofea ngaila tunu uma le wha mamalunga o le aso maliu ma le toi tu manu malo o lo tatou ali o Yesu Keriso. Sa toi wha alea o ngā ina nila pata inga mo timunga mamatangi, e au fia i wila ma whaititili le afia nanafi, ini vaenga o le tuisi sifo au kilani, aina lipotia ni lolonga inisio vaenga, o lo o ngā lulu e pea au whainga luenga e toi wha aola le elitise, inisio a inga na motu si ai le pawa, i le taimi o le mai au ni tō inga o le a whao tam, ma le te tele o wila i le tae au o le aso tō nai. Sa whautua ina au kilani na ia whao ngā se upenga ta whailangi li potia tua ini vaenga o poloka i le suavai. Whaapea fo ini la au e palalasi i lunga o whale. Na whaaliele o viso va ai tau, o le a whaau au pea o nā whaina ni vaenga o New Zealand. I tō inga o le a whao tam se ia o lawa ina whaititia i le aso, ma ngā i mali e se atu i le tu i sa sae.
Ua fia maua leo ni whaamatala ngai whaatatau I se tangata na manua I se whaalawelawe tau taawale ai na sola le awe taawale ele I tue fisosoani I Wellingtone I le pō le asoto o nai na ta ue Brett Main o se Constable Senior na lawea se tangata I le whetaula inga o awala I Tory Tennyson I le taulanga betu so le afo le ono I le afiafi ele I tunga teleni o na manuanga ai elanu moana le taawale e ai fo ele talitonunga o lo leanga salutimu mai le whaalawelawe na maua I masini pueata ma o lo whaonga aina I leo le ata e fesosoani I ala tau suenga. Ua toi maua le tau lea na leilo mai le malaiwa a lele I au kilani I le tae au le aso wharaile. Ma o loo saonga le mu, pei ona whaalia ilo na ainga, na mai au na siaki pepa malanga o Corey Dean Wirihana, mola na whainga malanga I Kalai Estete, ma mai a foio na siaki I le vaenga o le tiu te peitai, ele I o I tutono le waa lele. E ai se tangata o na ainga na whaia se whaasala I lunga o upenga ta whailangi, I le afiafiana na fia whaapea o le ua maua ma olo o saunga le mu, ma ua wha amaonia fo I leo, ua maua le li I o Wirihana, na wha awhetai e leo lo na ainga o nol wha asilasilanga, ma lo la tau fesosoani e sa ili le tau lea. Ua whaatiteleina le whaafitauli o le ova o pāua e ave whangotaina e tangata I Wellingtone, ma o le 30% o tangata I ana siaki, ua latu solia le tula fono. E na o le 5 pāua e mawhaiona ave e le tangata e toatasi peitai, ua maua e sui o le ofisa o lo nafa malea mata upu, le whaitau se lau o tangata o lo solia le tula fono, o le aso whareile maliu po o le Good Friday, o le aso whareile maliu po o le Good Friday, e to o lua ni tangata maulu, na mawaini pāua e whase lau tolu, I tawhatawane o Red Rocks I le tala whātai I saute, petu so le afale fitu I le afiafi. Sa iai fo ili poti o whangotanga e le whaatangaina I le tula fono fi ngota, e le whaatangaina I le tula fono fi ngota po shellfish, mo fe whaatawa inga e le whaatangaina. E silia ma le lua se lau tangata na maua o ngā oi pāua I totonu o masina e iwa e o mai le masina o mati, ma ua siti ai le popolenga I le tūlanga o whainga whaiva. Na whaalia I polo ofisa mo whaatuatuanga taulotu, Peter Linehan, e o atu I le tolu se lau 5 tangata na papatisoina I le aso sao le e sita I le St. Patrick's Cathedral I le onga tutono au kilani, o lau whainga leo tangata na papatisoina I le lotu engelani I le tausanga taluai, mai tau mai ai, e iai se mea o lo tupu, na ta ua foi e nisi e ka le sia na talanoa I ai, ua si itia lava la tau foi numera o tangata na awai I sauninga I le nei e seta, e o lawa I sauninga o le aso whareile pa ia po o le Good Friday, e tele e ka le sia na whaupopoina le numera, e o lawa I sauninga o le aso whareile pa ia po o le Good Friday, e tele e ka le sia na whaupopoina le numera, o a lato tangata awai, o le tele o e ka le sia te tele, na moli mawina fo I le tele o tupulanga talavou na awai ai, o le tele fo I o tangata mai fafo ua malanga mai mau I New Zealand, ua whaupopoina I fo I tangata lo lotu, pei ona saunoa polo fesa Linehan. Na tāpena ine se leo se whaafanua fau mo le atunu atoa e sa ili ai po fia tonu waenga o le atunu na muli lawa I ai tangata ia na leilo loa I le 5 tausanga taluai. E la tai le 5 lau tangata na leilo loa ma ua iai fo ile talitonunga ua maali liu ma ua manatu leo o se poro kalame fau le nei le mawa e fisosoani I ala tau suenga. Na ta ua Senior Constable Paul Carlos Spencer na mafua na tupua ai lona manatu le fuafuanga ina ua whaalongo I poloka aisa te tele ia ua amata o na liu suavaia. O na a liu suavaia le aisa, e 5 whaiona toi mawani tōenga o tino tangata ia e mali liu, whaapea ma mea tō tino, a whai ai tupu lea mea, o le a whaapea whea la o na amata la tō suenga. Ai o ma whaiona fisosoani le whaafanua, e sa ili ai po o ai tangata e ona ia tōenga po o ni iwi se itulou, pei ona tā ua e Spencer, e to a 5 tangata e maunga I haoraki Mount Cook na leilo loa, ma ua amata nei e Spencer ona sue po fea tonu lawa na muli I ai, a ole I toewa aia o la tau tino. E lua se fulutasi ni masini whaatangata na a wai whaatasi ma le whaitau wafe o ni tangata soifua na taufetuli I le awha malafoni o Yizhuang I Beijing ma ole taimi mua lava ua miliaini masini mani tangata soifua I se taufetulinga e lua se fulutasi kilomita.
O masini nei o robots e mai se kamupani ngausi o loa saina e pe o le droid app ma le Noitex Robotics e ese umao latou la iti ma le lapopoa o nisi e pupu ui fona i lo o le se laulua se fulu senitimita o isi e uumi e o atu i le taitasi tesi ma le valu senitimita o le talamimita a le isi kamupani e whaapea e toititi lava pe se tangata mo i la latou masini ona e mawhai ona wha iwi le mata e mawhai fo'i ona ata na whaataitai uma e ia kamupania latou masini moni vai aso a o le whaia le tu unga na i loa ile le leo le tamo mo e a masini a e sai ai lava matangata e a o au ina ia masini i le taimi o le tu unga o isi masini na whaio latou se e vai tamo mo e o le isi masini na whaio na tōtini 5 o le masini na manu malo o Tiengong Ultra mai le Beijing Innovation Center of Human Robotics e lua i tu lama minute fase fulu o le ali ina malo i le tu unga o lona taimi e tasi le i tu lama minute e lua. Ai lava masini po o robots e le i whaingo fie ia ai latou le tu unga o le isi robot na pa ufao lava i le amatanga moni nai minute a o le itoe tu i lunga ma toe tamo e. I ta alonga o le lakapi Super Pasifika na manumalo le Chiefs i le Highlanders whaono i le sefulu whaia ina le moana Pasifika i le Brumbies lua sefulu wha ai i le ai na tutusa le ta alonga mata ina i le vao le Hurricanes ma le Force e ta i sefulu fitu manumalo le Fijian Drua i le Waratahs lua sefulu valu i le sefulu wha ma le Crusaders na manumalo i le Blues i ai e lua sefulu 5 i le lua sefulu lua. Tala fōia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Tau talfona le nei tai au, te whafunga le tula se fuluma le lua i le au li nei. Ia ona se oro le matatu musika i le te o se fulu lua. Ia se ipa ia le tula tasi, te luta tu whasa langue Sāmoa. Ia e pe on masani ia singa fua vea ste tasi. Ia, o lea wa se fulu ono minute wa te ai nei le tula e iwa. Ia i nei minute o luma, ona whafunga le tatu talo mena whaingo ta alonga, whaingo le vai aso, Jerry? Ia. Lei, ia na ua whafonga fo ia le atunu ui pe ona ia le taunu unga ta alonga i le vai aso, se mi vai atu nei. Ia o le vai aso le nei, ia o le ata alo le Chiefs ma le Force, i le asfarai le 5 minute te ele fitu. O le Reds o le ata alo ma le Blues, i le iwa tolu 5, alo na winga, le asfarai le lava lea. Alo na winga e whaia lea i Australia, ia o le taalonga lea le moana Pasifika ma le Fijian Drua, ia o le whātoru 5 i le astonai. Ia ma le aule le Highlanders ma Crusaders, lea la taalo i le 5 minute te ele fitu le astonai lava. Ia ma le taalonga muri le astonai, ia lea la taalo le tato au ma le aule Brumbies, ia i le 5 minute toru 5, ia i le astonai. Ia o, ia, tas. Ia o... Talonga na whaingon vaso nei, Jerry? Ia, whaingon vaso nei. Ia, mana ia, se o teimi voi lele, ia na tuitu ina tui leo nisi o talo talonga. Ia, o le o sifuru wani minute o te ainei le tula iwa. O te li loa pena e matamata i le tu unga lea na mai nei tatu i telefou. Ia i masini a robots. Ia i oisaina. No matamata ai? Ia. Matamata le malfoni lea? Ia. O, soli. Ia o malfoni tamu mo e tangata, pia o malfoni masani fo ile le te, le fia se lau, mafe tangata tamu. No matamata le tu unga lea. Ia, tutu whaatasi ia masini. Ia robots. Ia matangata. Ia, te vaila e lena me ni tatu telefo. Ia masini na e whaatonu tangata pe se remote fo ile le. Ia ta mo muni te wai tuol tangata fo ile le whaatonu. Ia le si masini na alu fo. Foi le na saulo le telefone o fia fasilia tu ia era ia ta telefone o lo te alta le masini le ma fa longa tu telefone ana fa mai e le masini ma ko le ia na fa ivi mata o le sifa masini mato i ata pe o tangata a lo te ata o le o fa tasi o le a te mo fa tasi tangata o la mata masini ia o le tunu o saina le e ila tu company ne fa ia masini nei. Ia e pe o le na mai fata i le tu unga le al malefoni. Ia le
i le lua se lau lua fultasi kilomita ia fai asi mamao lua fultasi kilomita tai pia le lua tu nei i fea i tai Wellington nei le ia le mamao ia fai asi la si mamao o le te ata le va ngale le vave le o le tunu le o saina na le son te me mata fo matu a inga i ban tua le na tu ai lunga e tono Trump i le mau lunga o ana o tau o loa fo i le avia saina a le mena le fa i saina le temini le futanga fia saina to e fau i le tele o loa fau a lo to e fa tau ai la to tonu ya la to a lo to e fa pa u la lo ta o le vinga na tala o le vave o le tamai o le tonu o le o e o vai la lenta tu tala no le mele o le AI pole artificial intelligence o le tamai fa fordinga tato tala noa ya pe on tato atu fa le loa le la matana yesu winga no winga le ininga winga tato ya la tu le la minoi vai fa pe le fa ila fa ta wa e o ai tato vanga o ye tato le soi fuanga ma le o langa le tu langa ye fai mai masini me o nga winga ya a o le tu la le no vai atu i tu unga le ia ele tu unga le malefoni ia e mo ia na mua le tangata soifua ia e mo ia le mele foi le alo luai ma e foi le se a ia le ngalu ngal sisi se foi ngalu ngal tangata e alo ngalu ngal tangata ia peila o le to mai fainga o mene masini e alo ngata al to mai foi le male me alo fale tu na me tangata soifua ia le na ele me fai esse na fulele na fa maula loina pe fa ato ila loina ia o ba le na mua le tangata o le taimile asa o i tato a telefo ia o le robot le na mua ia e lua i tu la ma le fast food minute a le tangata le Sāmoa tangata soifua le sa la mua tu unga ia e tasi le tu la ma minute fast food o ye loi tu la le se tasin minute le ya e loi tu la le robot na mua ya o le tangata le na mua e tu nga le ya o na taimi le na ya e tasi le tu la ma minute lua ya fa ya si mamao ya ona foi le langa o robot nei le na tawai tu tu nga e muri e tangata tu e control ia lo no wingala apala wal tangata le tamo e mal masini lo no wingole ole alu fo na ole robot ya e folele e yaile taimi e te loa a alua wa le e control tangata soifua le masini le tamoe alo ringa e le taimi folele e le to e la tu wa tonu ni ma fo le tamoe ya ia motino a le to e mo wesis te longa el fingo le mele e alua pe el fingo me fo le tu fa fongo ta longa le petina so fa nua ia usa na e tango ngale petia o lau tangata lela e tamoi na tamo e ala i o lau tangata na ale te sao fa e te petia lela fai petinga tangata le mea na ale foi lana tava ai atu fo i le tala tuana po soni o saina so le mea le masina na vai lau fai le la tau masina ia ko se masina o se ale to mai ia pio to mo ngana tarsi ina ia awan ia alu to mai tangata pa pe silia tu ia nai lo le tarsi aune ise se langona fa pe na tangata o poto tele ia ina awan ia na fo le fa pe silia tu lo to mai lo le o le tu o me ta te fai alo wa ngata ia ale na ia o tu langana le na ia tu unga le ia wa te lo an fa pe stunga fa pe ta mo i masini ne i o i awala fo ile le Sāmoa inu fo i tua ta a mai si vai o ia poto ala tangata fo ile le va ile na masini a wa mi milo le pi o nga ile lo atu ia mo ti no a le ta we ala se tu lo ala ni ta ia va on fa pena ala pe tu dia pai ya ole wolu was 5 minutes te nei le tu naiva ya to fa tal fatu ni tatu no ya
I le tai ao le tunga Alan Solomona, mafo Eric, whaftai tele lava Chris, Charles, whaftai tele lava ale le mati, manuia lava le tai ao I malolonga, le ftalenga ia seu ngali I kapeli, malo lava seu, malo whaftai tele lava le mafta mai, o te Steve mai o I Canberra, Australia, malo whaftai lava le mafta mai, le tai ao, marsunga martafa. Ia, malo, o mana ia tele le siva, anga le sau whalongo, mai tasi vea, so se me vea tunei. O le tūlanga o lai sene, Ia. Le ala toi fo ia me se le son se me tuni sa ma fa watu fo ia e le atari I matu o le ua le kolisi ya we man tu e fa tinu le kolisi va ia o lai sene awa so lua la tolu lai sene le la fa ai wo te ile ma fa ia le lua tolu va nga le ia wa le tolu se la wono lua le limas fu lai sene ia le ala pa uma la lua se la wono tolu lo no winga fta ua mone ta to wa lo fa na uia le ale ama ala to wa onga wa le fa tonu wa onga lai sene wa le ale ana le to na le lua lai sene ia le la le la nga ia le malo mana ia te le tu langa le fa ngo fie fo ia so ia le na malo o le ua luas fulima minuta te ni le tulai vale tata uas fafia fianga nei e vai foi fas tala fatu le sunga tunia tu i le motu ia Howard Matavao malo fatai sa vaunila ia o le tina matua tausanga pari malo la tina matua tausanga monia fo ne yasa I na le fale mai na te yai ia o fatu ia Lupe Malinowski mai Brisbane Australia malo fatai te tele lava le mafta mai Kevin Smoker monia lava malo longo le tai ao o pe ale finga winga te malo ia faletua te Lesia Agustino ia ma le sunga ia Samsoni failaunga manuia lava le tai o ia so malolo ia malolo le fale a urfe wa ia ai an foi te tilo tua oi ia polo pol mena la ia ma ave ia le sau falawa fule le famana ia to e vanga le tai ao ia fatalva tu sunga fish malo lava manuia le tai ao ma le so malolo Terry, il tato wala ule tong fai mai se uma to e fa o tu tato pese na. Ja. Talofa, malo se fu. Ai. Oi, so. Talofa mali. Leva na e. Fesa e ai wo leva to to wala mai le. Sai malanga. E malo se le ai, e un fungo fali. Malo se fu ai. Ja. Dole. Ngadu due malo losi. Ja. Malo Terry, malo Tasi. Malo. Ya, so fo maruia. Tua mani. Tua mani. Malo lava ia kalusia nga mawese malo ronga le fai unga lava ia so ia ke ulua manga ulua ainga. Tai. Si fo inasa manuia fo ia sauninga lotu le seta ia mesin ia so malo lo mani. Oi, ioi, e kaso le meo o ulua ia malo lo aso uma. Malo lo le fale sa ori. Ya malo. Wa mai nai Australia le te mani pole te nei. Ale Australia. Oi. Le wale na le malo malako au ioi. Ya. Wa ni mea tupu ni mea fau fo io. Mana fo ia e fa ilo mai me sina pitonu na te ai. Wei swing pen fiti na pe le ai. Ke de lo awai ka ke o la singania malo ngi ya ka ke fainga luenga ka wale ya me ku kupu ngi tasi ma tewi tu fa ke le nga ka la le anga ngai lokala le me le anga ku kupu sa ole vai so ke ngi yo sa kidnap by foide si ke ngi ma ko ai Pakistan ia onga mau malangkama e balu kausanga inshallah ia mawangira ia de putor ka vade ma ala ka faula sikenga kama ikikile i de falmai sunta ia de siang
ia ko kasi le siang kama o lai o la o ngai le mawela o kidnap wala e sai kongo le bathroom. Sole. E se le... Io fala vela wa kele le pau fala vela ngei. A ko nga fu e kukusa mangi usila I me kukupu le la lo langi a ko. Mo I le lei. Sa o le lei ia. E le kio a maliu Yesu o ngor ka fa manga lo ingo nga sala. Ia. E mo I le lei. Ia taro si ele o Yese a fia ngai me foi o kengi ma fuala u fa saina e ma fuai ona tupu ia vai nga I fala vela. Ia o mea fa penga e bai e me se la u vai nga le mai li pangonga o Iraq o kangaka fa penga o vai nga. Mari wa e tele o inale tele tangata no ule. O la se vai nga sa o ya mori mau tangata nei. Sa o ya va vai ai. Ia e pe ia o ka ko o vai o kangaka ki ro fa ku fa le la ngai. Ai le me mali o fa ko va o le meno ku pu yo skalia wa so solo mai le Pacifica. Ia. E vai o aso ia sa e va se Sāmoa konga la ko al kai mingai. O asau le Pacifica I ko kong. Ia. So o se le lenga fo I le mo ma ko ngai Australia. Wa sa le service. Ia. Wa mawai le kupe la fo Sāmoa I le kau le lei. Mawai ia me ai sa mai Sāmoa kele ai me sa mai Sāmoa konga. Wa kele fale o loa Sāmoa o le a fallinga mai la pe yala nge yo ngai New Zealand. Ia. A saura kanga ka Sāmoa wai pe yo New Zealand le fa nga ma stepping stone a ka ko ngale sawa mai Sāmoa ko pere siksengi yo o mai nge. E le lei kele la mo nge a kanga kala ia le pangonga mala vai nga le ia e ia fo ia kanga kai o le yo si fo ia au le pangonga. E pe yo ka ko e fo Sāmoa fa pe a pi ia o bua ai kele nga le lei. Ia. Ya le batendo foi nei. Ia na. Ia te. Ia. Pauale tu lang fulili wai mo ya le tele tangata nu va pena I nei New Zealand au le panona tu lofo ya ta o na ye fo yuso ya ina ya Australia fai ya si tata vai te fo ya I fa la pe a tu leo ya pe feta wa I fo ini kengi nga Australia ya e umane ai fa no mai ya le panona le tangata o le panona le tangata pe le no na tele fo ya kengi fa pe e ta I tu ainga nei o Australia. Io tasi wai o fo lele ku u leo fo lengo Sudan. E kele la au me au li la loi e Melbourne. Ia. Man ko fo yo ma fo anga lenga le kele se au me au li ngai I New Zealand me sala la vai ngi. E fei kala ko New Zealand ngol malo circula fongo. E pui ai ia ia la ko mengi wa me sel mengi yo o fala de la de ko ka vale ia onge e ke ka mi se ma o ia e ma fo ia o I de kia ai ke e kukusa ai fala de onge yo le la 2.5 milion ale ka fai ka wa fai ia wa ngai singia ia se furkasi mon kupu milion o aku u ke kede yo me le ponge e ko kiki o milion ia o kede ku me le ponge ya New Zealand ia ai mo ia fuala ia le sa wale sa o kangaka e mo ia wa lo fo dunga ka o fale o ngo kele mai kanga ka aire kusa marka wa ka nga ma de New Zealand I fale ia mo e de kusa ka un ka o fale nga ma le ngo au mangi Mali tato tala no le masini le o le robot e o la nga luenga nei le taimi nei o le aso usi le fia so ilo ia I le anga I luma e se ni tausanga o luma pe fia ni tausanga o luma te fai ona suia e le masini le la unga luenga
o ngā ruenga le mawhainga sui al masingi e paulu me mauole maua mai o ngi masingi e whao ngā e kangaka. Awa, e le kaimila vai la avasa masingi I e sui a kule le pin. Ai, o lea e whaile ma kou whare fau. E mga o mia ilangi masingi se furu lima. Oh. Ia, o kangaka la, mawala masingi se furu lima, e koe wha popo fo ingisi kangaka. Ia mangkua fo, mangkua fo o masingi o ngā e wha maa inga ruenga, e mga o mia lang kangaka e controlling o masingi. Awa, resi advantage ngā o masingi, e mo I e suia ka konga ruenga, e suia mai le mamafa I le mama. Ia, e mo. Ai e control la a fa pera fa ka inga tasi o e sa fa inga ruenga ke si me mama fa le ruenga. Ia, mo a mai la le masingi o le a e le ko si a la controlling al masingi le la take over inga o e. O le mea ngā tasi le ke le ai le fa longo I fa ia o ngā yaso ia. Vale, ia ho ile vale foi le fininga lo tina ia mo mo tanga to le va o le soifua mal ma o mai e foi masingi la ko ke completely suia uma kangaka ia e te foi la fa ka inga a yangi masingi e fa ia le luanga fa sala lau ia o le me mongia o le a accurately fa sala lau le ko yesi te telo ia ole a fia fo I kangaka e whaalongolongo I le kio awa o whamakalanga mo I umalea la asawa. E sili atu al pepelo al masini. E whawhela pe atu e tangata ni whamatalanga fo I tonu masini ai le sao. Ia, e sili atu pepelo al masini. Ia, mangkua, e sao le lei oe, ia mangkua o inga ko ue ko kongu o le kangaka. Ia. Ia longo winga la le kau au mai ya ngā kura pelo kangaka kongu masingi ia. E ka te ia tātai ka inga fu I rere ngai ki nganga mo iska mau teri ai ka mawhai ai ka pero teri ia matari kongo ko ia materi Maro mai ia wa mai I o bua ia o mai whaftai right for ya ia ka lo sia fo ia manguia ke lele lo ki u ke teri o tasi ia manguia o ia wha manguia ku si ka mo taiso pa kaiso ma ana ngai ma ngai de la ka ma fai nga o mai la nai fa me sa nge su nga fa so ai oi ia wali le ke le taiso a ko la ia se suinga manuene aso mani e mo ne ia alo fa ku ya o dua manguia ke ia la nga da dia o le vidi mai fu ia manuia to maftanga mo nei tanga to matua ina fale mai na te ai mani ia no te tu mo o tina matua fai mai no fala ngala amata na so mai lo mai le fa no tu le tu manuia le ta oli fa sai e mini mai ane no fai mai le ta video tu se va ila ia ta sina le va pelo o matua tele nei lo matua o ma o la le o langa mo pelo ta ele si lo matua le ia o me folo ta vale ai pe e tu le ngata va stala mali ana tu ta vale la ta fa ola o matua fi wale insinia Ete ia ete ia nisi va tu la e o to ora tava. E tau tala bal tava ia mani. Ya pe pelo mani se ia tava ia na pe tu lo. Ya malo le wa to e luas fulu minuto na tale se fulu. Fa wa tu tato pese le. Ya se te vila tu mani le po inu fo la au le tau se la mesto e silo matua.
Oh, let you low, let's see the over. I'll let you name my name. Alana Obu, a Serena. If I pay a monopolina, Ochi Mama Tamata, all the Taisala, Tutu, what you know, all the time, all I love, change. Matata siya utigara aeteleke amai lama siya tanga pa atara umane all siba epo inu aina tau mai aila etele mama tama ole ya lava chele manaya chele la lele chele Paidi tu lava lo umata matata siya utigara aeteleke amai lama siya tanga pa atara umane all siba epo inu aina tau mai aila etele manala tama ole ya lama chele manaya chele la lele Le fafianga mai le ang lava se mole se Vendora ina o doe se fulu mole fa minuti na tale o le tu la se fulu o le fatatianga o le tatu proclame le yaso ya o le afo se fulu ia na toe fa fongole le tatu proclame ale Universite o Vitoria ia le sata no toi le sunga ia fa linga le ota ia mole se mole fa valu le vaso te nei taua tele le proclame le ia mo le fa manatu fo i nei matua ia mai se ia nei fa na o lo o le Universite o Vitoria ia mise nai whanau fo i o le tā pena, ia awale, ia lea ea i fo i le ma lea o ngā ia poli universite, ia le ngata ni tausanga, ia o tausanga fo, o le vaenga lea mauri e sere mana ia o le sunga wharinga, ia o ia le o lo nafa ma nei o tātou walo, fo i le Pasifika, ia manisi o alo le tātou atinu o lo lātou ngā lue whaatasi, ia meise Pasifika, mai alo Pasifika i o lo ngā lue whaatasi ma le tāu al vaenga lea o le ngangana, whaunga ino le ngangana fo i le tautala ai, e whaingo fie fo i ona malama nei o tātou mātua. Ia i tūlanga wa fo ia o ngā nei whanau le universite. Mana ia. A whalar sifuru, ia e a whai tūla le pokalame lea, ia ona whaafunga le iai, ia i le whatanuanga na pia whapea sa misi a oe, ia sunga wharinga mo le sa Maru University nei.
Ana ia. Ia, tātu fultasi, ia se me foi leo Lucia Jerry, ia wale tau toino le tātou atinu, ia whaafianga sui floi, ia manatua leo lo tātou ila so malolo, ulona winga, o le musika, ia manai whaamanatu, ia mai se foi, ia o nai vaenga tau, foi le lea foi le whaafonga le tātou atinu, i tātu fululua, o tātou telefou matala mai Sāmoa. Ia musika o le auli, ia tau tua toi la foi Lucia Jerry, ia se pa ia le tulai tasi, ia tali foi leo tātou whasalunga i Sāmoa, ia le sunga ia tā se salam sem. Ia o whatatianga na tātou maftanga le nei aso, le aso malo lo, ia manatu foi nai o loo tele foi ainga nai o loo mafuta, ma ki mai le TV, ma mai mo mai tono maota malawa, ia o maota foi o tangata mātutua, maota ngase o fale pui pui, lea lava le no fuanga nai te mafuta mai e nei taimi, ia malo whatoi tele lava le mai mo mai, e na ona whamanatu tu pēr mai nei alo i tango i whaasora tātou Facebook. Ia. Mai se foi subscribe le tātou YouTube. Ia, o le tātou app no na whaamalulu atu. Ia, e le o latu le tātou app le taimi nei. Whaamalulu atu ia te utona lo whaanga mai le tātou app. Ia, se taimi foi ia ona toi whaalelea leo le vaenga. Ia, ua foi le whaafonga mai. Ana ia. O le ilunga tātou tala i tālonga tasi? Ia, ana ia foi tātou se elo ina i talo tālonga. Whaingol vai aso. Ia. Ia, le, o te loi tala i tālonga o nei vai aso, o le vaenga le sau whai tau tuai pe o le usa ia Riko Ioane, ia. Ia. O le ua vai atu le ua pe o le asaini ia Riko Ioane mo le au lea le Leinster le iei ia Jody Barrett te taimili nei. Ia. I le ia te sema, ia na toi foi mai foi lea, le ono masina. Ia na toi foi mai foi le amatanga loafi malefitu, loafitu ia le plus, Ia. Ia o lea ho ia lau malu ia le uso ho ia ia telea. Mark telea. Ia. Ia o le whapea ho o le ata alo mo ia pan. Ia o fo ile lo tūlanga ni o na ialo i o le tātou atunu o le sa tilonga i le tūlanga le olo peleki. Ia le o whai ala tau whai unga i se mea peilo mo le manuia o la tau manatu ainga. O pe o le tūlanga na e tau ona wha ila longa ila ngona il tamata alo wa mata ona matua. Yo taulo ona nga il vanga fo le tele seleni. Ia wa selu mala imanuia mo la tau fo ya inga. Ia pela ona ina ro le tunu. Ia wal tangata fo wal levanta alo le peleki. Ia na we lo la tau. Ia e wa le tu ma wal tangata stalonga. Ia ia le taimi matua ai ma le to ta alo. Ia le taimi le manula mo malosi. Mana tau sanga lai toi pe toi fa toi lima. Fa nga le loa fo le su tu pe lai. Balu mala manuia pe la nai na fo ia lo tatu tunu. Ia. Io o le si o le vai o le pele lo sa fa se soka i ata toi nei por worth ngol vai aso. Ia nafia. Nafia. Ia sa ta alo tatu au Phoenix. Ia ale na fa ilo ai o le ua fa ilo ai wa maleli tai o le tatu kapteni le sa fa ala ilo ai lana ta longa mun aso nafi. Ia Annelie longo le sa fa ilo ai fo ile fa ma vai mai tu longa ta longa le sok. Ia sa le sa fa pen fa i por ro pa ki nei Wellington. Nafi. Ia le fa peta i tasia le na tosa. Mala wa Australia. Ia o le fo io o le ai fa ilo fo ile au tonga. Ia. O le mana o fo i tonga e host le liki. Le liki i le talonga i le Pasifika liki fai ungol tausanga. E mana o la tonga o la ia wala wale wa umana fai le mala ele a tonga. Ia lo no winga le mea fo ina le umana o i tonga la tau e host le fai ungol le tausanga. Lufu mare ono. Ia le soka. I le liki, ne talonga liki. La kapi liki. Ia o se tūlanga fo ile ia wa le wa tātou wa ai wa peo fai ungol tausanga. Ia e lo le fai ai ia le tālonga ia le champion a le liki le tele na mai ia player se ta alo isi ia la tōtoro. Ia na. Malo, ia toi se atu i ta ingo tālonga vai aso o le sipala kapi. Ia. O le Crusader na manu malo i le Blues. Ia e lua sefulu lima le lua sefulu ma le lua. O le trua fiti na manu malo i le Waratahs, Australia, lua sefulu ma le valu sefulu ma le wha. O le Moana Pasifika na whaia ina i le au le Brumbies, lua sefulu ma le wha i le lea i le Moana Pasifika. Ia o le te mua le wale isi ai le Moana Pasifika. O le Chiefs na manu malo i le au Highlanders, e wha sefulu ma le ono le sefulu. O le
le force ia na tutusa ma le au le hurricanes ia e tai se fulufitu o lātou ai ia na pai le au lea le Queensland Reds Brisbane, Australia. Ia o tūlanga lai pe ona iai ia le whangasolonga i le teipolo le teimini nei o lo tūlanga mua le Chiefs, tūlanga lua le Crusaders, tūlanga tolu ia le Brumbies, tūlanga wha le Reds, tūlanga lima le Western Force, tūlanga ono le Waratahs, fitu le Hurricanes, pa mai le numero valu le Blues, ai lunga o ilunga, ia o le au le Highlanders, le Iva, se fulu ia le Moana Pasifika, ma le Trua Fiti, o lo le tūlanga se fulu ma le Tasi. Ia o le tamisanga lo na Iva le nei, ia o le Supalakapi. Alo te mai atu, so le Tasi, Tasi, lua, tolu, fa, e fa awa Australia, ia ilunga o le top 6. Ia, na ia awa Australia. Ia, na au le Chiefs ma le Crusaders, awa New Zealand lo ilunga le ono pito ilunga. Fa awa Australia, ai lua ia au New Zealand lo le ono pito ilunga. Atu mai lo lai le valu. Ia wala vea tu ai tātou le Hurricanes, ia ma le Blues. Ia. Mana ia suinga le au, mana ia suinga le au Australia le nei tausanga. E sa au le whionga ia, le sunga ia... Au pepe. Ale au pepe. Ia. O le tele ia o le afianga, o fole lo le tele ia mana o mia o Arisa vea i le aulen Moana Pasifika. Tele ia le whaamalo si au pe ata alo ia Arisa vea le Moana Pasifika. Ia e pelanta mai tau mata fu le ta alonga le Moana Pasifika le whaingol vai aso. Ia. Ia o le tutusa ma le a. Ia matulanga pe sa masani mai ele pe ata alo ia pe ata aro Arisa vea. Ia. Ia o natar sia ia toe molon malosi. Ia ta alonga le vai aso. Ia. Mana ia ta alonga Sāmoa se te ben ma ta alonga le Wellington le ma ta alonga le Crusaders. Vas foi vai aso. Ta alonga le Wellington le ma le Blues ma le Crusaders. Ma le ta alonga le Blues ma le Crusaders. Ia o te mata ta alonga le Crusaders ma le Blues. Ia wana uloa fa ina le Blues. Ia na oni nei taimia na mata ta alonga le tatu au le Hurricanes. Ia. Tile fo isi vainga tau ona toi tapene le tatu au. Na mata ia tas. O le vainga sa utiloi. Te longa le mele tupu tatu au. Mo Apollo le kou. Ia. Ia o isi tatou au mai, o isi tatou ai mai mauna le sai. Ia wana al 10 minute muli ale na su ele skole le golden score vo le point. Ia. Ia ele I famniina ia le tutu sailo. Ia e o le talonga le Crusaders. Na ova le a okona, a eva ai atu loi lunga o penga te whailangi. Ia lo fesiringia vo e Australia. Ia peto e ono maua se avano o kona I le aulea Australia I le tuale al liona le tausanga nei ia. Ia wa pe le ana le man malo ai. Ia na sa. Ia o nisi na o talonga le whainga le Supalakapi le whainga le vaiaso. Ia na o man whailo atu e Terry talonga le whainga le vaiaso nei. Ia. Ia ai o talonga le liki le whainga le vaiaso. Ia o le na malo le Sharks le au o le Newcastle Knights tolis full ma le wha ile se full ma le wha. Ile talonga ile va o le Raiders ma le Titans. Na malo le Raiders tolu se fulu le lua se fulu a le Titans. O le talonga ile va o le Warriors ia ma le au Brisbane Broncos ia le ana malo le tato au le Warriors ile kiki muli lava. Ia fai inda ilo inda ma le au le Brisbane Broncos. Le talonga le va le Panthers ma le Roosters ia malo mo le taimu mo le foto a malo le o le au le Panthers I le au le Roosters fa se fulu le lua se fulu. Ia tarsia le taunto e se e mai au le Panthers ia I talonga ia lo toi. O le talonga I le va o le au le Lapiti ma le Bulldogs. Tolu se fulu lua le Bulldogs I le ai le Lapiti. O le talonga I le va o St. George lua se fulu si iko e se fulu ma le valu. Dolphins se fa se fulu ma le lua. O le Storm e lua se fulu ma le lua. Ia, o nisi na talonga le whaingo le vaiaso ia I le NRL le Australia. Ia, na ia o le tūlanga I fusuanga li tas. I le waimantua o lea
whaatali nei lalangi le pole ase tūlanga i le fusuanga le Joseph Parker ma Useng. Ia. A le maua mai lunga whamtalanga o le whaatali a Joseph Parker i se tali mai a le usole Useng. Ia, pe ana mai sa watu nala a fusua ia le ina le Ukraine. O ia. Ia, ma le tangata na o ai foi le Pertania na le sa tu fusum Parker. Pia nala fusua la wina le fusi. Ia. Ele mana o fusu ya Joseph Parker. Ia ma fusu angale ma lo sani pio le le ulo pole altu langale ya ile ma le livo Paul Gallen. Ia. Ele ya se ia na ile lo plan masina fusu angal na ia na ma li pe ia ingol fusu angal na tau na ma li mo ile ulina. Yon fa tenu ina le no inga to inga te u fai tangal futiu. Ia ia ingol fusu angala ulina. Ia ai ma salona le pauna intala talonga teine Jerry version tele. Ma sanila uta longa teine. O ia na ia si yo mele woli ma sanila batu talonga tamai tai. Le ma sanila matamatai. Ia sa lo to ila to TV ia ai. Ole o to tasin minuto na tale ole tu la se fulu ia fatalo fatu le sunga ia Kevin Swaka ia opese te pora aniseko manuia lava le nei tai au. Ia tina matua ia to sang fa ia refer mai malo fa tai amosa manuia lava le nei tai au risati alisa tai tele lava ia talivui malo ta fau ia to fine ia Christmas fa le ai manuia lava le nei tai au. Ia ua mai alo foi mal tato proklame ole ata le tai au. Ia isi fa manatu tauna moli tato tinu Jerry wan ia sama lo. Ole fa manatu wa le tulanga pe na ile tau le fa lo ina malu lu atas. Ia. Ole te fa lo ina malu lu taimil nei. Ia ole tulanga le tau taimil nei ia wa tato Wellington. Ia ia taimi efsu ia ingol tau i ol tu ala lo lava ia tato proklame wa ai tulanga sanga le mu. Malo ia mi se lava le taimi nei walele o fai mati munga ma se la wala ia ole saunga le mu lava o malo ainga ma futa le fale ia ma fulele ma fai ia po anta longa tauna fai fai isu se o le aso timu ai Sāmoa ia so la o le o le ta isu tam foi le fel pele ia na ala fa tali le fa papa ia ma spela le ngoa Tango siaki lo utama malu polutina po wae so stemia tau ona FC le spela mai lo ingoa. Stanga Jerry spela mai lo ingoa. Lo ingoa ya rumi sianga tanga spela. Hero emo ia. O ya na sa wala la tele zemina tele ma me tufu e tele isi tato proklame. E tele lo spela. Le spela le si le ngole si. Fule le siaki ai po sa ole po la le ma fo faul jangata le. Ai tango la fasili atu ai spela mai se le ngoa. Na ilole o ila le mele tu pu jangata la. Sa lo tu na fi fa mo. O ya na me sina sa o spela nga pe ya na se mele i ia o te fulu wa tu nei fa fianga nei afars fulu o proklame o le University of Victoria. Ia. Ia se mai le sia Jerry, ia te hino le tato tunu. Ia i le nei fo yaso. Ia ai manuia lava fo fanga toi le tato tunu, manuia fo ta faonga. Ia manuia fo ia fainga faiva. Ia. Tato i Wellington. Oi, Jerry se va tu la utana le. O le no vai tu nei lungo le TV tas. Ia. Le One News and New Zealand. Le fo i watu atu lungo e mari lungo le tato Facebook. O le puni ia le tangata le foi le mo le e le ata na mai lunga TV tas a vai atu le offer tangata na tu se le ma chesi pe foringa pe vai lo chesi foi le hori kensila ma se no fu mai ia a pe te fa pe tangata wa le foi le ai le wa le pu atu le ata lunga TV tas tu fa pe wu tam fa sa laula le ai ona puni ia fonga ia tangata na foringa tu fa pe si vai le ofuton no le ma senta to vai lungo si fonga la mo ia le ai ile fa pe na tato upo ai tato e le fa pe su e auto le fa pe sala auto ma su auto le e me lo po si fonga la mo le po fo luas fulfu anga luas fulman mano o te pisei na
Ia, ai, malo. Ia, la watu nei whawhiawhianga le nei. Ia, whai maari le tai au. Ia. Ele o talaina tātou leina. Le fura, se le mea ane, le vini mai ele talaina leina. Toi fa o tu tatu pesel na ia e le vala au le tam fai mai i wata lo fa le tatu vala au le tam fai mai ia i lunga leina i se tatu wa tu ia talo fa vala au la sai dava nasi malo lava le soi fua le lua ma se lua ma via fo le nei aso ma tango fie e lava ina le sulu mai le lai au kulani nei ia a lo pa pe lava le talia ina o le anga lei o le li o na o le nei tai au povo to fa popo fai ta wina aso o tatu o langa ia fa talo fa te fo ia te o tina me silo nai o lo manuia mai ia o kilani le sa wilo wala au ia fa pe na lava o nei au kilani saute malo e te fa long mai tatu tua ina i mai au kilani telo taimi o le tele au isi taimi ia e matango fia le tau po kalame ma le tau le tio le anga o le tele le tau le tio ese o le mana o mia ina le matou nei au kilani e le tele ni tau advertisements po i ai tele fatatalo ina o mea o ngā le o langa e mai se foi fuanga o tangata vi ia le li fatai ko tau le tio o le nei foi asu no fapia a malolo ia taimi le fo ne tau na fa sau se po kala me manda ia te o tau ia le o maua malo lava pa malo o bala watu na nei taimi ta ia o te fia mana ia tele le malato tinale na umatu nei le to tito ia le mario sia sia client le ia ke uma po taimi uma to radio ai moni a fo maoni ia ala fanga lo a ia ia mta upu o le tala noina o le e seta o waso maliu whamanatuina. Le anga leo te whalongo o afo na fai fo si o le fia. I lo whea lua ia tu po ile le matango fia peo na maasani e tau sanga i tele i New Zealand.
o aso whaatitoa nei o le lalulangi o le au kerisiano. Ele o le au whai pisinisi, a le au kerisiano. Lo winga o lau tala. Ele ai mani whale o loa vanga nā lava nei whale o loa ia sa ua tātou o dairies. Moni mea whaakose ia si a inga mela o mia ini mea ai mea whapena. Ia whapea fo e petrol station. A le mea le uwa ia nei. Oi soli. Ma tau tia wa iei whale o loa. Wa matala. Wa iei ma mea fo e ta te ulua tuisi whale enga. Io ta alo ma ita ngata fo e mea o casino. Mani. O nau whapea le alo mafofau. O whalongolonga tu le news lena mai nga ia o tau. O lea. O e moni a wa te tau na sud tu la fono. Ale malo. Leanga la abifo mea nei fa e ta ua excuses mo meo touristi. Ma meo ala sute. Ma meo le ale faa mamagina ai le asu toi fu o le li faula. O lo te talo i tanga si totasi. I le lalo langi. I le loko i tu ke riso. Le alo pelo le atua i tato umala. Ai le ngate ina. O umafo fau koi lea. Pei o te au ngā leo le esesa. A whai lava o ina tau i e whapau pau ma le tari tonu i le kerisiani. Ma leira o onga lea. Awa lava ne i tatalaina pisinisi. Mea i su asiste ai au whai pisinisi. Ai e lato na ngona fo ene mafu ang e lai o na tapua ia e atu nuu. Le tapu nio mea uma ono le mamalu o i tu ma le atua. Ia i ngā koe whataita inga li lei ngā mo lato. A pai ai le fie lato, ia na nofo i o lato a inga po o pear mea na nofo ai. Wa o le ala foi lea, o le tele mai o mea i o whauto songa. E ala mai foi la au foi whataina. Ona o le ala o le tupe. A wa le tele ele ala o ke rito tono tangata. Ai a whaatino ina whaawau pea mea i e maasani ai tato atunu ni sira ko fe fo ni sia tunu ai mesi Sāmoa i le fam maluina o aso nei ta ua le esta pa pena fo le aso nei wa mapu malolo mai pa pe ngainga saundinga ma tupulanga ma ekale ties e saundinga patinoina ona o le maliu Yesu malapoli o ala ia no mafu fo mo na paso no fia lo falangolonga tu le mai na o le news ia o to o te tau na sud tu la fono e moni o le upule o le aia tangata pitinisi a le aia le tangata o la ia soifua la mata me le amatanga yo na vende baita a wa before tele o meu mene yo o tupe o le ola lai ua mafua i ona pale tonu mea i tupu ne la langi atoa ona ua paala mai ai me i o whala au aisa maduana no name it ona ole upu ale o tupe malo ai asa upule au Yesu ke biso ma le tua soifua o te whai atu ata po le ale peitai la vaenga le tala o la tupitinisi le ai e te tau na la tu fatu tua le tua tau foi na la tu falo alo te hasa kerisiano o fatai tai mai ia la tu volanga wa asato le pai al mena a pai ma na la peti sinisi su tu la fono e fatanga ina ile e ta fon palo taina ele la lang le ia te tau waina ia ta to ia tau e kual ia te tau i me te tau wai ai no sape a mai le upule ia te tau na sa o loto ia le si apol wa fo da wa basi de upu folia ole ia te tau ai le te tau le ayala i me sape nei la me sa ua nei this is more important in people human beings life ole ala na no fiel au te fi pastor wa so la ngona lo fano no fu ine li ti bai temi i le ista o inei i le masu wai pat le mate ia o fano no ai vai wa tumu tele o tangata po ie o i ko nei i me fa so soma ai le lo o le temi le o maliu le li to tu mai pa la ina ia na sala le ta se pepe se la o ke piano a o le la vai fai a tinga au pisingi malo
Mana ia. Ia lau pasona tasi. Ai te lava. Ia lava lua po kalami o lene yaso. Ia malia madolungu. Ia whaftai te lava te tina, whaftai foi lo mafuta mo le tātou po kalami au kilani, mana ia foi lo fina ngalo whaalia le nei tai au. Ia ele mata upe pei foi ona anginga foi ma matununga le tātou telefo. Ia sa o le ia sa ndonga e pangalia. Ia tātou te mana na o i vaenga ia whaatula whanoina ma vaenga wapea. Ia ai foi le ia o le malo ia mai ale malo ia la tu te lango ina pisinisi ia wa mo e fu tu pel malo ia mana ia te lo fa so sa le ta fu ne ta to mana tu pena e malo fa te e sa notasi e moni le ia sa la sa noanga e moni o le malo e man tu pe se wale mpaina te tongera au benefiti ma me mo fa pena a sila oi pe an o fa longo lau sa noanga mo I mea o masini o robot. Na o mimita ma o whamawalunga lau taunoanga. O le atua e le fatu saina lo na anga lei mea na paia. Me o masini na pai umai le atua mea ia. E le siri fo le poto o whare tangata I lo le poto le atua. E whamalompo tai. Tai ni la fo I tautuanga le lei. Mo tatu tangata. Wala ia te paiene. E mo I fo le malo, a sira o lua. O lo ia I fo I o tatu tangata Pasifika I te tonu o le palemene. Mo lia whamaoni. O la tau fo I o tangata Kerisiano, ai te a. E se atau te palo taina, ai tatu tangata I o le palemene. Pale o ina o tatu manatu. Pe o le ala nalo tostoani atu. Ia, te tele lava tina. Ia, mania fu mea sa malo lo. Tai mafta mai. Ia, sai fo ia. Malo, ana i fo wala ulia mea o kilani. Ia, vai, mana ia le nai mātua ia sea vili fo I le tio ma tala noi. Ia, o le asoane I o lo toanga te vili le tio fo le ea o I lau tala noa mala. Ia, ai, malo, whafta I tele lava. Ia, o le ala wha otwa fianga. Ia nei taimi le tai au afa leiva vai la ile usiet afa se fulu ia ona fa fonga le tatou proclame University of Victoria ia le tala sata no atua ia Murray ia mole sunga fa ringa le ota ia awa fo ile le tatou tau tu le yaso a Jerry ia tasi ma nei telele ia vai ngalen tala no mel tinale ia o mea umai le ta mana na o ia I vaenga ina ta tu fa manuina pe le ta o le seta ia mo ia ai mana tu ala le tu no le ta tu te no voi e le na tangata Kerisiano e da tu tilo vo la pe on ma fa so foi ma seta si vo sul ta tu ala le ia fa te ingala tangata musale e ese vo la tu tonu ia mo ia e pe fa pe na la se vaenga vo le ia ai ta u ala vaenga le na ta tala no mai iltina ia ono tu langa fale nganga mo tatou le fata ai no le seta ia ai pe tau tilo va pena ono le tu langa le ia tau pe ona ia wai le ele lo tangata ia e se fo le taimi fa manatu e tangata ia le la tau tonu ia e tangata te le tangata no ne au mau no fu ne tenu ia ai mana ia fo ini manatu tina nei matu ia me se ia pe on fa so mai ia mana ia alela atatu anga tu fa o fa fianga a fa sfulu ia ta ros futasi ono to mafuta le ma le sunga polisia cherry ia se pa ia lava ia le tula tasi ia fiafiana nei
tātou po kalame, ia, sunga whawhengainga, whaletua, ia, tupu mai, ia, o whailaunga, ia, o whaletua matausi, ia, o le malosi la tunu, ia, me se fo ina iau sina, nei o tātou mātua, ia, se ia o lava ina whanau, ia, tālofa lava. Malo, whawhitai ua, lo fo ia sor tātou, mafuta fo ilunga po kalame, ia. O fia o mafuta mai nita au le tātou po kalame o whaifo ia sina lewa foi o tawhaonga. O ngaluenga lava a le university. Ia ua mana i nita au o tātala noa, Mari. Malo, whawhitai, whalinga. O lo mole mai whawhitai o le tātou tunu. O tasi nei po kalame tu loina ele malo mātua me se na i tātou ainga. Wai fia e malama i mta o putulang o le university. Ia whawhitai fo i lau sunga me se tau au whainga ruenga. O lele i statu po kalame a perila, e mawhaina e pa i ei tūlang o tātou universite i nisi fo i ngā ruenga. A mai wot tātou universite nei te? Ia, whawhitai lava Mari, ia e sa o lele, sa unoanga o le māsina a perila o se tasi fo i leo māsina, whailava sina pisi o le universite, ia o le teimi nei ua a mata ona ele ngata o na yalumana i whanau i to tonu lava o le universite, ia o le pei o le whai unga lea o le teimi nei o laua whaile mālolonga. Ia. Ua mana ia nei teimi pei o tutusa ia le mālolonga o tangata le universite. Ia mana i aluma whanau o kolisi. Pei o le mana ia la na pei o nau maua fo i le saunoanga tasi le lua pol kalame. Ia o le teimi nei o mafuta o maa inga whapsanga i ia na i aluma nei mana i o lātou tua a. Ia o taimi mana ia lava lea. Ia ai o le masina leo aperila ia mo na ia aluma whanau titonu lava o le universite. Ia whai lava sina pisi. O le tele o mea onga, o tele o tustusinga, o whaitaunga. Ia ai meise fo i o nisi o nei whanau e whengai ma presenting. Ia po le whaalau i loa fo i o lātou mata upu i titonu lava o lātou vasenga. Ia e ese la taipe i ar tātou ngangana. E ese ngangana tustusi. E se ngana tautala, ia e se fona ngana pe a o te me whaitau ai. E whapenala sila ngona nei tangata fo i o loo a o Ngātatono University. Pe e whaingo fia ia la tau i alwaenga leo le suisu e martustusi, ia ai o lo te me tu la i eilu mo vasenga, ia ma whaasoa manatu, ia ma o la tau ngaluenga. Ia pe o nā lo pe tau ese la ngona nei o tātou tangata. Ia e whaftai ai le li e tahale nia te leia nei o tātou tangata Pasifika. So le e tuatua e eia. E le whaapea e alo ese. Ia pe o le mana ia na ia e vivi e fo i le loto i le tua o no tāle ni manga waa. Ia ua whaatale nia e fo i nei o tātou tangata. Ia o te lole tele o nei aluma whanau o fia o leo o tāle malolonga. Ia o le malolonga na, o le malolonga mai vasenga. Ia e tonu e ei fo ia nisi o mata upu, ia olo o whaia o lātou ngā luenga. Ia mo le sila fia o tātou atunu, nei te iwa whisiringia fo ina i aloma nei whanau manai o tātou tangata. Ia o le tau malolonga, ia a leo a le universite. Ia, moni. Ia e whapena lava, ia a unga fo i o le universite. Ia e mo ia ta o le malolonga. Malolonga mai vasenga. Ia ai o lo wha au au pe ngā luenga. Ia o le whaitawina o lātou tusi. O lātou tustusinga, o essay, ma me whapena. Ia o lo whau au lava. Ia o isi nei i alom whanau, e toi hae mai loa pia o mana malolonga. Ia o loa o te me tū ai fo ilesi ngā luenga. Ia pe o le mafuanga nā lai whau au ia ngā luenga. Ia ai o mea lava a mātou lava ia mo le recruitment. Ia o le whai lava sina piso mātou, ia pe o no talatu fo i te Mari le te mo sol. Ia o le fato as to fo i maila. Ia va te maila malanga. E o isi e malanga le holiday mata. Ia ai la to fo i male nei fata va ele holiday. Ia ai nga lue. O le tamo whainga lava ia o lava nei o tātou tangata Pasifika. Ia tātou tala no. Tala noa po le ase ava ainga o tutono l'universite o ani fuafuanga o l'universite. Ia manisi fo i o nanga mawhai o na lango i o nei o tātou tangata Pasifika. E fsoswani i le taimi pe a whai o
mai te tonu University of Victoria. Ia pe o mafuanga na o le o se por kalama i le amatanga o le masina. Ia Aperila. Ia ai o le tamafainga lava ia maua se taimi whaasoa a wafo i le sila fia o tātou atunu. Malo whalinga le saunoa fo le tau le ue wha matali fo inisio ngaluenga le ni taimi nei me se nei whanau leo malolo mai ia e malolo mai vasenga. Ai leo whapeo malolo ia tūlango ona lai ka lena o ngaluenga tu sa lai to e atu ala weisi matau pu le ua tiupe na e saunoa. Ia o le tu ala foi mo matua i le o tava whawhana. Ia a wheo lewe me le alu lea i le university. Ia o tūlanga la na la iwa o lo whatinoina. Ia malo fo ia le whalongo longi fo i inisio tātou whanau ia le ua amatana. Whai lato presentations ia pe o vaenga ia mau e lato maka o le te leo lato mtau. Ia sa le Murray o le si fo i tū lea o le university e le ngata i meo o tustusinga ia e mise fo i o whaitaunga ma me whapena. Ia e iei fo i le i tū lea o le tū la i lumo tangata. Ia e whaasoa ia manatu. Ia ina ia whaasoa ia le vasenga. Ia e tele ana ina pe tolu sfuru, lima sfuru ia tangata titonu le vasenga. Ia ona tatala no le ma whaasoa manatu. Ia ona tu whaatasi le tamawhai ia maua se aunga tasi a wafo ia le latu talanoanga po le ala wana mata upo ia. Ai pe o mana ia na o tatonu e le se mea fou. Ana i o tātou tangata Pasifika. Ona la e ia le maua au lava ia. Ia tatonu ia fo le maua isi e muni nei ia mene o peni o pepa. Ia o whiteboard o whiteboard markers ma me whapena. Ai pe o tātou wan whapsanga i matatala no. Whaasoa ia manatu ia ona sila fia lea e vai ili po fea o itu nei e sao me whapena. Ia pe whapena sila ngona pe e leo se vaenga fou. Ia ai pe e fou nei o tātou aloma whanai aloma manai whanau le ulo atu university. Ona o tele o vaenga ia pe le i whai e tatono o korisi. Ale o teime e tūla ia ma whaasoa manatu. Ia o mana ia na. E alua le soifuanga. Ma wale a mea fou. Ia, tūtotongo le atu. Ia ma whaawawa ia le tamawhainga le university. Ma lo whaftai leo e ta ua tūlanga lau malanga le ne malanga i nei mosina maasina. O le e tamawhai e recruit mai ni nisio whanau o lo alalai nisio vaenga o le atunu. E o mai tono le tatu university. O le tāpena fo wa leo tatu i leo ala loma mai fo i tūlanga mo la tu i le tāpena mo le anga ia tu le onga le university tau sanga fo. Ia po ani tāpena nga mo la tu o ani fo ini fi awa ele le o tu so leo tatu Aperila. Ia ele le ia le vai mamao fo i le o ame tau na tāpena i fo i mātua ia mo la tu whanau i fia onga tau sanga fo. Ta ole Mari ole pe ole tamawhainga nai mātou tonu fo i ole mātou ngaluenga. Ina ia no formala malama sila fia le e alo ele ngata alo mfana ai mese fo yo matua ia mai fo yo lo lango ina ia nei whanau i tonu le lato fo tama whainga ia tupu ia wa fo le poto male ata mai o le nau ta inga ina ia tonu e ia ana ia inga ia ele i o ia i tulo lava ia nei tua ia po matua fo i tonu university ia e fo ia na ia luma fa na wele i o fo la to ia e pe o le nau ta inga na ina ia fango fi ai ona mala fa te inga o lo ni tangata o le o tangata mo matu ai mo o tonu university ia a le o fa solo le la sulu lima tau sanga tano ia le university ia e o le avanoa le whaasoa i ina i o tātou tangata o le o i e whai ia mea lea ia ma mea te tau na whai e mana ia pe ona e saunoa ia pe e tu whakmanu i titi ia le tāpen penanga ia o atu le teimi e te tau na whai ia le tele o mea ala o mona sauni o mona sauni e le se mea fouvo ina le te ua whaate ia le seo tātou atunu ai pe o le mafuanga na e umalo ia le o le whaasolonga o ka lena o mātou ia le future students, le recruitment. E umalo le new student orientation mo tamaiti o le neitau sanga le university. O na whaasanga lea o mātou
le future students i le lua whilua ono. Ia o te nei ua le tau ia o le lua whilua lima. O lewa ese ia le au whainga luenga e whasosoani ina ialu manai whanau i tonu lava l'universite. Pe o ina le Pacifica Student Success Team. Ia ta tonu le sa maua fo le tele fo tato atunu le tamaita ia Phoebe Farah Filo le watula i mai le Assistant Vice Chancellor Pacifica. Ia a tau nei ia le tūlanga na e leo se tūlanga mawalalo tel. O le tūlanga sa tūla i fo ia le fionga ia lua manwa. Ia o le la wa fa se atua ia le tamaita i leo Phoebe Farah e fa awau ia le na fo ingalwen. Ai pe o se o ila tona o lo va ai nei o tato anu fa na o tono le universite la vai a mato ia o le o mato va ai anga ilum ia pe o mafu anga na fa solo ia mato malang ia ina ia mato tala no mana a inga ia mana fa na e so soani ina ia no formala mana mai meta scholarship ia o le university entrance ia ma vasenga e tatau ona aveina le i tono le college e fa fingo fie fo i le taimi e ulu ato le universite. Ia i le lato malama fo i awa fo i le mta upu e fia mana o e ave. I te tono universite pe yo waenga umana e matu talanoin. Fa popo ia i ma le fa ilo atu fo i nei matu o manei whanau. O le ia i le au whainga luenga le ma whaina na fsoswani. Ia po le support service. Awal popo le elena oe. Ele pe o le korisi e iei whaia onga. Ia. I whaia onga e whesilingi e te mium, o whela unga luenga, o whesa e iai. O le universite, le se whaia unga whesilingi e po o whesa e iai. Ai alatua e te alatu, ai ele alatu, e le popo le fo i. O e ama ma le tupena te whaunga aina, nei totongi. E le a whaina ilana i e whaia unga. Ai o le waenga la le o le student support. Ia e pe o le au waenga na e te le lava le latu unga luenga e whesoswani e. Ona ia tangata tulo ia ia tangata laki ia tangata e o mai to tele te tonu universite fa te inga o le te mio au sa ulu le universite ia pe mo se to sfulu ma to mai le onga le o rongatai ma to tonu universite fa ingo fia la ia ula na ma no tala no atu o ma wo fu ia e whaila la utala ina i alo manei whanau whatata inga e ele se ua le lei na Sāmoa Nelson. Ia na o ia. E ia na a inga i nei polua. Ia ele i aite le titono universite. Ia pe o na sao ngā i fui ia le mātou fui sosoani. Ia ina ia sosoani nei alo manei whanau o e fui o maito tele. Ia mai si fu io mai na lato. Ia pe io nana e fa so i mato te mini. Ina ia mala mai ia na ia no mai fa no ia mi su ni mato ia i me tonu l'universite. Mala ia alo fa tai lo sunga fali. O pe io le e fa ia tato ia ila sunga me se tato fenga lo Pacific o lo to ia i tonu l'universite. Ia wa na le se wa una fa pe. Ia e o ava sama no tato fa na Pacific e fa tai voto fa na e au nanga i le ngata la success team le team le Pacific ya auto for future students later mo fai e mai o tato wata ngata i tu al mane fo la fa so o le usilia nei mar sfulu su lima tu sa mo ya tele yo mem fai na fa so i voto ina o le tulanga mane ya la tasi atu o le o lom mai fo tulanga o se temi ta ua mo whana o me se ainga o le patipatia fo i leo le tau mo whainga nisi tau tau sanga nisi lima i wha le lima tau sanga ia o tulanga o le tatu wha unga i le masino me ia whaatai lava mari ia sa o lele sa unanga o le pe o temi tonua lea e matua i le nofo le le ia lo fo nei tangata ia me se fo le au whainga luenga ai te tonu e feo lolo fo le nofo le o mato ia ina a inga mai e fo o tapo ia whaiva nei alu manei whanau ia o le masina leo me ia pe o na whai atu fo le tele o taimi o whaunga e lua whaunga le tausanga ia o me ia ma te sema ia ai pe o me o le whaunga pito i tele alea ona la o le mafuanga le o le tele o nei o tātou tangata ia ma tangata lau tele university
e whaai ula tu tau mawhenga ia te sema, ia Oktopa po Novemba. Ai whatoa maua ia la tu maka i le whai ungo Novemba, ia ai ua lata tele i le whaunga te sema. E le mawhaila ona ia Oktopa po Novemba, ai whau ia te sema. E mana miona whaatali se ia o ia me. Ia e ofo ia i la tau e whai ia me. I le taimine, le first trimester. Ia e le mawhaiona whau ia me. Ai whaatali se ia o ia te sema. Ia e ono o tangata e tele na a mata i le amatanga tausanga. Ia whaasolo loa ia le tolu o tausanga po le whaapo le lima. Ia e whai u tele ana whai ia Oktopa po Novemba. Ia whaatatali. Ia peo mafo angana e tele nei ia tātou tangata ia malau tele fo i whau ia me. Ai peo le o le whiwhiangana ia i mātou ona e iai lava ia le o mo le sila fia fo i o le tātou atunu o le whaunga le nei a le masino me ia e a matalia i le vai aso le aso sfululua. A sfululua o me e a matai ia le whaunga. O le vai aso a toa lava. O le vai aso a toa lava. Ia o le whaasolonga nei o whaunga. Ia a tonu o fo i le tātou porkalame ia me. Ia ona whae loa tu fo i ia suafa o e fo i wo whae e fo i nei time. Ai mo le sila fia tātou atunu e a matalia ia le vai asona o whaunga. Ia i le whaunga Pasifika lava ia. Ia po le fianga fo ia Pasifika. Ia wailo fo ia tātou e tau la mua. E muri mai ia le taimi e whau ua ia nei alum whaina. Mawhana. Alu a mata e tātou ia fianga le asonga fua. Ia pe o le afiafi o le asonga fua. Le a lima a mata ia le fuafuanga na. Ia o se tu alalo fu nei o tātou tangata ia mana i mātua ia tatano tatonu o nisi o mātua pe i silafia pe le i loa fu i o la to walo le na whaau ia tangano ia po wa mai tā ua pe o le la whaau pe toi whaatali fu ia te sema ia ina ia i loa i ona la o le vaenga leo le communication ia po le talanoa a le universite e mana o mio na talanoa sa o maltangata le la whaau. Ona la ono fufuanga fu il malo ono le o vatu mas fulval tausanga. Ia pe o le vainga na le malo e fulval lo tausanga ia o independent lo. E le pe o tātou Sāmoa. E longo. Tolus fulu asunu. La e alu a tātou ono o tātou fu o tangata ainga. Ai pe o le nau ta inga na tala noa ina ia luma nei whanau ina ia vai po o whaau upele ai. Nei te ua toi mawane ia awala talata temi. Ona le ava no le o metau tickets. Ona e whaihasina tumu. Ai pe o se tu alalona na i o tātou ainga ia mai se fo i o lo whaafonga mai. A whaionete sila fia o tau lata temi whaau ia siwalo. Ia tata no ia po ta ua nei ia po ta ua ta hau ia amatalia la le Pasifika le aso sfulu me le aso ngafua o le aso lua aso sfulu tolu aso sfulu fama le sfulu lima aso lua nga le aso tofi o ina tonu loa e fai e loa ia le whaunga le fai la lo i Michael Fellow Center ia o ina la ia e peo na e savali e loa ia le na i o tātou tangata le stage ia mamau ai lato whai ai lato pu lou inale ia ma lato gowns pu e iata ia savalia fo ia mai i le parliament ne o i tonu o le city ia e tapunia uma awala o le whainga tāna o le tamo whainga ona ia e tapunia ia awala e savali e ui lawa nei le aise kapeta mumu ia e whaasavali pe lungo le awala ia ina ia wa ai mena i tangata le tamo whainga na ia luma whanau ia mesi fo ina i o tātonga tangata las whareile la ia e whai ua i lo le whaunga lea e whai i le marae lea mātou le ua o iei fo i le whale fauna ua iei na le ngā moku puna ne la e whai ua i lo ia whiwhianga o le nawa iaso o whaunga umalava ua sui mai o aso ia sa whai le fiafi ia taimi nei e ta i lua mo le aso lua so lulu astofi e miso le aswalele o e lua ia whaunga le aso o le whaunga le mua ia a mata le iwa le tae au ia e pe uma po se meo sutasi a fasutasi ia ona whaile sina malolonga lai titi
o na whaangau leo le si whaunga mai le po le awhalua. Ia po le lua fo i leo au ia anga e po le 5. Ia o na tuu leo leo no le fiafi ia e o lava ia nei matua ia e shout e shout nei ia lava le na aso e shout ia umalo ia o ila tolo o whaau ia olo e shout na yo to matua o na le whaingo fiele le tau mawhainga ia ai me se hota poing a pe se talatu na mari i le na fo iwa ia e sa o ia le upu whapalangi neo I can't wait ma lova tai lau su whaalinga o le ua mana ia vo i wala ono watu pe i le tau la muata tu al Pacific o le aso se fulma lua le amatai tatu tu se amatai la su fua amatai la Pacific ia ona wha solo fu le o aso ai mana ia fautuanga le ua mai tatal noa matu e whanau ia o te lo vo e o te ngel whanau ia tu ata watu o e whanau au ia e mana tu ala ime o ticket e tau na matu sa le mari ole malia na ole o ye nisi o nei tangata o ia e pe o tatou Pasifika e pe so e tatou le me mo le vano ia ole sa onga lava ole fainga e na ole pe tasi pe lo ticket tangata tangata fa ia wingala a tatou va ia ole tangata fa ia po o sionta mama siontina ia mantua la tatou le pe le pasia ia tatou e mana o mia le awai uma ia e pe o le temine ia ua tumu lata inbox ia ina ia o tatou tangata whamolemole lava pe ia ni nei ticket se whaopop ia o le longo atua tatou atunu o tamawhai pe e lau tamawhai e iei anai awala pe o maana ia na le mea o tafurulima tausanga ni universite ia e iei anai awala e mawhai ona uia ia e tamawhai e maua ia ni tickets mo nei o tatou tangata ia a whai o e whaafonga mai ia message mai o le atama fai atu ele au na fata va ai po le ase tama fai ia e mafai ona au ai umai ia na yo tatu tangata o le va tai nai la suga fa ling tu sai o tu la fono le me ia te tua ticket kana ia le mafai la vana tali ia le fia ai uma inga ma fia patpatia al vana ia na fa vo martatu tu fa so tai le sunga ia fa ling ia isi tu la ngole o tatu fa ai o loma mai fo tatu wa talonga ia me ia o se ava no fo e tola o lawina i fo iswa fo lato e pe ona masani na fai me litu tele to sa ia ai fa malo lau sunga fa linga e fa tai mo ta fa talonga nias o ani si vai ngamu muli te fia pa ia ia o la fo ni awala en fa so ta e to tatu tu initium ta o pu ta university ia mare tu fa manatu ni ta ia fa tai lava mari ole tasi lava se vai ngote fia mana fa ilo tatu tu mo le masina leo me ia o lewa tatala noa na ialo manai whanau manai o tātou tangata tuto i tutonu l'universite ia ai o lewa ainga e mo i lātou lo whaafonga mai ia o e o lo o iaina i o lātou alum whanau o lo o iai lātou o lo o tutonu lātou tausanga muli tonu o le kolusi o le masina o me e a mata ia mātou information evenings ia po o afi fo i e whaasoa ai ina yalo ma whanau ele ngata i lato mo na yo lato matua fu ia ole whaelo atu tato atunu ia ole masino me le asofitu o me ia e amatali ai ia le wha moe lea e whaingo le information evening ia ole a wha solo fo ia mato malang e amata atu nei Wellington ia e wha solo atua e umalwa yaso na ia ono so atu le malwainga le o Palmerston North wanga nui fa solo atu ia New Plymouth ia ma ele ngata le motu i matu ia ai mese fo le motu i saut ia fa mo le va ia nele tato website na ia le Victoria University website na ia so fa pitoa lava ia e matu te wala aulia ia na yo tato tangata ia su mai tala mai au tato tala no tato fa sangai a iei lava ni fesili e fia malama i mea tupu tutonu university ia fesili mai ia na tātou tala no fia fo e tala no le tātou funga ngana mana i o tātou mātua ia mana i o tātou tangata ia e le leia na tātou tala no le tātou ngangana ia whaingo fia e fo le tātou wha moi ia e peo se
tu ala lo tu na ne ta tu ma tu mana ai ia a fai o fai ni ta longa ia sei e fai anto ia tu ia to polo ia ma ne ia le su mai ta tu tan no ina ia pe no fa tu fu temi so ta tu ta pena fa tas a o tu lo le temi e mana mi un apala ia per stala ia ala o mona fai ia naitu ia pe se fa so tu na mari le naitu ia e fa o melta tu tan longa ia e pe ona masani ia o le numero le o lua tolu o ono fitu lima o lua tolu o ono fitu lima a fai e se fesili ia fa so ta i mai ia pe o masani ai fo ia a fai e te vili mai ia ai le mawatu ia lo vili mai ia ona tu mai le se message ia tato e mono to fa so ta tan dole ia po la se me mana mia ia ia fa ngo fie fo le ta penanga ni to sanga ma lo fa tai ia na fa von ta tu tru ia i tu la ngo fon tanga na le la fa la ulo mai mol masino me mo na to fa na ma ainga fa na ma tua fa na ma ainga le na fa na ia wild ta pena tu mo to sanga fo ia ile university lo afi ono numero o lua tolu ono fitu lima o lua tolu ono fitu lima a mole ia a war fa tu la gavo le tina na vile tu la pisi de sima ba ia ai tu se fe au ia ona to eta fa ia tu le ia wailo tata uma tu la tu numero fali ia fa tai lo sum o lo fa ona tu atu numero ia fa so ta ia tu malo ta tu ia waia mata opu waia ia long fa nau a tu mole tu nga fa tai pero le ma suela fiona li pule mal tato fenga luenga nei me se tato tunu ma lo fa tai la tu nga luenga fai ele fa mo fi ia mai irmana ia o te talo la tunu le mo ye to fai vai tunu tato university mai ma tu fia pe a tato ma futa le ia ma fa longo e me lo tupu ma tu langa o le o ino fa na ia me se le lo mai fo ia fa o ngol nei fo i ma sino me lo mani ia manu e tele tu te ma fai volo fia ngai nga luenga tato filo fo imagine fo ia fa tai la mar ia e mole tu fo ia lo fa nga fa manu tu le seta ia ile fa il tato o tu nu ia e me se fo ile le fionga ia af masanga ia me se le au fa nga luenga lo a long mai fo itai au tai tasi ia ma so uma la fa tai la le to fo nga luenga mar ia me se fo ile le sunga ia tasi tu fu ia me se fo ile pa io le fa nga luenga nei ia fa tai lava mo le tau tuina fo tato tu ia o se vai nga ta ua le e fa so ta ia ma fa malama fo ia nisio tu university ia e fa manu ia tu le settle tato tu nu tal sia le lo fo le tu ia tato toi felo i fo ia me Sāmoa, a whai
se masani rock and roll male country se filo I pese Samoa ma pese palangi oi singa ngana tumotu tau mawhaia tu I te tonu Ia matangofi awane I whaale tonu Se I usuina tunoa Le pese a keni rata Na ona si o eleto e mo se mata Tau aluma loi le ngosi Pese ala pati savea Le pese leo ma fau fau mai puna mai bea Lole o se me alofa Watoa ia I lo uola Fai mataulanga pe o se upu e fola fola Momoli ai o alofaanga Whaatasi ma whautuanga O se waila au le wha ma whana whana Ele sona mi tangani Ai o te whawhetaia e Ilo ua tua e tale ni ua o pale E ao ina whaatupuina E peo tale ni e lima A o I le ata mai I e whaateleina Te I usuina tunoa Le pese a keni rata Na ona si o eleto e mo se mata Tau aluma loi le ngosi Pese ala pati savea Le pese leo ma fau fau mai puna mai bea Te I usuina tunoa Le pese a keni rata Na ona si o eleto e mo se mata Tau aluma loi le ngosi Pese ala pati savea Le pese leo ma fau fau mai puna mai bea Nai wa vivianga le nei vaenga o le tai ao ina ua se fulu male tolu nei minu te ua te a i le i tu la se fulu male tasi i le tautua lau nanga le tātou ala leo i le nei vaenga o le tai ao. A whianga i fulu tātou tunu mwhainga malo longa o le nei aso ia a wale whianga i o le tātou tunu ia ma le whamana tuina fo i o le eseta ia i le nei i le lama i aso wharaile aso toa nai ia o ana nafi le aso sa. Ia lea o tātou o me lea sunga fuare nei. Pe ona ia le aso malolo lea o atofa ina fo i nei atu nuu. Ia tātou te whamana tuina li toitu manu malo mai o tātou ali i o Yesu Keriso. Ia le nganga loto maulalo mātou te o whalofa mtoi whaatalo whantua ili pa ia maulungo le tātou tulu le nei vaenga o le tai ao. Malo le ngā lue malo le onusai malo la wa fo i le tau a tai o tau whaivalo filima. Totono a inga ngā ta fo i le ia nisi fo i o le tātou tunu o lo fia ngai pe i lātou ma o lātou ngā ruenga. Ia ai o le toa tele lava o le tātou tunu le nei taimi. Ia o lo o maua panga noa le lei e te tauana malo lo le lei ai. Ia mana ia tātou walo mawhanau. I le whia ngai e fo o lātou i le tuuanga o ngoi le nei taimi. Māloro ngā nunue māloro no sai māloro tau a tai ati o tau. E o amai o tau. O amai o tau, o amai o tau mamanu. Na iau friends, ioi.
sa o ia si ia la to le si tali fo le lungo le ana le tele na faiana lana faso fa le nganga lungo le wa mai o tau na ya friends wa mai o tau nei vai nga le tau ia le ngang mo lungo no so longa le nga ruenga fa tino ma to wa ia I nei fe I Wellington ia o lo o matua I mana ia le swing o le taule ia I mana ia le paolo ia e te whaalongo hina I lo tino le malulu e matua I malulu lava le atunu ia mao leo le atato wanga atu fo ia I le malulu ia e pei ona ia o le tua lalo lava ia le tato wala leo ia ina ia mwhai pea ia ona maua pe tatou ia le tūlanga I pei ona iai le saunga le mu, ele ngata le saunga le mu lungo au ala te vavave, ia o le saunga le mu to tonu a hinga, ia o whea lava fo I se vahenga o lo o whaafafonga mai eilo tātou wa tunu, ia e tau lava ona tātou maua le saunga le mu so se mea lava wheoa iai, ele ngata o leo aso malo, lo aso nei, ia ai o lo o va ai lava fo ia nisi o la to e la tu te fa tonu ina so malo lo nei ia e o e fai ai mele se tau ona fa tonu ino le nei time ia pe ono to fa fonga mai fo itala fo ia ile time o aso malo lo le e seta ia ai o ia le tupulanga fai ai tu ngata avale ia o fa le anga ina ta avale ia o la to lo o fa ngota mai pa ua e to se la fa ia o ka ni pa ua ia na le to alua ia ai o aso fa pene ia e te taulo o tatou whailonga ina o wha pe o aso malolo ia o se ava no tau e tau o tatou whailonga I mo tatou a inga mai se lava I la tau o lo whainga ruenga Whatalo whatu nei tātou tina mātutua le nei vahenga o le aso matama mātutua ia o I la tau o lo whaafonga mai tona mota malawa whalo tangata mātutua ia o amai o tau ia o amai o tau o lo whapena o na maluai foi ia tūlanga o tātou ngā ruenga whaatino I le aso ma le aso whaaftai lau tau tāpo inga Le upo fola I le aso ana nafi, so se faita ulanga, wow, ese le mana I le upo fola I le aso ana nafi. Ia isa mātou fo ia kālesia, ia sa whaonga ina le primary, ia po na ia tātou whanau laiti, ia e au mai fo se upo fola le e seta la tau ma le tututu. Mana ia telefoni te lo wo tangi ana nafi o maua fo ile nganga fo ile ole tu ia ai ono wa ese fo le swing ole nei tausanga ia wa ese fo le fa na wa le toi au mai fo I sunga I fa fe ngainga ma e pikopo ia matulanga uma fa pena fa I au ala to ia le savat ia e pe wa fa awala mai ni tatou fa na witi ia na o fa longa tulana na fi fo ile au mai ngor sa vali ia ona ia la to pispisenga ia la to leo maluma ma o la to leo I ma o la to leo le ia o ta maua I fo ile swing ole aso na fi ia e pe ona iai e tali tono fo le fa moe e fa pena fo ile to tele ia o lo tato o tunu usau fia ma ia fale tatalo le aso na fi ia tau ina ia mana le upu fola ina sunga I fa fenga inga tau langi so o se kalesia o fai la hunga fo isa o la to ta pena ina me ai fa le nganga le aso na fi ia tau ina ia mana le upu fola ina le aso na fi avele na ia mase fatu to se ele lei ile tato fo launga ia o lo amataina e bole halo le masina lo sumle tasina le masina fa lo fe lo sumle lima ia o lo fa pena ona ile tato le tato a fainga malanga e pe ona ia ile le a fa mai at fo le masina tato wanga tu le masina no na lima talo fa lava e o lo to o no le nei ia mi tap mana ia le o mai at fo ile por kala mele atol te au pe no va to lo fo mele so ya tasi tu to va tato por kala mele nei aso le a fa tasi tu moto se ia pa ia le tu la tasi tale tu la suma le ruo tato telefon
se ia tu ina tu le o tātou porkalame se ia tāle tu lai tasi o na pasi atu fo i leo le polo i o le toi ina o lo whaatali mai i Sāmoa e ale sunga i ata se salam Sam mo le whaawino le tātou porkalame se ia pa ia fo i se taimi o le afiafia na nei malo le ngā lulu e malo na sa i malo le tau mātani malo lau tele o le tātou o tunu o aso malo lu whapene ia o tāmai e te lana fia i tātou Let's
Fifty, no, Did you know for time? 50, Maya, 50. Did you know my long? Did you know my long for time? Pachi! It's a tongi tuirunga. Yeah.
lue fia mo la so malo. Lue. Le mau al pese siva io na le pese ma e mo fu time io lue lo urba
Ia, malo sa whato ale pese le nei vaenga le aso. Malo, lava le pese, hei, ho, hei, ho. Ia, o le pese le na muli atu. O le pese le o le whaato e senga i la tau e le i lotu ana nafi i oi. Le ala ua whai lato whaato e senga le nei aso. Ia e tu sai fo i ma le lotu ai fo i le aso ana nafi. Ia e tu lako le seta. Ia na... Nai mana ia a tau lero lotua ia le ala usau e whail tātou whātou e senga ia mō tātou ia lero lotu le asora nafi. Ia mahalo. Ia, o le tūlanga o le taule ia i mātou o lo solonga le leile tau. Ia mana ia le file mu o le nei taimi ia ai momole ia le nganga le whaafitai sunga ia li matama ita i malu le malo ia i le lato ngaruenga whaatino pei o na talatala noa toi fo i le tātou porkala militai au e uia o lewe malo lo i tātou ia ai ngaruenga e le mawhai o na malo lo i lato ia pei o na iai ia fisa malu le malo sunga ia li matama ita i malu le malo ia fa pe fo ia i la to i le fal mai ia mai si matanga luenga ese ia o lo la to tau sia ina lo tato o tunu le nei taimi i le malu puipuia mio le ano to fa fonga mai le tai au ia maleneia o li maleneia tato telefon ia i le tūlanga pe ona i le to otelo i la tau e le ngata ina ngā whangota ina le ngata i whale ia ova fo nio e whase lau tolu sumal tolu pāua ia pe ona tala no ina tule nei aso ia le ngata i lea ia o le tupulanga fo i le la tau te whaonga ina aso malo nei ia e o e whai e tūlanga whapena o le tu alalo la vai al tatou por kalame ia va ai le tu langa saunga le mu ngata fu ile ia e to va ai fo ilo au tafa va ai to tono le potu ia va ai lumo le pito i lumo le fale po fe o ia le atali po fe le atali po le fine ia e te tau ona sau ia sau lava ia le nata ia e san wa lava ia le nata Sau ia wha o ngā mari nā aso e tasi se e sau e whai mei e se whi au a mami materi. Anu sa, na e alu le whale o lau o le aso tofi, e aso wharaile, e moe hai, e aso to ana i whai e te sau e te alu ta alonga, ana nafi e te le i lotu. Ale o to alu atu fo le nei aso ngafua. Ea, e mawhaina, e malolo, mai san, o mai. Ia, ngā oro o si o a fine. Angela, wa ova telele, wa e tu wa masau. Angela, wa masau telele alu oe, ale fato a ia ten oe. Tau ona e sau e faise mea onga, ia ole te ilo, ole ala whawhia, ole e a ngai atu lo fo isu i le tūlanga le e o a onga. Ia e te tau fo i ona toi a mata ia le tūlanga su enga e pei ona iai. Ia mo su enga whata i tai fo ia, ele i o atu o tau le vasenga suma le lumas, ma le vasenga suma le tolu. Jenny, ia, wa tau ona, ia, ma le si mea li Jenny, wa ova tele ta oto vatu fo le whawhonga mai, ia, wa ova tele fo, o ia ta oto i lunga ole moenga ma whaile le telefoni, ma whaile iPad ma tūlanga ma whapena, ale la kapia, ia, le la kapia no ia tātou ipu, ia, ele ma whaina e tūlai mai lunga whamama tātou ipu, ma wa ai tātou whale po mama, ia, ma wa ai umame ia, fe au tau tamai tai e tau na tātna e whaia, tātou tanga mea, o soro e tau na ave i whafo, watu whafonga mai, ia o oelea, Johnny, tātou vau, mana ia tātou vau lele wa tau ona, ai e whapena, o tau na whaongale aso malolo nei, wale lotu foi o e Johnny an nafi, ai tau anga mai whali tātou whi au, ma ai atu lo e langi le leile aso le nei, ia na e saule fsosoa ni a teri ma mami whai ngale mea, ia ai ma lori tātou wa tunu le nei vai ngale wa uli, tui nātu pēr tātou whaafifianga wha le anga no ia, mona e tātou ta māmi sina mātua ia o lo whaapena o na whaafonga mai le mālulu o le nei taimi na ona toi whautua ina i la tau o lo tau se ina nei tātou ta māmi sina mātua lea ua maton tātou whaalongo ina le tūlanga o le mālulu vātou whaafonga mai le atunu ia ma aile toi siaki le toi ina ma le lo matua po mawhanawhana
ia po o mai totono le potu le nai ai, ia o mai luma le sitting room nai ai, ia po malulu, pe o mana o mia se pini, ia o ne tātou matua ia e malanga mai Sāmoa, ia se me mana o mia, pe mawhai, ere whaasare tasi o le tō tini, pe lua pe tolu, ia, pe lua pe tolu whātō tini, ia o le ale tūlanga e tau ona iai, ia o le meana e tau ona iai tātou, nei taimi, talofa. Talofa. Ia, saifua manuia. Malo le saifua. Ia. Wamai. Ia manuia whaftai. Malo le kiuke. Ia. Malo le whalongo kua maanga ia se lau sau. E whaftai. O alo po kāmenga e whai. Ke koe alu whale pēr. Ia, e umalo hui tu e ngai fale vai nei se au blaiti, ia, vatu whafunga mai na tunu. Malo, mangai lo. Whanongolongo koe o musika. Ia, whaftai. Kapua ia kuama. Whaftai mo tapo ingai. Io to ina, ia, mea fulna le o manui ai whai vol nei aso. Io e takalo kuama o ia, ka whalongo kua. Bago ka ba ai aku ai lo suinga i mako ia kakalo malo. Ia, tai io suinga ai ante sa mtaita io e se me la loa o te lo tatalo ai ia na isi foi nei tatu tamamti na matua. O io ele ku foi kalonga ka mama ki ngama ku ia ki ko la fana. Tai io no suinga ai manguia oi fa wa ai pe. Ia oi wala vai se ki te longa po ia ke falongo ko ka un aule pou ia ki le pou. Ia manuia te lene ia son fuanga. Ia pape. Alo fatu. Alo fatu. Le kuatel. Fatu te lera vai lo fio. Vai ke alu le fale pape ngai ola le e ina. Alo fatu. Alo fatu. Ia manuia te fatu bo. Ia nai fa fianga nei aso ia lo fatu foi. Ia nei tatu tamama tina lo mafuta mai. Io e sa le ia pe ona sa no. Ia ona e ona eu tou ona tou pitola au lo fa tau no wina ia lo sa maule pel tatou ala leo ia le tulanga lava ia ina ia tatou maua pea ia le tulanga o le malu pe ona ia le tatou ia o le ava fata o le fa alo ia le ngata ia o le tatou o le ava fata i tatou Sāmoa ia mo tatou maua le alofa e feufta ia i mea o mal tatou por kalame ia o le tulanga silina e maua la male fia ia o le numero silina ona tasi e ona mana o mia le tatou por kalame tu na tu pe ana tatou fa fia nei taimi alofa to le tatou por kalame mo utou ia mana me tonu la nga ia fa fo mai fiti Fiti tātou, fiti.
Ai wa mi vianga le vai nga le tai hao ina ua toe se fulu ma le lua ni minuto tale tu la suma le lua. Tale tu la suma le lua tu ina tu foi leo tatou telefone nei vai nga le tai hao ia ona suia tu foi leo tatou musika se pa ia le tu la tasi. Tale tu la tasi ia ona tu ina tu foi leo tatou porkalame i Sāmoa ia e pe ona ia le sunga ia tasi salam sem. Au tato iai pele tulanga le vaitau o le malulu le o tato anga iai ia na toe wha manatu a tulava ia o tato tui lea ua toe fautuaina i tato le taimili nei ina ia mawhai ona toe whai a tato tui o le malulu e le ngata tui o le malulu ia au tui o le misela pe ona iai ia wau le o tato o le whaatasi lava ma le whaamai ia e misela tato i nei i New Zealand ma au se tālia le tūlanga te leilo ia au toi au se tālia le tūlanga le tui po le alo le tūlanga lo iai o mātou lava ia i nei New Zealand ia o le furi le tātou tui lona winga e tatau ona tātou anga e whaile tātou tui lea o le ngata o le tui o le furu ia a le tātou tui o le whaamai e pe ona iai wā lea ua le ngata i nā ngai a tātou i whale mai a lea fo i wa tātou anga i whale talavai e whaia ia tātou tui furina ia mo le maru pui pui ala mo le tātou watono ia mo nei mātua fo i o loo la ainga mo nei ainga o loo au mai ala tuta mamtina na ia o lātou mātua mātutua mai Sāmoa mai sei lātou le ua laki mai le whamnianga fo i le le se i le asa i le sitiseni fo i le asa tātou ia i le lātou sanga ia le ala ua maua le ava noe malanga mai o tātou mātua ia va ai vaenga na e tawon toi tā pena i ni te ua ngalo na ona wha manatu lava ia le tātou ala leo mātu le whaafonga mai le atu no ia na ona toi wha manatu atu lava ma toi waluwalusia o le la au ia i la tau olo ngafa tauri mai na o tātou mātua ia ina ia mawhai ona va ia tātou mātua na e tau ona ave whaia lātou tui ia e maise la pe a wha pe o le malulu mua le nei o le ua iai tono le nei atu no ia o le a whai lātou wha māsani le tino le suinga o le tau pe ona iai ni usila ia va ai le tūlanga o le tui matulanga o mawha pena ia a wā le o tātou tanga i le tūlanga o le malulu pe ona iai le nei taimi ia o nei vahenga na toe vahenga na toe wha manatu atu pe le tātou tono ia wala fo le manu pui pui o le tātou tunu le tātou fo launga le nei tausanga ia le ngata fo le ia e pe ona ia i fo ia le sisinga fo pe ona ia Amerika Sāmoa ia le ana tātou va ai atu le telo le va fo le sa ia le ana fufui le va yaso le na sei mamai atu nei ia mau tātou va ai o te langa mai ia tunga va fautasi sa tātou va ai atu ai fo le tātou moto fisianga po le tātou tunu le tātou uso atu o yo Amerika Sāmoa le asa fa le latou tunga va ma na ia tele ia mau se tūlanga le lei pe ona whamna tui nei le tasi se laulo suma le 5 tausanga ia talu ona whamna tui na le tuto tasi ia po le fua le na o le sisinga fua ia olo ia Amerika pe ona ia le taimile nei ia olo lalo le wama inga Amerika le malo tele o Amerika ia na tau tanga ia i fo i lungo apia fo linga ma lunga fo i penga te wha ilangi ia i le momoli o le presidente mua le nei ia le asa momoli fo i ana wha manuianga ia i le atu nuule nei o Amerika Sāmoa po le malo tutuila ia e tu sai fo i male ato ino se laulo suma le 5 tausanga ia o le sisinga fo lona winga o se tūlanga le leitele ia e pe ona tātou wawa ai atu iai ia wa e mo i lava fo i tātou te ia tutuila wa o te loa le si la fia le tātou tonu Lato umai malanga i tutuila ia a sau tutuila ia pea le wa e alu Amerika e te alatu uma ma le tele o le maumea ia ele ngatala i leo le tau ngofi ma le lato ma le lato tālare nai e se fo le tau ngata ia wa o le tāla Amerika le tene lato whaungaina le ala fo atu ia tātou Sāmoa ia tatu whaalongo ia so ia mai le tupena sau tutuila whaaloina whaatoluina ia le tātou te vai le value le tupe Amerika le taimile nei
ia o lo le lei ia ma o se tūlanga le lei telefoi ia mō tātou o lo no nofo i tūtuila ia wae le pa ufua foi lo tau afu to telo i lātou o lo no nofo i so tātou tunu nei o tūtuila pito tātou motu le nei o tūtuila ia o lo o whapena o na whainga ruenga i foi ia ma sa ili manui ai a wale manui o si o tātou tunu i Sāmoa na non toi whamanatu atu ia le tātou tui ia a whapea foi o le nei vai yaso pe a maua le avanoa ia wa le loka le tele o whale yaso nei ta heao o na talatu ia amana o mia se appointment ia e te tau lava foi ia on ona wala au le whale mai ia ina ia mawhai ona pokile la whaile poki ino le appointments po le taimi e tau ona whaatūlanga e watu le toi ina ma le loma tu e siaki ia ina im whai ona manu puia mai la tau i le vai tau o le manu loma le fulu ia le o tātou a ngai atu iai i le suinga o le manu luina o le tau alo whaatu le tātou porgala me mo o tau le nei aso. Sa whaatoa o mai pe ala, mio e sa whaatoa o mai ala, o mai, ia, wa aile tātou au kuka, wa aile tātou wahenga le tua, wa aile tausa minga, wa aile ia plate ma o tūlanga uma whapena, ia, e mahe alo le whaafifianga sa whaatoa, tau te sao atu i le awala lea, na ua whaatali maita i au le leina mana ia au le leina o tuu mai na, ia au hale tau mafutanga o le awa uli ai o mai pe mai lo tau sao o le mana o mia e la tonu ufia whaafonga atu i lo tau sao nei taimi
Toi whatalo whātua le whapūpongo telefon mo le nei awa uli. Na whaalie se whaalaputupotonga e tū mo pisinisi ua tuai tele tū la whono i e tā ofia i le tālanga o whale o loa i le aso sao le e seta ma ua mo o mia le toe whaafou. I lalo le tū la whono o i tū la o fe whaatawa inga tasiva iwa o. O le tele lava o whale o loa e te tawana tāpunia i le aso sao le e seta. Whaatasia i ma le aso wharaile pa ia po le Good Friday, aso kirisimasi, ma le afa mua le Anzac Day, wanga nai nisi o nofuanga e mapu i aitanga tatawa whao, sa talosanga nisi o pulenga nuu ina ia tatala. Na whaalia le pulesili o le Retail New Zealand, Carolyn Young, o le tutusa o pisinisi i lalo le tula whono o iai nei, ua mafu aile ne nefu ma ua o le taimi e te tau na sui ai le tula whono. O le tatala o whale o loa i le aso sao le e seta, e mawai foi tupea pisinisi i le tele o tangata tawa whao, pei ona ia whaalia. Na ia whaalia fo so se tula whono lava, e te tau lava ona pui ai a te tau a tangata whaingaruenga, pe amu musu e ngā lulua i le aso sao le e seta. Le olo o au fia i le tula whono lo o iai le taimi nei, pei ona whaalia Young. E tali tonu le e tu, le uni pito te le le atunu o atangata whaingaruenga, e ui o lo o iai le tula whono e pui ai a te tau a tangata whaingaruenga, e te e nai lo la taunga lulua i le aso sao le e seta, aila e titi lava le manoa e wha mauti no ai, o lo o iai le whirwhilinga sa auloto i tangata whaingaluenga. Ai ui foi e mawai le manoa e manui ai pisinisi mai le au tawa whao peitai, o le taimi o le e seta, e wha lango tele i ai tangata whaingaluenga i whale o loa, e malolo le le iai mamafuta maolatau a inga. E ui foi o le e seta, o se wha mamalunga o talitonunga wha alilotu mo le toa tele, ai wha alia tuaila tātou tausile le o tangata, e sili atu nai lo whainga wha pisinisi, e te tau lava ono puipuia, ai le ave e sea, pe ona sauno Rachel McIntosh le whailautusi o le e tū. Sa toia a fia foi au kilani i tūlanga lolo wao le tau i le aso ananafi, ai mai sio le whai unga le vai aso, a ofea ngaila tunu uma le wha mamalunga o le aso maliu ma le toi tū manu mahalo o lo tātou ali o Yesu Keriso. Sa toi wha alea ngā ina nila pata inga mo timunga mamatangi, e au fia i wila ma whaititiri le afia nanafi, ini vaenga o le tuisi sifo au kilani, aina lipotia ni lolonga inisio vaenga, o lo o ngā lulu e pe au whainga luenga e toi wha aola le elitise, inisio a inga na motusi ai le pawa, i le taimi o le mai au ni toenga o le awhao tam, ma le te tele o wila i le tae au o le aso to nai. Sa fautua ina au kilani na ia whao ngā se upenga tawhailangi li potia tuai ni waenga o poloka i le suavai,
Whaapea fo ini la au e palalasi i lunga o whale. Na whaaniele o viso wa ai tau, o le a whaawau peo na whaina ni vaenga o New Zealand. I tō inga o le a whao tam se i au o la vaina whaititia i le a so, maa ngai mali e se atu i le tu i sa sae. Ua fia maua leo leo ni whaamatalanga e whaatatau i se tangata na manua, i se whaalawelawe tau taawale, ai na sola le awe taawale ele i tu e fisosoani i Wellington i le pō le aso to nai, na tau e Brett Main o se Constable Senior, na lawea se tangata i le whetaula inga o awala i Tori Martinison, i le taulanga petu so le afo le ono i le afiafi, ele i tu ngā teleni o na manuanga, ai elanu moana le taawale, e ai fo i le talitonunga o lo o leanga salutimu mai le whaalawelawe na maua i masini pu e ata, maolo o whaonga aina i leo le ata e fesosoani i ala tau su enga. Ua toi maua le tau lea na leilo mai le malaiwa a lele au kilani i le tae au le aso wharaile, maolo o saonga le mu, pei ona whaalia ilo na ainga, na mai au na siaki pepa malanga o Corey Dean Wirihana, mola na whainga malanga i kalai estete, ma mai a foio na siaki i le vaenga o le tiu te peitai, ele i o tutono le va lele, e ai se tangata olo na ainga na whaia se whaasala launga i lunga o upenga ta whailangi, i le afiafiana na fia whaapea o le ua maua, ma olo o saunga le mu, ma ua wha amaonia fo i leo, ua maua le li i o Wirihana, na wha awhetai e leo lo na ainga o nol wha asilasilanga, ma lo la tau fesosoani e sa ili le tau lea. Ua whaatiteleina le whaafitauli o le ova o pāua e ave whango taina e tangata i Wellington, ma o le 30% o tangata i ana siaki, ua latu solia le tula fono. E na o le 5 pāua e mawhaiona ave e le tangata e to atasi peitai, ua maua e sui o le ofisa o lo nafa malea mata upu, le whaitau se lau o tangata o lo solia le tula fono, o le aso wharaile maliu po o le Good Friday, o le aso wharaile maliu po o le Good Friday, e to alua ni tangata maulu, na mauaini pāua e whase lau tolu, i tawhatawane o Red Rocks i le talawhātai i saute, petu so le afale fitu i le afiafi. Sa iai fo ili poti o whangotanga e le whaatangaina i le tula fono fi ngota, e le whaatangaina i le tula fono fi ngota po shellfish, mo fe whaatawa inga e le whaatangaina. E silia ma le lua se lau tangata na maua o ngā oi pāua, i totonu o masina e iwa e o mai le masina o mati, ma ua siti ai le popolenga i le tūlanga o whainga whaiva. Na whaalia i polo ofisa mo whaatuatuanga taulotu, Peter Linehan, e o atu i le tolu se lau 5 tangata na papatisoina i le aso saole e sita i le St. Patrick's Cathedral i le onga tutono au kilani, o lau whainga leo tangata na papatisoina i le lotu engelani i le tausanga taluai, mai tau mai ai e iai se mea o lo tupu, na ta ua foi e nisi e ka lesia na talanoa i ai, ua si itia lava la tau foi numera o tangata na awai i sauninga i le nei e seta, e o lawa i sauninga o le aso wharaile pa ia po o le Good Friday, e tele e ka lesia na whaupopoina le numera, e o lawa i sauninga o le aso wharaile pa ia po o le Good Friday, e tele e ka lesia na whaupopoina le numera o a lato tangata awai, o le tele o e ka lesia te tele, na moli mawina fo i le tele o tupulanga talavou na awai ai, o le tele fo i o tangata mai fafo ua malanga mai mau i New Zealand, ua whaupopoina i fo i tangata lolotu, pei ona saunoa polo fesa Linehan. Na tāpena ina se leo se whaafanua fou mo le atunu atoa e sa ili ai po fia tonu vaenga o le atunu na muli lawa i ai tangata ia na leilo loa i le 5 tau sanga taluai. E lata i le 5 lau tangata na leilo loa ma ua iai fo i le talitonunga ua maali liu ma ua manatu leo o se poro kalame fou le nei le mawa e fisosoani i ala tau suenga. Na tā ua Senior Constable Paul Carlos Spencer na mafua na tupua ai lona manatu le fuafuanga ina ua whaalongo i poloka aisa te tele ia ua amata o na liu suavaia. O na a liu suavaia le aisa, e 5 whaiona toi mawani tōenga o tino tangata ia e mali liu, whaapea ma mea tō tino, a whai ai tupu lea mea, o le a whaapea whea la o na amata la tō suenga. Ai o ma whaiona fisosoani le whaafanua e sa ili ai po o ai tangata e ona ia tōenga po o ni iwi se itulou, pei ona tā ua e Spencer, e to a 5 tangata e maunga i hauraki Mount Cook na leilo loa, ma ua amata nei e Spencer ona sue po fea tonu lawa na muli i ai, a ole i toewa aia o la tau tino.
E lua se fulutasi ni masini whaatangata na awai whaatasi ma le whaitau wafe o ni tangata soifua na taufetuli i le afa malafoni o Yizhuang i Beijing ma ole taimi mua lava ua miliaini masini mani tangata soifua i se taufetulinga e lua se fulutasi kilomita. O masini nei o robots e mai se kamupaninga o si oloa saina e pe o le droid app ma le Noitex Robotics e ese umao la tau la iti ma le la popoa o nisi e pupu uifo na ilo o le se lau lua se fulu sentimeter o isi e uumi e o atu i le taitasi tesi ma le valu sentimeter o le talami mita a le isi kamupani e whaapea e toititi lava pe se tangata mo i la lato masini ona e mawhai ona wha iwi le mata e mawhai fo'i ona ata na whaataitai uma e ia kamupania lato masini moni vai aso a o le ifai le tu unga na iloa ile le leo le tamo mo e a masini a esai ai lava matangata e a o ina ia masini i le taimi o le tu unga o isi masini na whaio lato se e vai tamo mo e o le isi masini na whaio na tōtini 5 o le masini na manumalo o Tiangang Ultra mai le Beijing Innovation Center of Human Robotics e lua i tu lama minute fase fulu o le ali ina malo i le tu unga o lona taimi e tasi le i tu lama minute e lua. Ai lava masini po o robots e le ifai ngofie ia i lato le tu unga o le isi robot na pa ufao lava i le amatanga moni nai minute a o le itoe tu i lunga matoe tamo e. I alongo le lakapisu pa Pasifika na manumalo le Chiefs i le Highlanders faono i le sefulu faya ina le moana Pasifika i le Brumbies lua sefulu fa ai i le ai na tutusa le alonga mata ina i le vao le Hurricanes ma le Force e i sefulu fitu manumalo le Fijian Drua i le Waratahs lua sefulu valu i le sefulu fa ma le Crusaders na manumalo i le Blues i ai e lua sefulu 5 i le lua sefulu lua. Tala fauia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Whaatala whātu e lo tātou atunu li nei aso malo lo le seta, ai o nisi neo tālai meo lo te tupu isi o tātou atunu i Sāmoa, usi mai el whaafonga. O le ua whaalau i lo whaalau e tele nei se polo inga, mai ira matanga rengo le soifua malo lo ina, e rea awhiai o le tātou atunu po ua pēsia, nisi e le siamo le fiva po na evi po le dengue fever, le ua whaamau nia nisi e toa iwa, mai i le lua vai aso talu wai. Ai mai wha munga talu mai le masino i Januari le amatanga o tusanga, wa toa se fulma le 5 i lato atoa, le ua wha amaunia wa o lato tau aveina le siama o le dengue fever. E pei una se le fia le ua maliwai se alo se tasio le atano, sa tau mwhai atu i New Zealand mo tong fitinga o no a fianga o le fever po na evi. Pei tai wale manuia, na ta ue se tasi o pa anga wha moe moe na o telefou mai mau tanga se ngasi un mato tua. O le alo leo lea tunu o Sāmalanga mai fiti, o loo maa losi e le pepesi o le wha mai, mai maa walunga le tali tununga, na a fiam pe sia mai tutono lea tunu, au le malanga mai Sāmoa. O le whainu mera to se fulma le 5 pe o le tā ua, o wha mau munga lava ia i lato mai le mau tanga se ngasi un mato tua, a ieli tali tununga o soifua malolo ina, e le na o le pāwai leo i lanto wā fia, o na leo fia ni siaki wha bea mai whal mai wha i tu malo, a o iei fo inisi o le atunu, e li o o ne lava i le mautanga singa se mo siaki. Mai o ia fo i wha mau maunga wā fia, e na o te tonu lava le motu i upolu, e le iei se tasi o wha mawina mai le motu tele sa la whai, o no whanga mai lau dii anga i atu i mori whanua. O aunga o le wha mai o le fiva, ti ngā tele le ulu, ti ngā whafonga po mata, ti ngā so onga o pona iwi, wha whau ma wha swati, pata le tino, vai mga ngase le tino. O aunga ma fōlinga wa aia wailo ai wa onga tele le wha mai te tau e lona wawe wa aise fō mai, ti ngā tutui le la walo, whaatitele ina le tinga o so onga o pona iwi, sau le toto se i tulo mai nisi o vaenga o le tino e a fiai le fonga po le ngutu,
ma losi le whaafau ma filongia le pua inga se i tulou. Wa whaalawi lo nei le ofisa tūtutonu o whaalawe mātu i atu tūpu whaafosei ia whaasisilanga i whasota i atu le malusi angatau el tise e le whaasoasoa i nā i o le el tise le atu nupe o na iai le māsina taruai e o mai le amtango le māsina le nei. Na amatamai le aso lulu le vaiaso umawai le amataola o afi el tise faupo o afi el tise whaavaitemi e 5 le ua una ia mai le el tise mai whale afi furu o sou ma ua maua ele whasoasoani mai le tātou wafi fianga, tanu ngā manono, ma tātou wafi vai mai lalo maua, ta ele whanga, ta fito ala, a lawa, sa masoni, ma le whale o le whee. O se whasi silanga na whae loa le nganga fia o le pōlenga, ta ruaiwa ngā whatia e le tātou au nanga maru si angal tau el tise, le ele tise mo mia umai le antunu, ma ua whaalea o ngai nei loma le polo inga ma polo ka la meo le whaso so ina o le ele tise i vaenga ese o le antunu, pe o na iai tanu mai le masina o mawai. E ui ili mātanga o fio le whaau o le eseta ili maliu ma le toe tu mai o lo tātou whaola e pe o na whaamana tuina o lo tātou tunu ili vai tau nei tau sanga uma, pe tai o lo filungi lava mga ruenga ma tau tia le fili, e pe ona wha amawina na tanga ruenga o leo leo. Ni wha lave mātu ia se lua e le vaiaso taruai, e se alo tamai tai e se funma le whātau sanga le matua, e iei mana o ngā wha apitoa, e wha pesa reporti na tu ue o na mātua mō se teimi le umi, ai sa na o le tua ngano le tina lea ua masalomia nei, sa iei wha atasi ma le ua maliu, pe tai e fo i ane mātua, ua maliu le teinei titi, mai olo iei manu angailo na tino, ma o lima neo leo lea li i olo whaia iei su enga, mai ono iei nisi mōrianga wha au popo, e lunga o le mōrianga, wha sio tangata wha moimoina, o mia se a upenga matautia, ma le wha o manua ua maliu ai se tangata. Ato ai ma se tina lea ua wha mawina fo i el matanga ruenga o leo, na maliu ili polas freile le wha ai unga le vaiaso, e na ua wha o lima ielo na lava to o lua e wha o ngai na ise anga ese. Ma o le ua mōlia e tolos fo maltasi tau sanga le soifua, mai o lo ua wha wau nei su enga leo i lea mata upo. O tala fawia mo le nei aso nga fua, manu e tele le nei aso malo lolo tātu o tino fa soifuia. Ia o le nau whawhanga ma le tātou o tunu o ia le toe tuina tu muli o tātou tala whau le nei vai ngole a moli mole atu le nganga le whaftai te le lama fo i leo sa ia tāsi Salem Sam ia mai lo tātou la i lalo vai i savai i Sāmoa i savai i lalo vai i APR ia i polu ia mo tātou tala whau misi a upolu ai alu savai leva na mana asta mana e whaistato ala leo savai ia mole atu le nganga te te lava sunga ia tāsi Salem Sam ia mo tātou tala whau pena tuina mai Sāmoa ngā te whau lea o le tua whawhine ia ana wha solo ia mo tātou tala whau nei New Zealand nei maua se si wha poponga le tula manuele aso a tai au ia o le taimile nei malo lava leon sai malo le tau a tai malo lava fo le wha tohotoi o tō whaiva lo filima le nei vaenga o le awaoli o le vaenga tā ua le nei a lea ua tātou whafonga tu le tātou tuno ia i le malosi fo i o le whaamai lea na maliu ai se tasio alo le tātou tunu ule na malanga mai fiti ia ngai mai nei i New Zealand mo tong fitinga ia i le whaamai lea o le fiva po na iwi o lea la na tau whaafonga tu ai ia unga lea na tu ina mai e tāse sa mai a e whaafonga a e whaalongo atu loa
mai se lava sio tātou tunu i Sāmoa ia e whaasin tonu ia le vaenga le nei le whaamanatu le nei ma le ia ilo tātou tunu a e whaafofonga atu loa ua maua lo ti ngalo ulu ti ngao mata ia o le so ona upo nā hivi ia ua whaafau pata le tino se tulou vai le tino ua e whaalongo atu ti ngā tutui le lau malo watu le whaafonga mai le tunu sau le toto le ngutu ma le whaafau o lona winga ua tatau ma e ono mea ona e alu e va ai le whale mai. Ona winga lea o le vaenga ne e tau ona upu ai masani e lo tātou tunu e sili lava le puipuia na ilo le tau tonga fitia. Ma na ia la le tape o le po le taimili nei whanu le ala i titi. Ia wa a o nei le taimi te tele i tātou te le iloa a ungo le mepe a o le taimi so solo ai. Ia o na tele fo i lea ia o le vaenga ia o le a tātou. Fo i le a tātou pisi anga ia i whai ina ia marapuipuia. Ia nei te ua haru anu i te ua lop tāpuni ai fo i tātou. Ia e pi o le taimi o le koviti. Ia nei vaenga tā ua ia. Ia mai se lava ia tātou i Sāmoa wha solo atu i fiti ma ia po fea po tutuila fo i olo pe a wha pe olo mau ele wha mai wa le wha i mei tātou o tala fo na o polu o le mau ele taimili no inga tau o nā ngā ili wha mai lei wha talo wha to i tātou ave pasi o leo te vai atu o le wha e mai pua tātou ave pasi a o tātou ave pasi ia o na ialo ma o le tātou tamali o le tātou tunu ia o le ae whainga ruenga i le taimile nei ia mālo le ono sa ia te outou ioi ai wala au mai ma le mea na mai mia te lo la loga na te lo la longa atu outou mai mia tā mai se pesi ia lea la le a tātou tau pesi ia le pesale nei mai leng la ngoto le nei vanga la voli fatalo fatu la to mala volpe na lungo le tato apia folinga alo pena fu na mahua mai le nei vaenga o le tato fa fonga le nei vanga la voli tale nei pese moto ia wa fe au manga luenga pe nei leuso e fata olo pena ma futo mai Sāmoa alo fatu tato por kalame
Talofa fo ia Malia Silva lo pena mafuta mai le ngata fo Leo Swalka lo pena mafuta mai le nei vai ngale aso ma lo lava le ngata lu ia te utou Kevin Swalka le nei vai ngale aso e alolo usa e mana tua pea no foa lua ia solo no wa e tali matani e tali foi pa afita uli me mahutanga e la ona pea le ma ngana ile upu moni le nei vaenga o le awa uli upu o le pese tali matangi e tali whaafita uli so se taimi o le soifuanga e ile taimi e sowai e ile taimi e sile muai e ile taimi e te atai e ile taimi e te lesi e siai e taimi e te ino ai vatu le whaafonga mai ele atunu e taimi e te le tautalai e taimi e te mimitai e taimi e te whaali iai a o tūlanga whaafita uli o tātou loa ma e sila fia e o whaafita uli e tāua telefoi whaafita uli tono le a ingol tangata awa ale hai whaafita uli i re tofoi na whaatua ea e sao taita awa ale hai whaafita uli ia e te leiloa o lai e halu luma po lai halu tua le tūlanga o lo iai ia le tūlanga le soifuanga le tangata lava ia ia malo na whaafisianga whaafetai ko meni whaatamale i le manu lau tele o le tātou atunu ia o le valuvalusia o le whau le tātou atunu wa ai le tūlanga le tātou ngana le tātou te ko meni whaatamale ia le ama whaata ia o le anawa tauna le tātou ala leo ia e mamole o ia o lau tale tōrunga i le tātou ia i tātou le au whaafonga e mamole toilenga ngā le whaafetai ia te utou ona o le nganga o le mana o mia le tātou ana leo ona o le tātou tausi eino file mu o le tausi o le tausi eino file mu me le o te pese atu wat ai a va pea ni ke o ia se vai ga te ona e malau me la malau me ia le malo va tai ia o le tūlanga le na pe ona iai ia a va pea lava foi ia o le ua tātou wa aile nei taimi le suinga o le tau ia o le tūlanga lava ia e ta tau wa o no tātou mātālanga iai tae auto e a mata tātou ia o onga ia oi toi a mata tātou i sole ia le ua e sere me ualo ma tae auto e a mata tātou i se au manga ruenga ia o tau whai wālo whilima e māsani ai ia e alu watu tae au te whau a e alu watu a tae au o lai o kei le aso a tae manatua o le a fia lisi au whainga luenga le nevai aso na o tae au aso lulu aso tofi aso whainga luenga e vave fo ila le vai aso le nengi
asto nai ia toi offo tato ia mana ia le tulai ngai nei fai ia onga talo fai ia nei fai ia onga ia o lo fai pe ala to mea onga ia isia o wo fai ia onga wo tama ia e le se wo ni te fu to fa pe o sisi wo le ai o le wo tama mai uso ia o le fai mea onga ia o le fai mea onga sa uni atu ai e a mata lo le onga ia ai ole afia ngai fu na ia lum fa na mo lai na ia la tu su enga fa tai tai ia mo le nei tau sanga alo fa tu le tatu por kala me mo auto ia ngata fu le nei fa ia onga ia maua pe tatu le nganga ole ono sai ia e pe ona ia le nei va henga ole aso ta tol nei pese mo la tu mo e tau fa ta lo fa tu ilunga I ia Fatalo fatui sikoti lani ulai lo penana mafusta mai testiva fa fitai fau palala lo mafuta mai ia ngata fu ilea ia o Kevin Walker ia dato o le peace ia peace le o le mele le mana o dato pe o sa noa ia Kevin Walker Stacy to o penana mafuta mai le nei va Stacy te o lo pena na mafuta mai le va nga le aso ia malo ono sa ia te o to wa ai le to ina male lo matua I to ano mai fo I ai ngalo ai le mea ai le to ina lai fa fana matu fa fonga mai milo lo pena na mafuta mai alo fatu mo o ngata fo ile ia o lupe piliantelo mafuta mai Malia Silva ia lo pena na mafuta mai le va nga le aso alo fa tu tatu sa pini tali o lo fa pena o na mafuta mai Tasmania au se talia fa fitai ia mo lango le tatu por kalame ile nei va henga o le aso ia ngata ile ia o le to telo le tatu tunu lo fa pena o na mafuta mai ile nei va Lucila o lo pena o na mafuta mai Nelis Walter o lo pena o na mafuta mai Paia tau fui malotoko ia malotoko Fefe hake sai pe ia wa ia awa ia wan ele ula ia se si fa tonga o mele ia le ele iso na sau nai va fi sianga mo o tole nei va ngole aso tama ita I fa ia onga manu ia o mea onga ma o le tamaiti
tangata whai mai o ta mai tai. I whai e ona ole ale ai, se mea se I tau wha a pu ai. O aso a pu a ua te lelefi a tau ma whai. To find my automatic time. If I get on a only alley, se me say it's how for a poo away. Oh, I saw a poo, what you little fear town my fight. Yeah, girl. Yeah, girl. The sun is sitting, looking so beautiful. I'm feeling so high. This island princess in my arms, she looking so hot, and we just swaying like the palms with the evening tide. And I've been caught up in the moment, can't believe that she mine. I'm way top for mine. All that I feel. I oh boy, I got to find my automatic. Aso wa popo ai ua tele le fia tau mawhai mai a Richard Bucker le nei vaenga le wauli whaatoi whaatalo whaatoi pa i maulongo le tātou tono. Ngā ta fwoi loi lātou lo fia ngai lātou malātou tali ngā sua le nei vaenga le wauli. Mālo ngā lue mālo lon sa i ngā ta fwoi loi au kuka ia manai ta mamtina mā tutua lo whaafongfonga me le nei taimi. Ia pale malia pere talingo le sua. Ngā ta fwoi lea ia whaatalo whaatoi fwoi le au ngā lue ia i lātou olo o ngā lue pere nei taimi. Ia awala wa fwoi ia tūlanga pe o na iai nei tātou ave pasi. Ia lo whapena o ngā lue nei taimi whaatalo fwoi ia sefa se mintone o le pena ma futa mai. Ia i le nei vahenga o le awa uli mālo le ngā lue mālo le ono sa ia te o tau. Ngā ta fwoi lea ia o le mamalu lau tele o le tātou tono. Mo le sila fia le nei vai aso. E ia ia le fsuia ingo tātou tala o le tau. Ia e pei o na iai, ia o le ai tangtanga ia tu fo i le tūlanga o le neiva i aso. E iai taimi walangi le lei, e iai taimi ua to uru to timunga, e iai taimi ua mahalosi le matangi, ia matūlanga savili, matūlanga uma whapena, ia e te tau lava o na matai tu wina le tātu o tunu ngāta i lea. O ina tauolo ono iai na ia lātu ta mamtina mātua, po na ia tātu matua tausi ia ina ia mawhai o na malu puipuia i lātou. Ia awha apea fo i ole nae e iai ia le appointment ale toi ina mali loo matua, wa aine te iwa ngalu tai au, ia ole aso lulu, aso tofi, aso wharaile, ia e te tau ona toi wa aile puking na le toi ina mali loo matua, ia e te tau ona nga e siaki, ia mawhai le tui, matulanga umawha pena, ina ia malu puipuia pena ia tātou ta mamtina mātua, ngā teilea o na ia tātou mātua le whātu amalanga mai Sāmoa. Lona winga, ia te tau ona whātau nuina vaenga na lea o tātou wa ai le suinga o le tau le mele ua iai, wa amata on tātou wa ai le tūlanga le malulu, wa umi fwoi po, ia ai ua fwoi lele ua vave ale au ia, ia pe maisela i lātou o le ngā lue, ia e fia le tu ai ngā, ai au le mea, ia ua mahasani fwoi ale tino le taimi le samba, ia ua vave fwoi ona ala le po, ia e sa hauni fwoi tūlanga ngā lue ngai le tai hau, malore ngā lulu he malole, ono sa, malole le wha alongolongo ti ngā,
malo le manatu I ainga, malo le whaapalipale, malo le tauivi, malo le whinau me le lei, o le sae na o whai ngā mea. A ua e saulo le atunu le nei o New Zealand, wa lana e mana o te si seni New Zealand e mawhai ona e whaia, I can do it, e mawhai ona o whaia, e mawhai ona o whaia le atunu le nei, e mawhai ona o watu fo I Australia, mawhai ona o whaia, o whea le atunu o te anga I ai, e mawhai ona o whaia mea uma, I le fesoso ani mai, o lea li I a te au. Daddy, tali mai, po le ale mea ua topu. Na e halatu te whai Easter. Ale wa e sau. Ma le nei la hulu fele fele. O le mea na whai atu ia te oe te ale whai. Na whai atu le leia te ale asi le toi ina ma le roma tua isa whai. Ale ale mea le ua topu. Si aula. Si aula. Si aula. E te saula ma, e whapenga me, o nana me whai ngā tangatalo. Whawhawhonga mai. Oka ruta. Ruta. Pei a pelo fa. Se va ai a ke oe whako ase fulu lua o kausanga. E ke lei kai lava ma e o na ngaku langa. Se va ai e lei ke ale kafe o lo usu pe. Makua I e kaukalai kiki ke le se. Ruta. Sa o kua ku ngei oe ke alu lea onga. O lo pa se kai au uma lavo. Ma le kupe ke ai pe a kare marolonga. A ole ngei ua e kaui mai ai lo lofa sa whaiaku ia ke oe. I lo sauma au mai le ngei ka ngaka. I ko kongo le ka ko fale. Po o fiasa ka ai. Ruta. O ka ngaka ka ai o sisi ngā fua ua e sauma e lawe la pea mai ai. Maku ake lele ngei avenga ua kau ave ngei. Sisi ngā fua Wa tolu tau sana Le mama futana O te la nona e alofa monia ia ita Neri talima Talia maua Oka Ruta Afa yaku o ngā kapungi leo lo uku Wa ei loa Ngei kei wa uku waku kongi o I fafo Wa ei loa Oile ngā kama Sole Pupula mai o maka O fea sa ungu uma so wai Senta ai lo Oka Pese pua ai vau Lala mea ole oki ai Ka ingo ingoi Ai longa e ke mau se a inga e whaise sakai ai e so ka mama so kinga Ai longa fo ia ke iloa la langa se ako Mako kongi ki a pula e whai e se maka Ai longa fo ia ke whai ngā ruenga E maua mai e se kupi O ke masalo o e kongu lava lea O loo omo ai ngere kauranga I le soli ange
Soli ifo, soli aku, soli mai. Ma leilo loa ai mea ko kingo ka ngaka i kaurau. Oka ruta. O ke masalo so whasalanga lea. O ngā lo leo sky. Se omo onga na ia tātou mātua. Mo onga tātou mātua na tau sila fia i laso. E alo atu loa le to o le wo tama e fo le pa e au le e ofu mama. Io e oti fa le u. Malu atu e tu mama fu le fai mai. So mai ta tanu. So mai. Lisa, a mele tabe to tonu fa sa fa ilungo no foa. A mele no foa, vai lo le to tonu le poto tu na sa fa ile tama. A lu atu la tamaia pe o tamaia le umi le uru e le o tia. O atu mo ofu voi. Sole, o febe te sau. O e la le o boi o hi. Lo no wingo le matua e ta. A ole mea o mai le nei aso. O te fa masino. O te masalo so. La mea fa masino in fu. Nyoi. O le wa eva ai fa fole ipu. Nyoi. E te le eva ai le totono le ipu. Nyoi. Mo e fa masino atu le. Nyoi. Le sau o le fai rasta. Nyoi. Mo e fa masino atu ofu e masa e sai. Wa eva ai atu la mai lalo le ni se e vai. E fa apelo a eta. O te vai atu ano nofa malo ua fafine. Rono winga o tama ia eno nofo le fale ai alu lo ua fafine fa inga luenga ai ta. Ia ono ia au ia. E lu atu al tupe. E ese fu le vai nga o le na wei tatu matua. E ese fu le vai nga o le te na nga iai. Rono winga ia te au ia le endo le tala o story lea nyoe o le tu le lei ma le tu fa le lei e le lei le vai nga lo ma na o ia tatu matua ina ia mafai ona mauani o touru mana i le lei ai tatau fo ia o tou ia to o to te fo ile le mor fa te inga le tu te o ia inga ioe se le mala u ava se le mala u ava ioe o ti fa funga le lei lo wow pe o se a o ioe aluma avele le ia o le mena ave tauna avele ia avele le e ave ia mo meo o le umu ia me uma fa pena e talo te oi o le ainga ma ia e alu atu ia a fa pea le na le le taimina e ia i le ainga e te alu atu foi e tasi alva ia ainga ia oi tasi alwa ia tu tangata le o le tangata ia o ia me o te va ia tu tangata o le tangata wa umana o ia ona matua. Alu atu ai fai lau tu e na skailina. Ia o le ala le meo le atu. Ia, malolo no sai. Malolo tau ata le malo lau tele o le tatu tunu i le nei vaenga le aso le toi. O mis tanto timing. Tui natu pia wha fianga mo o tau i le nei vaenga le aso.
make sure that she beautiful inside. Cause you can see the truth and the thrill that's through her eyes. And if she gives you butterfly, she's the kind that always be there by your side. So listen to me now, I'm so deeply in love. I think I found the one to spoil with the lifetime support. This season heart, I'm pretty sure I found the one. She's my moon, my star, my sun. She gives me love. I'm his one and only. Even though at times I can't help but to think that this was meant to be. It was destiny. Cause you are my everything. I'm so deeply in love. I think I found the one to spoil with a lifetime supported kisses and hugs. I'm pretty sure I found the one. He's my moon, my star, my sun. She looks so fine, she plays it with a perfect smile. And fun just passing time looking each other eyes. Small with a lot, tons of kiss and hugs. I'm pretty sure. Oh no, le tātou taimi leo toi 5 minuto na tāle le tuna tasi tāle tuna tasi au ane ngano leo le atolosi atu a tātou whaasalaunga pe ona whaatasi mai fo ia leo so ia tasi esa le tātou studio i Sāmoa ia o leo le awha mai atu le tātou porkana me i nei Wellington i New Zealand ile nei vahenga o leo holi mo le tulinga le whaatai te le lava le tātou tono ia i le tātou maftanga amata mai lava le tai au se i pa ia le taimi o le a fa mai aina le tautua ia so foi mai malu puenga i loto pa ia maloto malu la fo se tanga i mai fo i le tulanga o se tu o se anga mo le tauta mali i lauto fa fonga mai motu ia tau la va ona mato mutua tu ina ia wala fo ia le tulanga pe ona ia le tatu ngaluenga pulu lima fantastic tatu ngada do fantastic ia awale anga i pe lumo le ngaluenga ele ngata o se sauro tatu ala leo ia au sosoani fo ia le tātou au whaafonga ia au wale anga i lumo le tātou ngaruenga o le a tātou whelongo na i pēr tātou wheloa i pēr tau ina i manui a tele ia fuafuanga mga ruenga le a amata ina le aso antai au ia male neiva i aso a tole mamaro le tātou o tono tātou wheloa i pēr a lofa atu pēr tātou porkalame mo o tau au ani ngalo mau pele ngila o le leitio le tūlanga o le tātou wala leo le ngata i New Zealand nei ia ai o Sāmoa ia awa ia porkalame awani MC al tātou wala leo ia ona whaamae le tātou porkalame le nei vaenga o le fiafi manu tele ina fuafuanga ma porkalame o le awha ngā solo tuele malo tele o le tātou tono Yeremia tapu mana ia le nei alofa atu mo otou whaatou wha soifua ia le nei vaenga o le aso. Ya lo farfoi fatto farfoi lo sei on sai tonga ngale penal ma futa mai inai America le nei vai ngole aso le ngata foi le o Rachel Sifa antele alauti sina leo ia mai lato uma lava bompa anga mai le tatu ala leo alo fatu tatu por kala memo o to fatto fa soifua ia ile nei vai nga ole nei vai nga ole a oli